Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Марша догӀийла массо а. Шен хаттар долчо хаттар дан мегар ду шуна. ИншаАллахӀ, микрофон хьалатайначо хаттар дан мегий ца бохуш, шен микрофон хьалатайначо хаттар дан йиш ю. Кху чохь вистхила ца луучунна, вай ботта язйичарна, иншаАллахӀ, чохь жоп лур ду хьаяийтинчунна. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Абу Дауд, сан дара цхьа хаттар. И хӀинца Ӏуьйра ламаз дац. Чун и мало яр ду хӀинца, масала, хьажал. Ӏуьйра ламаз шен хан ю-кх, масала, 5 даьлча. ТӀаккха, масала, дӀавуьйш ву саг, цо хӀун до? Ӏуьйра ламаза самавалахь, самавер ву ша, ца валахь, типа, 7 даьлча балхо везаш ву ша, 7 даьлча балхо самавала везаш ву ша, олий, 7 даьлча будильник хӀоттийна, и дӀавижар. Иза муха хир ду, мел къа хир ду иза, къа хир ду иза, хӀун хир ду иза, иштта цу хӀуманна мало яр. Ӏуьйра ламаз дуй, иза вижна Ӏуьллуш дӀадахийтар, будильник ца хӀоттош, масала, цунна кхин башха са а ца гатдеш. Цунах дерг цхьа жимма хьахдича, цу хӀуманна цхьа мало еш, дукха нах карабо-кх. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Ламаз боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала, иза муъмин нахана шен хан йолуш доьгӀна тӀедиллина ду иза. ХӀора ламаз вайн ма-хаъара шен хан билгал а яьккхина АллахӀа, хӀора шен хен чохь дан дезаш вайн билгалдаьккхина ду-кх иза. ТӀаккха Ӏуьйраниг далахь, пхьуьйраниг далахь, башхалла яц иза. ТӀаккха къаьсттина мунафикъ нахана хала хуьлуш долу ламаз Ӏуьйра ламаз, пхьуьйра ламаз ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна цуьнгахь дерг хаахьара, цуьнан дозалла хаахьара текхаш баьхкина бохур ма бара уьш аьлла. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз, пхьуьйра ламаз уггар хала хӀунда хилла мунафикъ нахана аьлча, уьш вайна ма-хаъара мунафикъ стаг бусулбачу нахана юккъехь ша бусулба ву бохуш, дӀагайта гӀерташ, я даг чохь керстаналла долуш, бусулба дине цабезам болуш волу стаг ву иза. Цундела дийнахь ца веача бусулба нахана ша гур волу дела, тидаме хир волу дела, Ӏаьржа йолчу хенахь ца веача ша къасталур воцу дела, ледарло еш хилла-кх оцу мунафикъ наха Ӏуьйра ламазана, пхьуьйра ламазана бахкаре. ТӀаккха и Ӏуьйра ламаз цхьаболчу нехан иза муха ду, вижинчара самаваьлча деш долу ламаз ду иза, Ӏадат ду церан иза. Бакъдолуш, и ламаз цуьнан кхочуш хир ду, хир дац аьлла, иза шеконехь хӀума ду. Цхьаболу Ӏелам наха хӀун боху, оцу стаго, нагахь санна, со гал ца ваьлла, Ибн Базин фатва ю иза, цо нагахь санна 7 даьлча я 8 даьлча будильник хӀоттийна, шен самаваьлчахьана дийр ду-кх ша аьлла, шен лаамехь цо и будильник хӀоттийна дӀавижахь, иштта керстаналла хир ду иза аьлла. ХӀунда аьлча шен лаамехь бахьана доцуш цо иза дӀатоттуш долу дела. ТӀаккха и Ӏуьйра ламаз, вай ма-аллара, самаваьлча деш ду, и самаваьлча деш ламаз дац иза. Хьан Ӏадат лаьцна хьо самаваьлча ахь и деш леладахь, иза къобал ца хила герга ду. АллахӀ субхьанаху ва таӀала: «ويل للمصلين», ма дакъазло ю, ма жоьжахате ю цу ламаз деш болчу нахана. Ламаз деш болчу нахана, «الذين عن صلاتهم ساهون», шайн ламазах мало еш, Ӏелам наха цуьнан тафсир деш, хенал ламазаш тӀаьхьатуьттуш болу нах бу уьш аьлла. Тахана ша кхоьллина волу АллахӀ субхьанаху ва таӀала шена тӀедиллина долу фард Ӏуьйранна хьалагӀаьттина, шен дегӀ меттара гӀатта а дина, ши ракаӀат ламаз ца дало цуьнга, амма сом бахьана долуш, шен сом бахьана долуш, шен болх бахьана долуш, шена, шен директор валахь, шен куьйгалхочо шена тӀебиллина болу болх 8 даьлча, 7 даьлча балхахь хилахь аьлча, валлахӀи, цигахь-м хуьлу 10 минут, 15 минут хьалхаваьлла а балха ларо веза олий. ХӀунда хуьлу? Хьо тахана а тӀаьхьавуьсча, кхана а тӀаьхьавуьсча, кӀирнах а тӀаьхьавуьсча, хьо ледара белхало хир волу дела. Хьо балхара дӀаваккха герга долу дела. Шен балхана, шен дуьненан хӀуманна сагатдеш, чӀогӀа дика гӀотта, амма шен динана а, шен ламазана а гӀад сагатдеш ца гӀотта. Цундела фард ламаз, Ӏуьйра ламаз шен хенахь дар, кхидолу ламаз санна, иза цхьа шеко йоцуш фард ду иза. Оцу Ӏуьйра ламазан гӀатта бахьанаш лелор а ваджиб ду цу стагана тӀехь. И бохург ду, хьалхе дӀавижарца ша гӀатталуш вацахь, наб чӀогӀа кхеташ валахь, хьалхе дӀавижарца. ТӀаккха шена чохь ламазан гӀоттуш волчуьнга ша самаваккха аьлла, цунна тӀедилларца, я телефон хӀотторца, и мел долу бахьанаш лелор цу стагана тӀехь важиб ду иза. Лаахь, ца лаахь дац, важиб ду. Вай шариӀатехь правила ю, ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب аьлла. Важиб долу хӀума хьоьга, хӀинца хӀара важиб долу хӀума ахь кхин хӀума дичий бен, хьоьга и важиб долу хӀума далуш дацахь, и хӀума дар важиб ду хьуна аьлла. И бохург ду, хьо хӀинца Ӏуьйра ламаз хьуна хьайн хеннахь дар важиб ду, оцу ламазан хьо гӀатталуш вацахь, и будильник хӀоттадар важиб хуьлу хьуна. Я хьайн чохь Ӏуьйра ламазан гӀоттуш стаг валахь, цуьнга хьо самаваккхалахь Ӏуьйра ламазан алар хьуна тӀехь важиб хуьлу иза. Цундела Ӏуьйра ламаз болх я кхидолу ламаз болх иза кӀезиг болх бац иза. Ша цхьа ламаз дитар керстанал ду, дац бохуш, шен лаамехь Ӏелимнахана юкъахь къовсам болуш долу хӀума иза кӀезиг хӀума дац иза. Цундела ламаз чӀогӀа само езаш ву бусалба стаг. АллахӀ реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ваша, цхьа хаттар дара сан. Азан динчул тӀаьхьа деш долу доӀа дар тӀедиллина ду я дац? Азан динчул тӀаьхьа деш долу доӀа дар иза суннат ду-кх. Имам, азан деш волу имаман тӀаьхьара цо олуш дерг ала а аьлла, цо «Аллаху акбар, Аллаху акбар» аьлча, ахь хьайн дагахь «Аллаху акбар, Аллаху акбар», иштта цунна тӀаьхьара олахь, и азан дина ма-ваьллехь, цуьнан юха доӀа до-кх ахь хьайна. Иза суннат ду. Дела реза хуьлда. Амин. Массо а бусалба стагана Аллах реза. Ассаламу алейкум. Хьукм мужа, который может без абсолютного на то причин оскорбить Бог. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, «Сибабул муслими фусукъ ва къиталуху куфр», аьлла-кх цо. Бусалба стага и цунна яппарш яр, цунна сий тӀе кхийдар, цунна Ӏиттарш яр, и ша долу хӀума юкъадоху циге. Бусалба стаг аьлла Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам. Бусалба стагана и Ӏиттарш яр, и оскорбить вар ду-кх иза. Иза фасикъ хилар ду хьуна иза, фасикъ хилар ду хьуна иза, Аллахьна муьтӀахь ца хилар ду хьуна иза бохург ду. «Ва къиталуху куфрун», аьлла. Цу бусалба стагца тӀом бар иза ма керстанал ду хьуна. Керстанал кхузахь дин чуьра аравоккхуш долу керстанал дац, амма доккха къа хилар гойтуш, и хӀума кхераме хӀума хилар гойтуш аьлла ду иза Элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха бусалба стаг хьокъехь а муьлхха а волуш волу хӀинца, бусалба стаг гергара валахь, вацахь, генара верг. Хьо оцу бусалба стагана лер я цунна вон дешнаш ахь алар, иза хьо фасикъ стаг хилар хилча, хьайн гергара, хьайн уллера, хьайн чуьра кхин а чӀогӀа хуьлу иза. Цхьа хӀун къа, масалан, ахь кхечанхьа динчал цхьана меттехь цхьадолу къа кхин а доккха хуьлуш хуьлу иза. Масалан, хьайн чуьрчарна ахь иза алар кхин а эрчох, кхин а доккха хуьлу иза. ТӀаккха хӀусамненан сий тӀе кхийдар, я и хӀусамнана вахьтеяр, иза бусалба динехь нийса дац иза. ТӀаккха Пайхамар, алейхиссалату вассалам, вуьйцучу хенахь Ӏайшатца: «Ма кана фахьишан ва ла мутафаххьишан», аьлла цо. И элча вацара шуна, боьха дерг дезаш вацара иза, я боьха хӀума, боьха мотт, оьзда боцу мотт лебеш, я оьзда доцу, боьха долу хӀума дезаш а вацара иза. Иштта хилла элча, алейхиссалату вассалам. Бусалба стагигахьа догӀуш дац иза. Бусалба стага шен мотт ларбан безаш ву, муьлххачу хьолехь иза далахь а. Тахана, субханаллахӀ, и мотт цхьа кӀеззиг дегӀан меже ю-кх иза. Цхьа даьӀахк йоцуш, цхьа хӀума а йоцуш, цхьа кӀеззиг дегӀа тӀера хьан меже ю иза. И хӀума бахьана долуша, масане зенаш до цу матто. Масане стаг ялсамане вуьгуш бахьана ду и мотт, масане стаг жоьжахате воьдуш бахьана ду и мотт. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, аша цхьамма къамел до-кх аьлла цо, цхьа дош олу аша. Аша цхьа дош олу шаьш олуш долчун бала а боцуша, и дош бахьана долуша, и дош бахьана долуша, 70 шарахь жоьжахате чу воьдуш и стаг. Оццала доккха хӀума ду иза. Тахана вай масане лебо иза, вай мел гӀуллакх доцуш лебо иза. Чохь лебо, накъосташна юккъахь цхьаволчунна Ӏадате дирзина, шен маттехула оьзда доцург, боьха дерг бен долуш воцуш хуьлу иза. Цундела бусалба стагигахь догӀуш дац иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي», аьлла. Шух дика верг шайн доьзалца дика верг ву шуна, ша шух дика верг ву шен доьзалца. Стаг, оцу адам дуй, оцу адамийн баккъал долуш долу цуьнан хьал, сущность олу цунах, и сущность, хӀора стеган и сущность шен хӀусамехь гучуйолуш ю. Накъосташна юккъахь, вежаршца волуш, арахь нахана юккъахь волуш дика куц хӀоттало цуьнга, ша дика стаг ву мотталайтало цуьнга. ТӀаккха куц-кеп шен дика ду мотталойту цо, цӀерхазман хӀумаш леладало цуьнга, хӀунда аьлча даим цаьрца Ӏаш воцу дела. Амма и даим Ӏаш верг шен чохь болу шен доьзал, шен хӀусамнана, уьш бу, цигахь халахетар хуьлу, хазахетар хуьлу, дог дохуш, дог ца дохуш, и меттехь гучудолу оцу адамийн, цигахь ца леладало цуьнга. Арахь лелош дерг, кхаа сахьтехь накъосташца Ӏийна дӀакъаьсташ долуш дерг ца леладало цуьнга шен чохь, шен хӀусамехь хилча. ТӀаккха оццехь, цундела гучуйолу и сущность. И ду Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي». Шух дика верг шен доьзалца дика верг ву шуна, ша шух доьзалца дика верг ву шуна. ТӀаккха тахана цхьа динаца кхетам боцучу нахана юккъахь гӀуллакх даьржий, вай къоман юккъахь бу и тайпа нах, иштта амал йолуш. Оцу зудчуца, оцу шен чохь болу доьзалца, шен хӀусамнана, цаьрца цхьа буьрса шога хилча, я царна оьзда боцу мотт лебеш хилча, я церан коча уьхуш хилча, я церах леташ хилча, иза дозалла ду моьттуш, иза къонахалла ю моьттуш, иза шен накъосташна юккъахь вовшийн дийца а дуьйцуш, шаьш лелош дерг. Иза къонахалла яц иза, иза ледара стаг хилар ду иза. Иза ледара стаг хилар ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш долчу, и дика бу бохучарна юкъавогӀуш ца хилар ду. Стаг дика хилар АллахӀа кхочушдеш, шен, АллахӀа шайна тӀедиллина долуш долу: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», шу хӀора Ӏу ву шуна, шу хӀора шайн куьйга кӀелахь долчунах хоттур ду шуна аьлла, хьайн куьйга кӀелахь долуш долу хӀума, хьо Дала ма-боххура дӀа а нисдина, и лардеш, церан Ӏуналла деш валахь, и ву къонах. والله أعلم. Абу Къудам, кхин цхьа хаттар дийр дара ас, хьо валлалц Ӏаш вара со. Абу Къудам, ламаз деш волу таг вуй, бусулба таг ву иза, ламаз деш волу таг. Цунна жӀаьла нажас дина дуй? ЖӀаьла нажас ду. Иза массо а адамана а ду нажас. Бусулба стагана къаьсттина чӀогӀа ламазана а, хӀуманна а боьха ду иза. Ша и жӀаьла, ша дерг и хьалаьцча нажас лоруш ду иза. ТӀаккха, Абу Къудам, кӀеда хилча мегаш дац, декъа хилча мегаш дуй бохуш долу, иза юха Къуръан тӀехь хьахийна дуй иза, нажас ду аьлла, Къуръан тӀехь хьахийна дуй иза, иштта цхьацца къовсамаш хилла хоьттуш ду аса хаттарш, иштта вайн юкъахь цхьацца къовсамаш хиллера, иштта Къуръан тӀехь яздина дуй, даций, кӀеда хилча нажас дуй, декъа хилча нажас даций, мегаш дуй аьлла, иштта цхьацца хабарш хиллера тхуна юкъахь, кхолладеллера тхан иштта хаттарш. Къуръан тӀехь жӀаьла нажас ду аьлла билггал, къегина билгалдаьлла дац, амма Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь, оцу жӀаьло пхьегӀанчу мотт хьакхахь, цо и варо зила цхьазза юккъахь латта долуш аьлла долу хьадис тӀетевжина Ӏелимнаха, иза и йила оццул чӀогӀа и цӀанъян езаш хилча, и нажас хилар, и боьха хилар билгало ю иза аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏелимнахана юкъахь къовсам баьлла, и боьха хилар, оцу жӀаьлин боьха хилара, и муха ду, и ша мел болу цуьнан чо мел долу хӀума боьха ду я дац аьлла, иштта къовсам бу. Цхьаболчара цуьнан туй, къаьсттина цуьнан туй ду аьлла, и нажас дерг, и тӀаьхьакхалохьа цо мотт Ӏоттахьа, иза цӀанъян езар йолуш. Амма кхидӀа долу хӀума, цуьнан мас хӀума, иза ша хӀора чу хьалаьцча, иза нажас дац аьлла, иштта Ӏелимнахана юкъахь къовсам болуш вопрос ду иза. ШафиӀи мазхабехьа, суна дагадогӀуш дерг, иза жӀаьла декъа долуш, цуьнан Ӏоттавелча, и нажас лоруш дац, тӀеда долуша, и нажас лоруш ду, хӀунда аьлча цуьнан и туй а нажас хилча, ша и жӀаьла тӀадийна хилча, иза нажас хуьлу, нажас ду аьлла, хӀунда аьлча цунна тӀера тӀуьналла, тӀадалла хьуна тӀеэр йолу дела. Екъа долчу, и жӀаьла декъа долчу хенахьа, и хьуна цуьнан хӀума тӀе ца йолу ахь, цо хьуна тӀе мотт Ӏоьттина ца хилча. Иштта къовсаме долуш хаттар ду иза. АллахӀ реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла, со кхийти. Амин. Бисмилла. Важа шайн хаттар долчо хаттар дан мегар ду шуна. Хаттар ду боху, кху цхьана хенахь джихӀад дина цо, но цигахь дӀа ца кхелхина. Юхаваьлча ялсамане хир юй цунна, гӀазот дина цо, но вала ца велла и цигахь. Валлаху аӀлам, стагана ялсамане хир ю я ялсамане хир яц аьлла, и гӀазотехь веллехь а вайна хууш хӀума дац иза. Вай иза гӀазотехь и стаг кхелхинехь а, иншааллахӀ олуш ду, иншааллахӀ декъала хилла волу. Амма и тӀечӀагӀдеш, цунна тоьшалла вай деш дац, хьенех, муьнех ялсаманехь ву бохуш, гӀазотехь ву бохуш, шахӀид ву иза бохуш, вай цунна тоьшалла деш дац. Цундела гӀазотехь ваа воцуш иза кхелхинехь а, иза, иншааллахӀ, вай сатуьйсуш дерг хӀун ду, АллахӀ цхьаъ веш, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, бакъвеш хилла волу бусулба стаг ла илаха иллаллахӀ олуш, оцу ла илаха иллаллахӀ бохуш долчу дашаца Ӏамал еш волуш, иза оцу дуьнен чохь ваха дӀакхелхинехь, АллахӀ Дала иза бусулбачу нахана ялсамане хир ю бохуш долчу хӀуманна, иншааллахӀ, кӀелвале сатийсам бу-кх вай, муьлхха а велла волуш волу бусулба стаг. Амма эхартахь цунна баккъала билггал хир долу хьал, иза вайна хуур дац, валлаху аӀлам. ТӀаккха и хьан важа хаттар, цуьнан кху чохь вай жоп делла ду хьуна, иншааллахӀ, хьажчхьана. Ассаламу Ӏалайкум. Балхахь ламаз эца меттиг туалет чохь ю, унитаз ю, цу чохь улле отдельно умывальник йолуш, цу чохь ламаз эца мегий? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Мега, иштта меттахь ламаз эца мегаш ду. Цхьаболчарна хӀун моьтту, оцу туалет чохь и умывальник, унитаз цхьана чохь хилча, оцу умывальник чохь ламаз эца ца мега моьтту. Иза нийса дац, ламаз эца мегаш ду. Цхьа а галдаьлла хӀума дац цига. Если женщина хочет сделать операцию на какой-либо части тела, например, на носу, из-за того, что она считает её непривлекательной, или это влияет на её уверенность в себе, разрешено ли ей сделать эту операцию по косметическим причинам? Иза мегаш дац, цхьа а шеко йоцуш, иза хьарам ду, шайтӀан, иблиса лаам кхочушбар а ду иза. Иблисо йина йолуш йолу чӀагӀо, ша омра дийр ма ду цаьрга, цара шайн кхоллам хуьйцур ма бу аьлла. Цигахь Ӏелимнаха ши маьӀна дина, и кхоллам хуьйцур бу бохучунна лууш дерг хӀун ду. Цхьаболчара иза фитрат юй адамийн, АллахӀ Дала чу йиллина йолуш йолу фитрат ю-кх, АллахӀ цхьаъ варца, цӀендерг цӀена долуш, боьхадерг боьха дуй хууш стаг хилар. И хӀума галдаккхур ду бохург ду. Тахана и хӀума галдаьлла нах вайна гуш буй, дера гуш бу-кх, цхьа а шеко йоцуш. Тахана АллахӀ Дала борз стаг волуш кхоьллинера иза, амма ша борз стаг хилар дохко а ваьлла, зуда хилла лелаш бу цхьаберш. Я цхьаболу зударий кхоьллинера, борз нах санна лелаш бу. Шен АллахӀ Дала ша кхоллара хийца а хийцина, цунна реза боцуш лелаш нах гуш бу вайна. Уьзза тахана и силиконовый зударий аьлча нийса хир ду церан, и силиконовый зударий бу. ДӀабаьлчахь, схьабаьлчахь, ша берш, и массо а шайн дегӀа тӀехь мел долу хӀума хийца а хийцина лелаш. Иза цхьа а шеко йоцуш, АллахӀа, элчанна неӀалт кӀелахь бу и зударий. АллахӀа, элчанна неӀалт кӀелахь бу уьш. Тахана зудчо шен цӀоцкъамаш дӀадахара неӀалт аьлла хӀума хилча, субхьаналлахӀ, тахана дегӀа тӀе мел йолу хӀума хийца а хуьйцуш, балдаш даккхийдеш, массо а метте и хӀуманаш юьттуш, и силиконаш юьттуш, и силиконовый зударий уьш хилча, церан муха хир дацара иза хьарам? ТӀаккха шаьш цхьа чӀогӀа хаза ду моттуьйтуш нахана, шаьш цхьа чӀогӀа массарна гуш ду-кх уьш, церан лелар. ДӀахецабелла лелаш бу-кх уьш, шайн массо а кепара шайн хета-хетачу, шайн дагӀмаш тӀехь шайн луъу-луъург хьан хийца а хуьйцуш. Иза хьарам ду цхьа а шеко йоцуш. Суна сан мара хаза ца хета, мара кечбайтайо со, я сан лерг хаза ца хета, сан лерг кечдайтайо со бохуш, иштта и хӀуманаш хийца йиш йолуш дац иза. Цхьа а шеко йоцуш иза вай динехь хьарам хӀуманаш ду уьш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ахи, жайна даьккхина, цу жайно шена гӀо до аьлла, теша а тешаш леладар муха хир ду боху? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Жайна шина кепара ду, жайнаш дахар. Цхьаъ бозбунчалла лелош шарлатанаш бу-кх, нахера ахчанаш дохуш я жайна доккхуш а волу, цу тӀе цхьа ручканаш хьоькху, оцу цхьа кехат тӀе. И хӀун ю ца хууш йолу хӀума, и нахана коча а воллуьйту, цунах шен боху мах хьаоьций лелаш цо гӀо ларвийр ву бохуш. И санна долуш долу жайнаш, уьш ширк ду. Уьш ширк ду, уьш лелор а къа ду. Бусулба стеган бакъо яц и санна долу хӀума. Цу юкъа догӀу хьарсаха бехчалга оллар далахь, коча жайна тасар далахь а, я берана хьалха буьллуш болу маха оллар далахь а, цунна тӀе кхидолуш долу бехчалга оллар далахь а, я цунна тӀе кӀормач хьакхар далахь а, бӀаьрг ца хилойту бохуша. И ша долу хӀуманаш, уьш жима ширк юкъа догӀуш ду, иза хьарам ду. Цхьа агӀо и ду оцу жайнашна, шолгӀа долу йолу агӀо, и жайна, масалан, еша хууш воцучун, жима беран эр ду-кх цуьнан, цунна цхьа аят яздина, цхьа доӀа яздина, цуьнан коча оллар. Иза Ӏелимнахана юкъахь къовсам хилла. Дукхах болчара иза нийса дерг ду олу Ӏелимнаха, и мегаш ца хилар ду. И Къуръан аяташ яздина далахь а, жайна ду аьлла, иза коча олуш ца хилар. И оьллича адамийн и таваккула, и болх буй, оцу хӀуманна тӀе буьллу цо. Хийла стаг и шен кочахь ца хилча, ара ван ца ваьхьаш, чу ван ца ваьхьаш, оцу кепара цу тӀе тевжаш лела и стаг, АллахӀана тӀе билла безаш бу болх. Цундела и жайнаш цхьанне кепара мегаш дац уьш. Кху чохь хаттар далахь, хаттар дан мегар ду шуна, вежарий, микрофон хьалатайначу. Хаттар долчунна хьалатор ю. Никъаб фард или сунна боху кхо. ХӀара дукха дийцина ду вай кху чохь, никъаб лелора ваджиб ду, и лело йиш йолу меттехь цхьа а шеко йоцуш, дукха болу Ӏелимнаха зудчун куьйгаш, батт Ӏаврат ду аьлла. Зудчун куьйгаш, батт Ӏаврат ду, дӀакъовла езаш ю иза аьлла. Цундела нийсо дерг никъаб лелор ваджиб хилар ду. И мегаш дац, иза Ӏарбойн Ӏадат ду, цхьаммо а ца аьлла. Ӏелимнахана юккъехь бегга къовсам бу, цхьаболчара суннат ду аьлла сацам бина, дукхахболчара ваджиб ду аьлла иза. ТӀаккха и суннат ду аьллачара хӀун олу? И зуда, масалан, цхьа хаза ялахь, тӀехьаьжча фитан хуьлуш иза ялахь, цунна и санна йолуш йолу зудчун хьокъехь муххале иза дӀахьулъяла езар ю иза аьлла цо. Цундела никъаб лелор ваджиб ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Арахь нехан берийн кочахь жайна го хьуна боху, и бер хьосташ санна темина жайна хьадаккха мегий? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мегар ду. Гуттар а дика хир ду оцу берана цхьа кхетам белча цунах. Цхьа кхетам белла цо, масалан, цӀа а дахана, цо цхьа хуьлий, оцу стагана цхьа зулам дойтур доцуш агӀор хила деза-кх иза. Цо дӀа а дахана шен беран кочара хьенехо шен жайна хьадаьккхина, дӀакхоьссина алахь, цхьа карзахбевлла, цхьа бакъала оцу шайн берана цхьа зе-зулам дина санна хьийзар болуш нах ма буй вайн тахана. Цундела и хӀума лардеш, иза дӀадаккхарх, АллахӀ реза воцуш долу хӀума, муьлхха долу мункара, шен куьйга иза хийцалуш далахь, бусулба стаг хийца дезаш ду иза. Цул доккха зе цунна тӀедолуш дацахь. Шен куьйга хийцалуш дацахь, маттаца дӀа аьлла хӀума дан деза. Тахана и вай хӀума дӀа ца алар дуй нахе, диканиг дика ду, вониг вон ду аьлла дӀа ца алар бахьана долуш даьржина ду вайн юккъехь мел долу боьхалла. Шуна гиний цхьа хӀуманаш тидам бинехь? ХӀинца блогерш бу-кх вайн баьржина. Оьзда мел доцу хӀуманаш лелош, пайда мел боцу хӀуманаш лелош. Ахь церах лаьцна цхьаъ аьлча, царна хьо реза воцуш хилар ахь дӀахоуьйтуш, цхьа хӀума аьллачу хенахь мел чӀогӀа новкъа до иза. Аша оцу чу а хӀоттийна, эзарнашкахь, эзарнашкахь нах хьежа а хьоьжуш, цу чу и латточу хенахь цунна новкъа ца догӀу. ХӀунда аьлча цу юкъахь хьостуш верг, цунна хаза дош олуш верг, тӀаккха цо лелош долчунах воккхавеш верг хуьлуш, цунах там хуьлу цунна, цунна хазахета иза. И ца дезаш дерг хӀун ду? Ахь цхьа хӀума ала аьлла, ахь инкарло цу стагана йича, тӀаккха карзахволу иза. Цуьнан моьттар ду хьуна церан интернет чохь цкъа а цхьа сурт, цхьа видео хилла яц. И бохург хӀун ду цуьнан маьӀна? Тахана иштта муьлхха а долу хӀума дуй, АллахӀ реза воцуш долу хӀума, пайда боцуш болу нахе, шу пайда боцуш нах ду, вай дӀаолуш далахьара, вай къам юккъехь хӀума лаьтташ далахьара, бусулбачу нахана юккъехь тахана хӀума далахьара, валлахӀи, дукхах долу хӀуманаш, тахана дукхах долу осал хӀуманаш, тахана дукхах долу хьарам хӀуманаш, оьзда боцуш лелар, пайда боцуш лелар, нахана юккъехь тахана дӀахӀиттина летош долу къинош, къаьркъанаш мелар, сигаьркаш ийзар, анашаш ийзар, дукхах долу хӀума дӀадер ма дара. ХӀунда? Наха инкарло еш хилча. Стагана хӀун хуьлу? И стаг цхьа хӀума леладеш хуьлу иза, и хӀума леладечу хенахь цунна инкарло еш, ахь лелош дерг нийса хӀума дац, цунна пайда боцуш хӀума ду хьуна олуш стаг цунна мел ца волу, цунна Ӏадате доьрзу иза, цунна марзло иза. Иза галдаьлла хӀума хилча-м, эр ма дара олий, иштта ойланна тӀе нахана юккъехь дӀачӀагӀло-кх и къа. Цундела диканиг де, вониг ма де алар. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر олуш вай динан бух бу-кх иза. Диканиг де алар, вониг ма де алар. Тахана бусулбачу нахана юккъара иза дӀадалар бахьана долуша, и ша йолу боьхалла, и мел долу и пайда боцуш болу нах баржар, оьзда боцуш болу зударий баржар, и ша долу хӀума чӀагӀделла, хӀунда аьлча и диканиг де, вониг ма де олуша агӀо йоцу дела. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Велла волчу стагана тӀера сагӀа даккхар, и сагӀа далар муха ду? ДӀакхочуш дуй и, нийса дерг муха ду, цунах лаций ала, нийса дерг муха ду теша, АллахӀ реза хуьлда. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Велла стагана тӀера дина долу доӀа, цунна тӀера даьккхина долу сагӀа, иза дӀакхочуш ду. Иза Ӏеламнехан барт хилла долуш долу хӀуманах ду. Цу хӀуманах оцу стагана пайда хуьлуш хилар. ТӀаккха и сагӀа нийса даккха деза иза. И сагӀа доккхучу хенахь нийса даккха деза. Вайн наха тахана лелош долу хӀуманаш дукхахдерш Делан дуьхьа ца хуьлу цхьаболчеран дерг. И бохург хӀун ду, тахана цхьа стаг велча, цхьа Ӏадат ду-кх вай цӀахь стаг велча дӀахьуш. Цхьа бежана дийна, цхьа сагӀа даьккхина, диъ дийнахь, диъолгӀачу дийнахь буса сагӀа даккхар, ворхӀалгӀачу дийнахь буса каше бовлар бохуша, цхьа юха 40, маса дара иза? 42 де дара те, 49 дара теша, де даьлча юха цхьа 49 де дара, 42 де олуш цхьа дара-кх вай лелаш. И ша долу и цхьа Ӏадат а дина, цуьнах сан лулахочо дина иза, хӀинца аса а дан деза иза бохуш долу хӀума, хьан цхьа а пайда хир боцчу агӀор иза леладахь, эрна дӀадахана ахь даьхни. И бохург хӀун ду? Ахь доккхуш долу сагӀа иза Делан дуьхьа хила дезаш ду. Хьан лулахочо даьккхинера аьлла, я хьан гергарчо даьккхинера, я, масалан, сан лулахочо суна хӀума эр ду, ас хӀинца ца даккхахь бохуш хила дезаш дац. Тахана догӀуш долу, хьо дӀахьаьжча дукхах долу сагӀанаш оцу кепара хуьлу. Тахана хьан лулахь волу хьолада цу чуьра стаг велча, цуьнан тезет цхьана агӀор дӀадерзийча цара, цунна лулахь велла волу миска стаг, царна а шаьш кхала ялийнарг лело деза моьтту, шаьш и ца леладахь, и шаьш ца леладахь, хӀокху хьоладай оцу наха шайн стаг къевелча санна дӀавоьллина эр ду, кхарара эр ду, важа эр ду олий, наха хӀума эр ду олий. Хьо дӀахьаьжча, наха хӀума эр ма ду, нах иштта эр ма ду, нах вуьшта хир ма ду, каш тӀера чурт доккханиг ца хӀоттахь, наха бала а бац эр ма ду, сагӀа ца даккхахь, наха шайн велларг вицвина эр ма ду. Собар де, ахь дуьйцуш долу хӀума нехан дуьхьа ду, а Делан дуьхьа хӀун ду ахь деш дерг? Хьуна хаа деза, ахь нехан дуьхьа наха хӀума эр ду бохуш, нахе хӀума ца алуьйту бохуш. Ахь эзарнашка, ахь бежанаш дойуш, сагӀанаш да, валлахӀи, хьан цхьа кила жижиг цу тӀера пайденна гӀуш ма дац, хьан нагахь санна и Делан дуьхьа дацахь. Цундела и сагӀа нийса даккха дезаш ду. СагӀа миска стагана дала дезаш ду. Цхьа нах хьа а балабой, ресторане баьхкинчу санна, буза а буьзна, хьерабевлла болуш болу, царна даош дац сагӀа. СагӀа шайн лулахь, юьртахь а миска стаг мила ву а хьаьжна, гӀийла миска волуш волу стагана, цунна дала деза и сагӀа, шен велла волуш волу стаг дага а лаьцна цунна тӀера. Иза цунна, иншаллахӀ, цунна пайде хир ду иза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Хаттар дала мегар дарий? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Абу Къудам, хаттар иштта дара. ХӀокхуза, масалан, саг Европе Ӏаш волуш, Германи, масалан, и Германи нах, уьш ахӀлул-китаб юкъа богӀуш бу я юкъа богӀуш бац. ТӀаккха кхузахь жижиг дуй, со церан жижиг даа мегаш дуй, если жижиг хьуна явно хууш делахь цара хадош дуй. То есть церан цига тӀехь, цхьа жижиг тӀехь яздина хуьлу церан хадийна ду, кхузахь хьалакхиийна ду олий тӀехь шайн цхьа фирманаш хуьлу церан специально хададеш. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. И цигара нах ахӀлул-китаб бу бац аьлла суна хуур дац, цигахь долу хьал ма-дарра девзаш доцуш. Делахь вайн цхьа хӀума ма гӀо тахана, и ахӀлул-китаб бу шаьш бохуш болу нах, уьш дукха хьолехь безбожникаш хуьлуш бу тахана. Цхьа а дин долуш хуьлуш бац уьш. ТӀаккха и безбожникаш уьш балахь, цхьа шеко и ю, уьш ахӀлул-китаб ца хиларна. ШолгӀа йолу шеко, Европехь дукха йолу пачхьалкхашкахь урс хьакха хӀума йойтуш яц. Цара къизалла лоруш ю иза, запрет ю бежана, уьстагӀа хӀума урс хьакхар. Ткъа и цхьа шубхӀат, и цхьа сомнение ю цигахь. И шиъ шеко яа йолуш жижиг а иштта шен луъ-луъучохь эца а йоьду жижиг даа мегар дац. Шен жижиг основа иза мегаш ца хилар ду, хьуна иза хьанал дуй билгалдаьлла мел доцу. Хьанал долуш дерг иза бусулба стаго урс хьакхийна хила езаш ю иза, я ахӀлул-китаб волуш волу стаго, еврей я христианин ву-кх иза, цо урс хьакхийна хила езаш ю иза. Цара урс хьакха оцу наха йийна иза ялахь, тӀаккха яа мегаш ю иза. Амма оцу наха бусулба стаг иза валахь, цо урс хьакха иза йийна яцахь, ток тоьхна иза йийна ялахь, иза яа мегаш яц, иза хьарам ду жижиг. ХӀинца кхуза Германехь муха ду аьлча, хӀола церквиш ду кхузахь тӀаккха иштта. Христианин иза латтах зависит деш хуьлу кхуза, цхьадолу латташкахь дукхахьолахь берш атеисташ хуьлу, дукхахьолахь берш хӀинца Бавари цу агӀора христианский иштта дуккха христианаш болу меттиг ю иза, но хӀинца уьш цаьрш бу олу-кх цара хӀинца, ахьа ма-аллара уьш безбожникаш бу бац ца хаьа суна. Но урс хьакха мегаш ду кхузахь хӀинца церан шайн нах хуьлу шайн урс а хьокхуш, шайн цхьа фирманаш ю кхеран урс хьакхийтуш иштта. Кхуза Германехь иштта хӀума ду. ТӀаккха иштта кхузахь волчуьнга хатта деза аса и хаттар, тӀаккха и билггал и хьал дойуш волчуьнга. Или муха хуур дара те иза Дика хир ду. Цигахь волчуьнга хаттича дика хир ду. ТӀаккха, масалан, цхьа юрт я цхьа гӀала ю-кх, цигахь берш христианаш бу аьлла, шаьш христианаш бу бохуш. Бу уьш христианаш бу-кх цигахь Ӏаш. Цигахь нагахь санна буй хууш уьш. Цигахь цара урс хьакха иза юьйш ялахь, иза мегаш ю я. Амма вуьшта, общем, хӀинца Германи аьлча, полный Германехь миччахь керстаго урс хьакха долу жижиг даа мегар ду, уьш ахӀлул-китаб бу, христианаш бу аьлла, жоп дала со ваьхьар вац, суна хуур дац иштта жоп дала. Мегаш ду, АллахӀ реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ваша, масалан, шен майрачун хазъелла зудчо шен дегӀ накачать деш хӀума ю, электрический аппарат. Цуьнца и дегӀан меже накачать яйта мегар дуй боху кхо. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Зудчо шен дегӀа тӀехь, масалан, шен дегӀ хаздар хьанал долчу агӀор, иза ца мегаш хӀума дац шен цӀийнан ден кечъелла, шен цӀийнан ден хазахилла. Масалан, шен чохь тренажерный хӀуманаш эцна, я беговой дорожка эцна, бегйойла цо, я массанехула, я кхин йолу цхьа шен спортивный цхьа хӀума оьций, цу тӀехь болх бо-кх цо, шен цӀийнан ден кечлуш, хазъелла. Иза хьарам долуш хӀума дац цунна. Амма и дегӀан меженаш кечъелла арахула иза ца лелча нахана, шен дегӀан меженаш дӀа а оьхуш. Хези, маршо хези. Хеза шуна. Маршо, маршо, маршо. Абу ГӀудам, хӀинца оццул и хӀума дуьйцуш лаьтташехь, хӀинца цхьа шорта нах хаалокх и молла доьшуш, и молла дешар дац вай цӀахь лелаш долу. ЦӀено дина, цӀено чуволий, цхьа кӀант вина, шо даьлчий бохуш. Иза цхьа жима хьахдехьа, цхьа ца кхаьччаьрга дӀакхочур дацара те, и молла дешар. Иза къа ду иза, хӀун ду иза? Молла дешар вай Ӏибадат дина лелош ду иза, вай къомо ду, кхин болуш къаьмнаша ду. Цуьнан хьо маьӀне хьаьжча, молла дешар, мавлид боху, мавлидун наби, цу тӀера дӀадохуш ду, пайхамар вина де даздар, пайхамар, алейхиссалату вассалам, вина де даздар аьлла, хьадеана дара иза. Цхьаъ далахьа, пайхамар, алейхиссалату вассалам, вина де билггала маца ду хууш дац. Боккха къовсам бу Ӏелимнахана юккъахьа, и дата юй, пайхамар, алейхиссалам, дуьнен чу ваьлла йолу дата, маца хилла иза, муьлха баттахь хилла иза бохуш. Цхьаболчара мархий баттахь хилла аьлларш бу. И РабиӀул-Аввал буй, и пайхамар дуьнен чу ваьлла. Цу баттахь муьлха числохь хилла, боккха къовсам болуша, йоккха разногласие йолуш вопрос ду иза. И понедельник, 12-гӀа, РабиӀул-Аввал, 12-гӀа дийнахь дӀакхелхина аьлла, цу тӀехь сецца бу и хӀума лелош берш. Амма цу дийнахьа пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, дуьнен чу ваьлла аьлла, сецца хӀума дац иза. Амма сецца дерг хӀун ду? Цу дийнахь элча дӀакхелхина хилар ду-кх. Элча дӀакхелхина де хилар и сецца ду, амма и дуьнен чу ваьлла аьлла сецца дац. И сецца хӀунда дац? Пайхамар, алейхиссалату вассалам, хаттар кхолладелли цхьанний, элча вина волуш волу бейт, и разногласие хӀунда евлла цу сахьабашна юккъахь? Тахана вайна санна элча дукха везаш ца хилла царна. Я вай санна и мовлаш езаш карах долуш ца хилла уьш, я царна хууш ца хилла и хӀума леладан. Цара хӀунда сацам ца бина и элча дуьнен чу валаран дата, цара иза лар хӀунда ца дина? Дера ца дина, иза хилла доцу дела. Цуьнца бала хилла боцу дела. Цхьанне а пайхамар, алейхиссалату вассалам, дуьнен чу валар бохуш долу де, иза, и цуьнца цхьа хӀокху вай динехь и лардан дезаш хӀума хиллехьара, цхьа а шеко йоцуша, и масолчу сахьтехь, масолчу дийнахь, масолчу батта чохь ша дегга а вайна хууш хилар дара иза, нагахь санна вай Ӏибадатаца, вай ийманаца доьзна, вайна цунах хаа дезаш и хӀума хиллехьара. Цундела сахьабаша иза лелийна дац, пайхамар, алейхиссалату вассалам, вина де даздо бохуш долу хӀума. Цу тӀера хьаду и ша, и мовлид бохуш дерг, пайхамар вина де даздар ду иза. ТӀаккха хӀинца ахь ойла йича, хьажалахь, цхьа бохам беана-кх хьоьга. ХӀинца со-м динаца-м иштта-уьштта догӀуш дац, адамо шен хьекъал царна жима вахийна, ойла йича цхьадолу хӀуманна тӀекхиа йиш ма ю иза, хӀунда аьлча Дала дуккха а меттигашкахь дийцина Къуръан чохь, хьекъал долу нах ойла ца йо аша, ойла е тӀаккха бохуша. Дуккха а меттигашкахь хьекъал долчу нахе кхайкхар до-кх АллахӀ, субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха хьуна цхьа бохам хилла, хьуна цхьа бала беана хьоьга, ахь ваха а воде, итт стаг вовшах а тухий, мовлид дешойту. То есть мовлид хӀунда доьшу, праздновать дар ду иза. Хьуна тӀебеанарг сингаттам бу, ахь пайхамар, алейхиссалам, вина де даздара даздеш ву. То есть цхьаьна догӀуш хӀуманаш ма дац уьш, цхьаьна хӀотталуш хӀуманаш дац уьш, цхьанне агӀор, цхьана харжа нисдан йиш йолуш хӀуманаш дац уьш. Цунаха иза иштта Ӏибадат дина, цул тӀаьхьа хӀинца цуьнах хӀун хилла, Ӏибадат дина цуьнах. И дешча цӀийнан тӀе бо балагӀа юхатухара а хуьлу, важа а хуьлу, бер дуьнен чу даьлчи, цхьанхьара стаг цӀа веачи, ва суна гӀо цомгуш верг тавелча, цомгуш хилча я велча, массо а меттехьа мовлид дешийта деза, мовлид дешийта деза, суна ши стаг чу кхайкхина, мовлид дешийта деза бохуша. ТӀаккха, валлахӀи, дуй биъча, харц хир доцуша, дукхах болу и мовлид доьшуш лелаш болу наха, 99% аьлча, и шаьш дуьйцуш дерг нисса цхьа байт дуьйцу цу юккъара, просто цхьа столбик хьаэцна, цуьнан перевод дина, цу юккъехь дуьйцуш дерг хӀун ду хууш ма бац. Ӏама до и хӀума, ца Ӏама а дина, иштта зубрит деш, нахана тӀехула уьш йоьшу, нехан чорпан кечаш юуш, буьйлалой лела, мовлид деша даьхкина бохуш. Хьо дӀахьаьжча, кхин цхьа а динах лаьцна, меллано хийла нах хуьлу хьуна, и мовлид доьшуш лелаш бу бохуш болу нах, ахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат хьо лардечу хенахь, вайна хӀоранна гина хӀуманаш ма ду уьш, хьо элементарно ламаз дечу хенахь, куьйгаш айдечу хенахь, и ваххабисты хӀуманаш леладеш, и хӀун ю ахь лелош, и куьйгаш хьалакхуьйсуш бохуша, Хьо вац цо, чӀогӀа мовлидаш доьшуш, наха нехан чухула волавелла лелаш, пайхамарца дукха веза бохуш. Кхетий вай? Иза шен гайна гӀайгӀа ярхьама юкъадаьккхина хӀума ду иза. Церан гайна гӀайгӀа, церан гайна там хуьлуш хӀума ду иза, цундела лардо иза. Хьо дӀахьаьжча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а суннат лардеш, цхьа а суннат кхочушдеш карор бац, цунна дукхах болу къамелаш дуьйцуш буьйлабелла лелаш берш. ТӀаккха и ша, доцца аьлча, оцу мовлидах дерг и ду, иза Ӏибадат дина, иштта иза леладан мегаш дац, вуьшта цу юккъахьа, оцу байташ юккъахьа ширке долуш хӀуманаш а ду. И шестой байт ю иза, со гал ца ваьллехь, цу юккъахьа пайхамаре кхойкхуш. Хьайна хӀинца АллахӀе олу-кх, бала гӀайгӀа тӀебеача, АллахӀе тевжаш ву-кх бусалба стаг. Цигахьа и пайхамара дукха чӀогӀа хаставеш, халкъаллехь, хӀинца муха дара иза, дага ца йогӀу суна, халкъаллехьа уггар веза верг ву хьо, бала тӀебеанчу хенахь хьайга тевжаш верг ву хьо. То есть АллахӀе, Ӏазза ва Джалла, долуш долу хӀума пайхамаре дуьйцуш, ширке долуша, деша мегар доцу хӀуманаш цхьаьна ду цу юккъе. Цундела мовлид бохуш долу хӀума вай динехь иштта ду. Вуьшта цуьнан подробно вай урок шина, цхьа пхи-ялх урок, и мовлид еша мегар ду бохучеран, мегар дац бохучеран далилаш хӀума Ӏаха а деш хӀокху вай YouTube чохь канал чу мовлид аьлла хьаьжчхьана, иншаллахӀ, кхидӀа цхьа подробно цунах карор ду шуна. Ахи, ламаз тӀехь салам луш хенахь, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ ва баракатухӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи аьлча, ва баракатухӀ аьлла тӀетухур муха ду, нийсар ду иза? Иза цхьацца хьадисашкахь деана ду, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ аьлла тӀетухур. Делахь хьадисаш гӀийла ду олу Ӏелимнаха, и ва баракатухӀ аьлла тӀетухур. Цундела ассаламу Ӏалайкум аьлла, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ аьлла дуьтур ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Абу Къудам, и тезет хьахийра вай. И тезет дӀадаьлча хӀуллакх, нах баьхкича, кадам бен юха дӀабоьлхучу хенахь, бакъ чу дуьйлуш иштта хӀума кхаьллина гӀо дара шу, сагӀа иза важа олий. Иза, и сагӀа, масала, иза цу веллачунна кхочуш ду иза, я муха ду иза, нах ала. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Суннатехьа стаг велла волчу кертахьа яамча юуш яц. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ДжаӀфар, цуьнан девешин кӀант ву-кх и шича. И ДжаӀфара дӀакхелхинчу хенахь аьлла-кх цо оцу ДжаӀфаран доьзална, яам хьолаш аьлла цо шайга, бала кхаьчна шуна церан оцу яамна, цу хӀуманца, яамаш ловзо йиш хир йоцуш, цу хӀуманах гӀопал болуш, бала кхаьчна шуна цаьрга аьлла. Суннатехь дерг стаг велча, лулахоша, лулахь болчара оцу стаг велча цӀийнан ахӀлу буй, царна чу яам яхьар, церан гӀуллакхе хьажар, иза ду вай динехь дерг. Амма стаг велча кертахь яйнаш кхехкош, иза той дац. Иза той дац, иза тезет ду, сингаттам бу нахе беана. И сингаттамах тахана той дина цхьаболчу наха. Той дина, и вайца хьалхо хьаха ма-дарра, и тезет даьллачу хенахь тахана цхьаболчу нахана дагахь хуьлуш дерг хӀун ду? И стаг дӀа муха вуллур вара те олий? И стаг дӀа хӀун дина верзор ву теша? Бежана хӀоккхал доьху, вукхунах хӀоккхал доьху, оцунах оццал доьху бохуша. Нахе шайга беана болу бала, и сингаттам бицло, я шайн иза чуьра велла волу стаг дӀа муха хуьлура, цуьнан сагатдеш хуьлу. Я и хӀума дӀадаккха, я оцу хӀуманна тӀехь нахана юккъахьа, нахана паргӀато яккха, я нахана динехь ма-дарра, суннатехь ма-дарра стаг дӀаверзор, стаг дӀаволлар дуьйцуша вайна гуш дац, хезаш дац иза. Вайна минбарш тӀехьа 20 шарахь, 30 шарахь ламаз дан деза, марха кхаба деза. И ламаз дан деза, марха кхаба деза, нахана хууш ду иза. Я иза а ур-аттала нийса дуьйцуш ца хуьлу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, некъ муха хилла, нахана юккъахь, бусулчу нахана юккъахь лазаме долу хӀума дац, иза цуьнах лаьцна хутба деш хилла цо. Нахана юккъахь лазаме долу хӀума дуьйцуш хилла цо. Нахана юккъахь лазаме долу, сингаттаме долу хӀума дӀадаккха бахьана деш хилла цо. Тахана болу имамаш и некъ, и роль хийцаелла. Церан тахана хьал муха ду, белхалой бу уьш шайн алапа оьцуш. Оцу пӀераскан дийнахь ваха а вахана, и хьехам хӀун дуьйцур дара теша бохуш, цунна са а гатдеш. ХӀунда аьлча цхьаъ дийца а дийцина, дӀа чекхдаккха ма деза и рузба. Амма нахана юккъахь хуьлуш дерг а, нахахь болу сингаттам, нехан чуьра стаг велча стаг дӀаверзо, цаьргахь йоцуш йолу таро я, я чохь зуда ялийча цаьргахь и дӀадерзо йоцу таро, церан бала а бац цуьнца. ХӀунда бац цаьргахь а, дац и. Цаьргахь иза дац, мискачунна хьал цкъа а хаа йиш яц, хьоладайна, таро йолуш волу стагана. Шегахь и бала боцчу стагана ца хаьа иза. Я бакъала а, и таро йолуш валахь, оцу бусулчу наха дог лозуш, бусулба наха къа а хеташ, церан хьал девзаш хила везаш ву иза, а ца хилча, цуьнан бала а ца хуьлу иза. Цо сагатдеш хӀуманаш дац уьш, я имамаш сагатдеш хӀуманаш дац уьш. Мискачу наха сагатдеш, нахчийн къоман юккъахь болу бала бу иза. Дукхахболчу нахахь. Тахана чуьра стаг велча, и стаг муха дӀаверзор вара теша? И хӀун дина и тезет дӀахьур дара теша? Миллионашка хьаладаьхна дела. ШариӀатехь чуьра стаг велча, цунна муьлхха а волуш волу стаг чохь а и стаг дӀаверзо аьтто бу шариӀато ма-боххара дӀаволлахь. Оцу стагана тӀехь вай шариӀато тӀедиллина долуш долу хӀума диъ хӀума ду, и стаг веллачу хенахь и лийчор а я, цунна марчо хьарчадар а я, цунна докъа ламаз дар а я, и стаг кешнашка ваьлла дӀаволлар а я. И хӀума муьлххачуьнга далуш ду. И хӀума муьлххачуьнга далуш ду, и дичхьана оцу нахана тӀехь долу хӀума чекх а даьлла иза. Амма и дуьйцуш а нахана, и дӀакхачадеш а стаг вац. Лиъча, аьтто ялур ярий нахана? ВаллахӀи, ялур яра-кх. Кхидолниг хуьлий? Хьуьжарш дӀакъовла дага ма деана, хьуьжарш дӀакъовлий? ТӀаккха зударшка тӀе никъабаш охьаяхий дагадеъча, никъабаш охьаяхойтий? Муьлхха а хӀума дан а деш Ӏаш хилча, иза а де, нахана пайдехь дерг де, хьуьжарш хӀинццехь, оцу хьуьжаршах лаьцна хӀун хили? Нах карзахбевлли, нах цхьа хӀокхарна шайн дагахь а доцуш, цхьа хӀокхарна ца хетачу агӀор цхьа нехан гӀовгӀа айели, и гӀовгӀа айялар бахьана долуш, кхин эхь ца хеташ, аьшпаш буьтуш, тхо-м дацара хьуьжарш дӀакъовла гӀерташ а, ахча ма даккха бохура-кх оха, нахана хало ма е бохура-кх оха бохуш. Дика ду тӀаккха, нахана кхин а чӀогӀа хало хуьлуш йолу хӀуманаш ду-кх вайна дуьйцуш дерш. Оцу хьуьжаре уьхуш болу наха баттахь луш долу 1000 рубле, уьш дог реза а дина, хаза а хеташ луш дара шуна цара иза-м. Тахана чуьра стаг велча, миллион дохка дезаш волу стаг вуй, 300 тысяч, 500 тысяч дохка дезаш, и ю шуна баккъал йолу хало. Цу нахана тӀера дӀаайъеш и хало. ТӀаккха хаа ма гӀай иза хало, дуьйцуш дерг хӀун ду, лелош дерг хӀун ду, цӀерхазман лелош хӀуманаш дуй. Ассаламу Ӏалайкум. ДоӀан тӀехь бихӀурмати сиратил Фатихьат алар и дешар хьарам дуй вай цӀахь лелош долу Ӏадатийн хӀора тезетахь? ХӀора тезетахь доьшуш олуш ду и тӀаккха цу тезето. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Иза цхьа бух болуш хӀума дац иза. Суннатехь деана дац иза. ДоӀа дина ваьллачул тӀаьхьа, Фатихьат аьлла, цу тӀехьара Фатихьат дешар. Я тезета ваханчохь хӀора стаг тӀе мел вогӀу, куьйгаш ийдеш, доӀа де бохуш, цхьа стаг ваха а хаьа вай, циге доӀа дойтуш. Иштта и хӀума деана дац. Хьажал, хӀокху вай дуьйцуш, Абу Айман Сувайди книга тӀехула переаттестаци ю боху, йогӀуш боху гӀалара, мадрасе болх беш хиллачаьрга. Чисто на арабском хир ю аьлла ду боху. Видимо, провалить йийр йолуш, походу, чтобы закрыть. Иза шена хуучу охьахуур ду-кх цуьнан дерг. И ду-кх вайна дуьйцуш дерг. Нахана дин довзарна кхоьруш, нахана нийса дерг хаарна кхоьруш, Мел хьоьгуш долу къа доккха хӀума ду-кх. ВаллахӀи, ду-кх. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Кхин цхьа хаттар ду сан. Масалан, суна цхьана насихьат дала лаьа цхьаьнгге, амма цо куралла бахьана долуш, я лор дац, я тӀелоцур дац аьлла, ас ца ло цунна насихьат. Нийса долу адаб муьлхарг ду эцу хьолехь боху. Иза хьуна хетарг ду, цо куралла йина тӀелоцур дуй, даций бохуш дерг. Цо тӀелацар, ца лацар, иза хьан гӀуллакх дац, иза хьуна тӀехь дерг дӀаалар ду. «إنما عليك البلاغ وعلينا الحساب», аьлла АллахӀ Дала пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, «إنما عليك البلاغ», хьуна тӀехь дӀакхачор ду хьуна, хьесап дар шена тӀехь ду хьуна, аьлла АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Хьо нехан дегнаш хьоьга хийцалур дац, нехан дегнаш хьоьга нислур дац. Пайхамарига Дала иза аьлла долу дела: «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء». Хьуна хьайна дукха везаш берш нис ца бало хьуна, АллахӀа шена лууш верг нисво хьуна аьлла. Ахь деш дерг бахьана ду дӀаалар царний. И ахь деш дерг ахь Делан дуьхьа иза деш далахь, ахь Делан дуьхьа и дӀааьлла долу дош, ахь и баккъала нисвала лууш, нийсо цунна хила лууш ахь иза аьлла далахь, цуьнах пайда хир бу-кх, иншааллахӀ. Тахана ца хилахь, кхана хила тарло, делахь а, кхин цунна пайда ца хилахь а, хьуна ахь хьайна тӀехь дерг кхочушдина хир ду. Ас алахь, цо къобалдийр дуй, даций, суна иштта хетий, вуьшта хетий бохуш долу хӀуманна тӀе а доьгӀна, цуьнах вухакхета ца веза. ВаллахӀи, хьайн чуьра стаг валар герга вахча, цунна дарба лахар хьалха и дӀаверзавар сагатдан дезаш хуьлу-кх боху, вай цӀахь хӀинца кредит доккхий дӀаверзаво обычно. Хьовсийша, субхьаналлахӀ. Кредит доккхий велла волу стаг дӀаверзаво боху. Ахь хьенан бехк бу иза? ВаллахӀи, бу хьужарш дӀакъовла. Шайн ма-хуьллу къахьоьгуш болчеран бехк. Дин урхаллаш, дин дай, имамаш бохуш, лелаш болчу нехан бехк. Цхьанне хӀуманца бала боцуш болчу нехан бехк бу-кх. Дин хӀунда дуьйцу, я дин цӀарах хӀуманаш хӀунда дуьйцу, кхин динца бала ца хилча стага? Иштта хьал ду-кх вайгахь лаьтташ цундела. Я хӀума и хьал хийцалахьара аьлла сагатта вай дац. Нийса дерг цхьа хӀума дӀаалахь, хьо мичара ваьлла, хьо хӀинца юкъаваьлла молла а я, шу интернет чуьра молланаш а я, тхан варе дайш леладина хӀара а я бохуш. Цундела хӀинца хаьий вайна, мича даьлла вай хьал? Дика ду, тхо ваххабисташ ду. Ваххабисташ боцчара хӀинца хьал мича дигна гуш ма дуй вайна? Кредиташ дохуш, нах дӀабохка буьйлабелла хилча, ткъа мича даьлла и хьал? ВаллахӀи, ца бо ислам дино хьоьга декхарш дохуш стаг дӀаволла. Вай ма-аллара, стаг дӀаволла, хӀоранна чохь аьтто бу-кх, шариӀато ма боху иза дӀавеллачарна. Хам бац оцу нехан. Нахана хӀун моьтту вай иза дийцинарг, до, и цхьа хьа а балабина, и цаьрга цхьа обрядаш йойуш, цхьа къаьхьа де деш, и стаг дӀа ца воллахь, иза как будто цхьа нийса дӀавоьллина воцуш санна моьтту иза. Я цхьаболчара кхерамаш туьйсуш гиний шуна, тезет, шайна ма-хеттара дӀа ца даьхьаш, тхо догӀур дац, тхан цхьа а вогӀур вац бохуш, туркх ву боху стаг хьалха а волий. Да, висо шу, цхьанна а ца догӀуш Ӏаш далара шу. Шу ца дахкар Делан къинхетам бара-кх оцу нехан керта. Шу бахьана долуш ма ду и наха кредиташ дохуш, шу дузорхьама. Шу кхабархьама оцу кхаа-диъ дийнахьа доккхуш ма ду и кредит дерг, кхидерг. ВаллахӀи, хӀума вай вешна бехк бу иза, вай нехан, общем, ду-кх иза, отдельно цхьа личность йоцуш. ХӀинца масала и шегахь дацахь, хьан бехк шегахь дац аьлча, дац, декхар даьккхина шуна бежнаш оьцур яц, шайн ла дуьйла, шайн ца ла ма дуьйла аьлча. ВаллахӀи, вайн цхьа а случай ца веза вайна, уьш ца бехкнера аьлла, саг дӀа ца ваьллина. Делахь ца евза-кх. Хьуна бакъдерг дийцахь, вай ваьш бехк бу-кх иза. Вистхила, Абузайд. Юкъара ваьккхина моьтту суна. Хьо ваьлла моьттуш вара со. ХӀара цхьа дера мостагӀа волчух тера ду, хӀара хьаетташ верг дац, подряд хьаетташ ву иза дац. ХӀара цхьа вист ца хилийта хьаьрча, къахьоьгуш волу дош, жоьжахате яц. Жин меттах далар ду цуьнан. Да, да. Иштта хӀораммо хӀинца хӀун хуьлу, цхьана сага и дича, и цхьа как белая ворона санна ма хуьлу иза. Массара дича, церан догӀам хир дац. Массара а вай хӀума хьалаьцна, ца оьшу цхьа а кхин бежнаш а яр яц тхуна. Шуна жижигнаш дӀаор дац. ТӀаккха тхуна оха Дала мукъалахь тхайн аьтто ма-хиллана, цуьнан тӀера сагӀа доккхур ду, и сагӀа доккхучеран мискачу нахана дӀа а кхачор ду, иншаллахӀ, юьртахь берш тхуна хьовса а хьовса, мискачу нах муьлш бу аьлла. Вай и массара дичахьана, церан догӀам а хир дац, цаьрга хӀумма а дан а лур дац. Цундела и вай бехк а бу иза. ХӀунда аьлча и хӀума вай латтош хилчий бен, цу хӀуманна Ӏемар ма бац и нах. Вай хӀун яа динчохь ду шуна тахана, хӀун яа динчохь ду шуна тахана бохуш, и цхьа ваша ву. Суна за муха иза группи чохь цхьа нах ван нисвелла, цуьнан мичара кхир ву цхьа, суна иза запись. Цхьа чӀогӀа цхьа тамашийна ду цхьа деш долу къамел дац. Вай тахана хӀокхахь ду шуна меттехь, зикрехь ду шуна меттехь, молла доьшучохь ду шуна бохуш, цхьа болх болуш санна, и ца хуьлу хӀора дийнахь. Иза и нах, значит, бу-кх царна и жижигнаш хӀиттош нах бу, тӀаккха уьш цу хӀуманна Ӏамийна нах бу. ТӀаккха вай цхьа миска нах а, цхьа суна цхьа яхье буьйлу ца хаьа суна, я хӀун ду ца хаьа суна. Иштта цхьа шеф, все идут, я иду бохуш долу, и цхьа хӀума дац. Цу тӀера а вай хийцал дезар вай. Я вай хийцадечарна церан а догӀам а хир дац. В общем, цхьа отдельно церан бехк бу, и жижиг хӀитточун бехк бац. Представить, кредит эцна типа хӀоттара. Во-первых, цхьа къа ду цо динарг, да, и кредит эцар мел доккха къа ду хаьа кхуьнга. Цул тӀаьхьа цуьнах мелам хьалагӀо а хир хӀума бац цуьнан. Царна и хьалха хӀиттара а дуьйна дац, и жижиг царна хӀиттара а дуьйна, цуьнах цхьа къа хила мегаш положение бу цигахь. Аса хуьлуш стаг хӀокху Абу Къадамас дийцар, Аллахьан дуьхьа хила дезаш ду иза. Хьо цхьаьнца яхье а ваьлла, хьенехо хӀара эр ду, хӀокхо ас тӀе сайн велла волу дена тӀе ларам ца бина эр ду бохуш. Сплошной, короче, цхьа къинош хир ду хьуна цунах, цхьа пайда а хир бац, цу юккъал кредит дӀадала деза кхаа шарахь хӀора баттахь по 15 тысяч луш, масала. Со вели. Вай къам цхьа яхь йолуш къам ма дуй, нохчийн къам ма цхьа яхь йолуш цхьа наха царний, цхьа, амма и цхьа йолчу меттахьа, и яхь ю, наха царна цхьа яхь хилара, хьан ахь лелош долу, нагахь санна Ӏибадат царний дуьстича, оцу яхьа царний чекхвала нийса доцу меттиг хуьлу иза. Как раз хӀокхахь и санна меттиг хуьлу иза. Муха дийчи, мел чӀогӀа гӀийла миска волуш волу стага цхьа яхь хуьлу-кх цуьнан. ХӀинца марха дошучу хенахьа, мархий баттахьа, гина-кх вайна мархий бутт чекхбаьлча, мел чӀогӀа гӀийла миска волуш верг цхьана шен чохь и стол хӀотто, хьаша да вагӀахь, лулакуланиг чу вагӀахь а олий, цхьа наха царний цхьа муха эр ду цунах, цхьа лерам хилар, цхьа гӀиллакх-гӀуллакхана, цхьа яхьана и хӀоттадо-кх цо шен ницкъ кхочург дагӀоьртуш. ТӀаккха иштта меттехь а тахана наха царний цхьа яхь хила еза олий, лулакулахь ахь динарг цхьаммо ца дина, шайн дика дӀаверзийна, наха ма верзора. Тахана хьайн таро йоццушехь, хӀеттехь а и дагӀерташ хьо валлар, иза вайца хьалхо дийцина ма-хиллара, Делан дуьхьа доцуш долчу хӀуманна юкъур ду иза. ТӀаккха Делан дуьхьа иза ца хилахь, эрна къахьега, эрна лелийна ма хуьлу шадерг. Муьлхха долуш долу ма вай, стаг валаргахь далахь, кхидерг далахь, вай динаца, Ӏибадатаца хьакхаделла долу хӀума, иза Делан дуьхьа хила дезаш ма ду иза. Ша дара иза, цхьа хьаша да вогӀуш ву аьлла, кредит-м даккха йиш яц, делахь а цхьаьнгара юхалург даьккхина, цхьана десехьара, цхьа агӀо хьайн хирг даа дина оцу вогӀуш волу хьешан лераман, масалан, цунна цхьа хьашалла дийр ду-кх ас аьлла, цунна муха эр ду цунах, хазахетайта, цунна йохкам хилайта ша воцчу веача. Иштта меттахь леладар ша ду иза. Амма хӀара санна йолу меттига хьуна шариӀатехь вахьбиллина некъ хилча, стаг муха дӀаверзо веза, муха дӀаволла веза, ТӀаккха и хӀунда еш хало? АллахӀ Дала, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хӀара дин, «إن هذا الدين يسر», аьлла-кх цо. ХӀара дин атта дин ду шуна аьлла. «يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر», АллахӀ Дала Къуръан чохь, АллахӀ шуьгара атто лууш ву шуна, шуьгара хало лууш вац шуна, боху АллахӀ Дала ша. ТӀаккха нахана хӀун моьтту хӀинца? И халонаш юй нахана юкъахь тахана лаьтташ йолу. Зуда ялочехь делахь а, маре хоуьйтучехь делахь а, тезет даьлча делахь а, вай нахана цхьа гатлуш, цхьа хала хила долуш долу хӀуманаш, и шадерг дин ду, и дин хӀара дин лело ма хала ду олий, ойла хуьлу оцу динах кхета лууш, и дин довза лууш волу стагана. Вана хӀокху динехь цхьа а хӀума лар тӀе даа дуй, хӀокху динехь мегаш хӀума даа дуй те олий, ойла кхоллало цуьнан. Ткъа мелло хьо дӀахьажахь, ислам динехь хьуна АллахӀ Дала хьанал дина долу хӀуманаш, АллахӀ Дала хьуна атта дина долу хӀуманаш, хьуна хьанал дина долу хӀуманаш, уьш дукхах деш ду хьуна. Запрет дина, хьуна ца магадина долу хӀуманаш, уьш чӀогӀа кӀезиг бен дац вай динехь. Ткъа и дуста хууш воцчу стагана вухул, и тайпа йолу халонаш, ша оцу халонаш гатта мел ло, тахана ойла е, гӀийла миска стаг ву, иза чуьра стаг велла, тӀебеана инзаре сингаттам бала бу цуьнгахь, нана елла, да велла, йиша, ваша делла, доьзалхо велла, тӀебеана бала а болуша, цу балха тӀе юха и декхар а даьккхина, и декхар дӀатакха дезаш болу кхин балай оцу стаге тӀаккха хӀун ойла хила еза, цуьнан-м динах воххал ойлан тӀе вер ма ву шен гӀийла ийман долуш волу стаг. Иштта ма дац вай ислам дин. Абу ГӀудан, и саг дӀаваьллинчул тӀаьхьа йолу кешнашкахь, уже саг, хӀу иза каш дӀа а хӀоттийна, чурт дӀа а хӀоттийна. Цул тӀаьхьа цхьа виъ саг по углам охьа а хуий, цаьрца цхьа есак еш цигахь. ТӀаккха и хӀума мегаш дуй, и хӀума леладан? Иза суннатехь деана дац, вай дукхаза дийцина иза. ВаллахӀи, тахана нахана и бала вай кхин хӀума а ца бохура вайнца. Уггара простой жайна дац хьаэцна, имам ШафиӀи мазхӀабехь ду бохуш тахана, фикъхӀ манхӀаж олуш жайна ду-кх, и фикъхӀ манхӀаж вай хӀунда хьехадо, и хӀора хьуьжаршкахь хьоьхуш. И жайна яздина болу Ӏелим нах буй тахана цӀахь болу, и имамаший, церан шайхаш хилла боху нах тахана а болуш буй цхьаберш, дийна а болуш, оцу сийрехь хилла, и жайна яздина болу. И цхьа жайна хьаэцна, оцу тӀехьа, масалан, бабул жанаиз, масалан, и стаг велча дӀаверзор лаьцна. И стаган валар чу вирзинчу хенахь дуьйна цунна тӀе лело дезаш долу хӀума, кхин йолу муьлхха а фикъхӀ жайнахь санна, охьадийцина ду иза. Нахана хотя бы и цхьа жайна хьаэцна, нисса шина-кхаа рузбанехь дийцчхьана даьлла ду и нахана, хьеха хӀунда ца хьоьху, нахана атто хӀунда ца йо цунах. Суннатехь дерг, ял хуьлуш дерг, пайда хуьлуш дерг, оьшуш доцуш долу хӀуманаш шай. И процесс-м цхьа отдельно процесс ю хӀинца ахь юьйцуш ерг. Иза хӀинца суна хьалха и Къуръан деша хууш цхьа нах кӀезиг ма хуьлу цхьайолу ярташкахь. Юха наггахь со как раз деша волавелла хан ю иза цхьа. И деша олий, ваха а вора со, ас лелаш волчо. Со цу хенахь жима ву. И делахь а, и хӀума дац, валлахӀи, чӀогӀа дезаш дацара суна цара хӀун дора, оцу виъ стаг ваха а хаа, го баьккхина дӀахӀиттина лаьтташ нах болуша, цхьа гинйо керахь цхьа хьерча а деш, цхьа нах цхьа заинтересовать бан санна, да, кисана цхьа ахча дехьа деш, хӀума леладо, мел 10 рублей дара моьтту суна кисана тӀехьа, 50 рублей дара теша. Аса и цхьа накъост, со реза ца хилар, дӀахаийтинера цунна, суна уьш нахана юккъехь, суна кисана хӀумаш ма теӀаелла аьлла. ХӀетте а юха даьллачул тӀаьхьа, деш даьллачул тӀаьхьа цхьа нахана юккъехь со хьа а леха тӀевеана, 10 рублей ду-кх суна кху хьадала хьийзош. Ас хӀунда боху шуна 10 рублей аьлча, дукха кӀеззиг делла де, реза воцу чорах аьлла дагадатарло, со аларг, и ахча луш меттиг яц иза. 10 рублей лойла цо, миллион лойла цо иза. Я хьо хьастагӀа ойла еш Ӏийна со, и цхьадолу хӀуманаш дац вай, и молланаш бу боху нах хуьлу-кх хӀинца, и молланаш цхьа наоборот, цхьа уьш нахана гергахь сийсаз бохуш леладеш хилла те цхьадолу хӀуманаш олий ойла йоккху ахь наггахь. Цхьа гиний хьуна нахана, хӀинца даима а вай къоман юкъахь и восприятие муха хилла ю, хӀинца молла аьлча, и молла а ма ю даже цхьа мелла а цхьа кхаьрдашка ша кеппара олуш, цхьа позывной хилла лаьтташ молла аьлча, нах гӀахь бела а боьлуш, молла вара иза-м цхьацца дийцарш а ма хуьлу молла бохуш, беларш даьхна дуьйцуш. То есть и цхьа жима элп хууш верг, цхьа дин девзаш волу стагах кхардархьама леладеш хӀуманаш хилла те, специально цхьа задание хилла те аьлла, ойла кхоллало-кх и санна долу хӀуманаш, ваха а хаьна каш бу хьуна дӀа. Олу цунах, хьо Делан дуьхьа, масалан, доьшуш хилийта а, цхьа ду моьттуш, а лелош дерг цхьа нийса ду моьттуш. Ну, ван а, нахана юккъа луна, хьан буйнахь, хьан буй хьан кисан Ӏуьттуш, а ду, кисан соьмаш тӀехьош. И хӀун ду? Цхьа а кепара вай суннатехь деана хӀума дац иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу хенахь нах ца белла. Белла дера. Сахьабаш дӀа ца боьхкина элчано. Мелло сахьабаш дийцина хила долуш долу. Шаьш пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хьенех дӀавуллучу кешнашкахь долчу хенахь, шайн коьртеш тӀе хьазарчий долуш санна дара шаьш аьлла-кх цо. Тап аьлла цу хӀуманна ойла еш. Ойла йо меттиг ю иза. А вайна гиний тахана кешнашкахь муха хьал хуьлу? Газ дуккха яра боху, ши стаг юьсу дан гӀоле, балтаттеш, чучча лере а ухуш, шабар-шибар деш, Ӏаш хуьлу. Иза ма йоккха, боккха хьехам, ахьа мел дуккха къамел дичи хир боцчу кепара, боккха хьехам ма бу, каш уллехь дӀахӀоьттина, чувуллуш гуш стаг вон цу тӀетосуша, валлахӀи, цул а хьалха хӀинца санна чӀогӀа ойла е оцу хӀуманна кхин хьекъал ца волура, жима волуш, хӀетте а цхьа кхелуш картинка ду-кх и суна зада, стаг, велла стаг дӀавуллуш, газ стаг хир вац аттачу хьолехь. И даима цхьа чӀогӀа хьо кхелуш дерг, и стаг, и упханаш а тоьхна, и цхьа чӀогӀа дӀа а къовлий, и латта тӀетосуш, оцу, я АллахӀ, де, ма доккха сурт ду кхара олий хетара хьуна. Ӏусман бин Ӏаффан, АллахӀ реза хила цунна, цо воьлхуш хилла аьлла ду-кх иза. И каш хьагинчу хенахь, шен маж тӀе а де, воьлхара иза аьлла ду Ӏусманиг, я Ӏусман, хьо жоьжахате яхайча, ялсамане яхайча, иштта чӀогӀа воьлха ма ца воьлху, каш гинчу хенахь ма чӀогӀа воьлху аьлча, валлахӀи, шена ялсамане бакъ ю ма хаьа, тӀаккха жоьжахате бакъ ю ма хаьа шена, амма хӀокху чу гӀала ваьллий бен, цига кхача йиш йоцу хаьа шена бохуша, цу хӀуманна сагатдеш воьлхуш хилла-кх иза. Иза ма воьлай, самукъадолу меттиг яц. Къамелаш до меттиг яц, мелло шен, валлахӀи, и чу уьйлина цу кертара ара валале, и цига керта юханехь оцу каш чу валла герга долуш хьал ма ду тахана. Вайна хаа ма ца хаьа, вай маца лийр ду. ТӀаккха оццул вай Ӏожалла вайн маца ю хууш ца хилча, оццул чӀогӀа вовшийн хьагӀнаш, гамонаш, мостагӀаллаш, тӀаккха динехь мел доцуш долу хӀуманаш ца леладеш, динехь дерг леладе, хьайна эхартахь пайда хир бен хӀунда ца леладо вай? ВаллахӀи, цхьаболчу нахана тахана и бух боцуш долу хӀуманашах тасабалар санна, Къуръанах, суннатах уьш тасабелла балахьара, валлахӀи, йоккха декъалалло ма яра цу нахана. Бух боцуш долу хӀуманашах таса ма баллара уьш, Къуръанах, суннатах уьш тасабелла балахьара. АллахӀ Дала лардойла вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «لا تجعلوا القبور مساجد», аьлла-кх цо. «لا تجعلوا القبور مساجد». Кешнашах маьждигаш ма де аьлла. И бохург хӀун ду? Оцу кешнашкахь Ӏибадат деш, я маьждиг чохь Ӏибадат до меттиг ю-кх иза, ламаз до цу чохь, Къуръан доьшу цу чохь, Дела Ӏахо цу чохь, и белхаш кешнашкахь ма леладе аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча Ӏибадат до меттиг яц иза. Кешнашка вахча, бусалба стагана кешнашка вахча цуьнан йолуш йолу Ӏалашо хӀун ю? Кешнашка вон шу аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эхарт дагадоуьйтур ду шуна аьлла. Бусалба стагана оцу кешнашка вахар йолуш йолу Ӏалашо шена эхарт дагадаийта, шен валар дагадаийта, цунна кечам бан. Оцу велла волуш болу оцу кешнийн охӀлунна царна доӀа дарай. Кхин Ӏалашо яа яц кешнашка вахаргахь. Ассаламу Ӏалайкум, кху эфир запись хир йолуш юй боху. Хир ю. И шоца кредитах лаьцна хоттур дара ас, и дӀа ца луш, даккха мегаш дуй и, боху кхо. Кредит даккха мегаш дац вообще бусалба стагана. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ. Со ваша, со Германехь Ӏаш ву. Сайн доьзалца со балхахь ву къанбеллачу нахе хьожуш йолу фирмехь. И фирмерка жуьгтий ву, дукхах болу пациенташ жуьгтий бу сан болх. Болх уьш дӀасабигар, перевод яр ю, яа хӀума эцар ю, цу къанбеллачу зударшна куьг делла, гӀо дан мегар ду яа хӀума оьцуш. Хьакха тоьхна колбаса эца безаш хуьлу. АллахӀ диканца бекхам бойла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахӀ. Валла, ахь хьабуьйцуш болу болх бусалба стагана бар чӀогӀа цхьа бусалба стагехь товш боцуш болх бу-кх иза. Лаххара барам. Ӏелимнаха хьахош дерг цхьа бусалба, керста нах, керста стагана хьалха хьо цхьа лахара хир волуш, хьо цхьа сийсаза хир волуш болу болх бара мага ца до. Цхьаболчара макрухӀ, нежелательно ду аьлла, цхьаболчара хьарам ду аьлла, хьо лахара а хуьлуш керста стагана болх бар. ТӀаккха хӀара санна болу болх, иза цу юккъахь, масалан, хьуна билггал хаа хууш хьакхарна колбаса хилойла, хьакхарна жижиг хилойла, иза хьан дала йиш яц цхьанненна. Я и зуда йоккха хилла яра, къанъелла яра аьлла, и куьг луьйчуша, масалан, иза дӀай-схьай текхара, и дӀай-схьай яхара хьуна мегаш дац, хӀунда аьлча куьг далар, кхидерг, и хӀуманаш зуда жима елахь, йоккха елахь, цхьатерра хӀукм ду цуьнан. Хьайна кхин болх хьажа, соьга хаьттича гӀолехь хир ду хьуна. Цхьадолу вопрос. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Цхьадолу вопрос, шин кӀирнахь. ТӀиг-тӀигал. Хьай хӀутту нах, оцу хаттарна ас эфирехь жоп делла мега чунс. Зига язъеш хӀара бай, дагахь. Шайн хаттар дала а лой, я цара хӀун до хьан? Шайн хаттар дала а лой, шайн жоп дала лой, чуьра ара ву. ХӀетта? ТӀаккха цул тӀаьхьа ахь хаттар жоп ло, цул тӀаьхьа вон дикхийча эфирехь хӀотта иштта. ХӀора эфирехь шен вопрос хьадохуш волу сан дежурный. Ара хеттарш-м, хӀун бадиг дийса, ша деш ю юха, крутить деш ма ду йош. Салам алейкум. Сан селхана сайн накъостийца дов даьллера. Цо ас шайга ва устаз бохуш дуй баа мегаш дац аьлча, суна чӀогӀа оьгӀазваханера, и мегаш ду бохуш, къар ца лора и суна. Цунах алий вистхилахь боху. Дуй баа мегар дац, АллахӀ воцчунца цхьанне хӀуманца дуй баа мегаш дац. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, ша дуй бууш волахь, АллахӀ царна дуй баа аьлла. Кхечу хӀуманца цо дуй баахь, иза ширк ду аьлла ду хьадисехь. АллахӀ волчу кхечу хӀуманца дуй баахь, цуьнан кафарат ла илаха иллаллахӀ алойла цо иза аьлла. Иза жима ширк ду иза. АллахӀ волчу кхечу хӀуманца, устаз хилойла, пайхамар хилойла иза, милха бен дац иза, шен да-нана хилойла иза, я цхьа рицкъ хилойла иза, я юуш йолу даар хилойла иза, бен дац иза. Наха шайна хьагина, бӀаьргашна шайна хьагуш долчу хӀуманца царна дуй бууш Ӏедал ду иза, хьарам ду иза, мегар дац иза. Абу Къудам, ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Цхьа хаттар дан мегадарий хьоьга? Ва алайкум ассалам. Мегар дара. Хьо сразу хьуна дӀа ца хаийтахь, а то хӀинца хьоьга цхьа сообщение йоуьйтур ю со, Хьусайн ву хьуна Жамбетов Маршо. Хаттар дан, ахь къурбалахь хаттар лур дара ас хьоьга. Хьо-м уже вевзаш вара кху чохь массарна. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Абу Къудам, сан хаттар хӀун ду хьуна аьлча. На данный момент Абу Зайдас дӀахьош болуш болу балхехь, цо цхьацца видеош чукхуьйсуш, суьрташ чукхуьйсуш, цу тӀехь наблюдать деш Ӏа со. Юха и хӀун бахьана долуш, от 18 до 22, до 23 лет долуш болу кегийчу нехан шайн кхетам ца хиларе терра, царна цунах догӀун цхьацца зуламаш хуьлуш хилча, хуьлуш болу пайданал а сов боккха, царна цунах боккха церан дена а, нанна а, церан гергарчу нахана а, церан дахарна а зулам хуьлуш хилча, оцу Абу Зайдас лелош болу болх бусалба динехь лелабар нийса ду я дац? Окху Абу Зайдас оцу хаттарна ша масийтта жоп делла аьлла хеташ ву со, хӀинца окхунга шега жоп далор ду-кх вай кхо, оцу кегийчу наха. Абу Зайдас деш стаг вац ас, хьо деш стаг волуш, схьавела лерам. Хьан дӀабуьгуш бу уьш, оха дӀабуьгуш бу уьш, буй, аша дӀабуьгуш бац уьш дона. Яц ца хетар дац доккху. Со дов доккхуш вац, со дов зулам деш вац. Со хатта аса деш стаге, Абу Къудам деш стаг волу дела, ас цуьнга хаттар делла, шен миска догӀуна, цхьа да, цхьа да ву. Хатта, и нах дӀабига мега алий, лайк йиллинера алий. Цуьнга хатта гӀуло. КӀентий, дов ца доккхуш, нормально хаттар дайтий. Вай шу мунафикъаллан дон дог ма йитна вас. Мунафикъ. Мунафикъал ца юьйцуш кхуза. Хьусайн, Хьусайн, сабар дела. Абу Къудамиг жоп далийтий, Абу Къудамиг жоп далийтий? Да, да, цуьнга жоп далийта, хьоьга дополнить дайта вал вопрос. И масал далдий, иштта конкретно окху Абу Зайдас хӀара къамел динера, хӀара къамел динчул тӀаьхьа, буьйцуш болу и, иншаллах, онахий хир бу уьш, цара хӀара а динера, хӀара динчул тӀаьхьа царна хӀара зе а хилар аьлла. Цхьа масал далдий, цхьаъ тӀаккха. Абу Къудам дика хетар ву, тӀаккха цо дика жоп ца тон, иншаллах. Абу Зайд, марша вогӀийла. Делера маршалла. Абу Зайд, хорошо, аш бохуш масал да. Ас масал далуш хилча, со теш волуш долу, сайн шин бӀаьргана гина масал дало ма дезий ас, иштта дуй бусалба динехь? Хир ду, хьадийца. ХӀинцачул а дуьйна, цхьа ши бутт хьалха, цхьа кӀант хьалаьцна, шен девешин кӀант урс диттина, вен вийна, цуьнгара автомат хьа а яьккхина, гӀала хьа а веана, гӀалахь дуьйна болу сотрудникаш байа план яьккхина цо, тӀаккха цо барт беш волу, цуьнца волуш волу, 18 шо, кхуьнан 22 далахь, 23 шо далахь хан ю. Цо дуьйна шеца хьаоьцуш волу напарник и 18 шо ду, и кхера а лой, цо дуьйна шеца хьаьнге ала а волий, тахана и таг хьалоцу. И таг хьалаьцначу хенахь цуьнга боху, хьенех, хьайн девешин кӀант вуьйш ву ахь, во-первых. Цул тӀаьхьа и вийна ца Ӏаш, гӀала а веана, оцу гӀалахь болуш болу сотрудникаш хӀун боху уьш бу аьлча, гӀовгӀа йоккхаяккха воллура ша, боху цо. ТӀаккха боху, и хӀума хьуна мичара Ӏемма, хьан боху хьоьга иза? ТӀаккха цара ду, цо дуьйна, шу цӀераш юьйху цо, шу хӀинца хьан чохь болу дешна наха, цӀахь болу любой сотрудник, бусалба вац бахара, и вийначарна ялсамане хир ю бахара, иштта ялсамане шен хир ю аьлла, и сотрудникаш байа гӀерташ вара ша, боху цо. ТӀаккха оцу стеган дуьйна нахана а зулам ду иза. ТӀаккха оцу стагана зулам ду иза. Иза-м дуьйна, цхьа а дуьйна, цунна зулам ца деш, кхин а ца деш, цуьнан дега а, нене а дехар дина, хӀара стаг жима вара. Охьа хьекъал дац, хӀара цхьаъ бен вац. ХӀара ларвайша стаг аьлла, юххул далахь, хӀара дуьйна цхьа а российский тюрьмаш чу вахийта ца лаьара, кхунна статья тухур ю. Дика ду, дика ду. Бехк боцу, собар де, Бузай, собар де, бехк боцу чу валам бохуш дуьйцур ду, дола дайша аьлла, дӀавахийтар, и цхьа случай ю. ШолгӀа случай, валлахи, валлахи, биллахи, хьажа, сабар де, не, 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 сабар де, не, цхьа порядок хила ма еза, Хьусайн, да, цхьа 10 вопрос поднять де ду, 10, уже кхо вопрос поднять де ду. Дийр дац нас. Не, дийр ду, вай, не, не, хьо цхьа масал дала дан дезаш вара. ХӀинца а буьйцург вац, шен девешина боху, я девешин кӀанта боху, я урс диттинарг. Ас урс детта аьлла диттина ду боху ас. Абузай, цо хӀун боху хаьий хьуна? Аша хӀинца цигахь долуш болу, шу дешна наха, ахьа, шу блогерша, кху цӀахь болу сотрудникаш бусалба бац аьллера, ша ладугӀуш вара, цунах теша а тешна, шена ялсамане яккха, сотрудникаш бай араволуш вара ша боху, цо бусалба хьажа, теш, цуьнга дӀа аьлла хила дезаш дуй цхьаммо, дац, вало, хьайн девешин кӀантана дуьйна, урс детти, гӀала а гӀой, короче, и де аьлла. Конкретно аьлла дуй, суна и кӀант мила ву ца хаьа, во-первых. Цуьнан деваша мила ву ца хаьа, масала. И цхьаъ ду. А блогера иза Кадырови, Димилханови, хьой, а блогерша нагахь санна делахь кху дуьнен чохь шул даккхийрий блогерш дац. Суна со блогер ца хета, суна со бусалба стаг хета, тӀаккха сайга цхьа нийса дерг, сайна хууш дерг, АллахӀ сайн аьтто беллачу агӀор дӀакхачо деза аьлла а хета. Нагахь санна цо блогер олий, тӀаккха со воккхуьйш ву-кх цунах нагахь санна дац. ХӀинца и хьан вуьйцург и кӀант вац. Конкретно оха цуьнга цхьа хӀума аьлла вахийтина ву бахий ахь иза? Абузайд, хьажа. Вот, тхан цӀе яккхар хи, хьажа. Хьусен, ас и цхьа хьалаьцна, масала, ас олу цуьнга, наркотикаш юхкуш ву иза. ХӀара наркотикаш хӀунда юхкуш ву олу ас? Цо олу, иштта Хьусен Жамбетовс аьллера соьга, хӀорш йохка олу дац. И цхьанна аьлла сайна хезна а доцуш, цунах теша а теша, допустим, хьуна тӀе бехк билла со нийса хир вуй? Абузайд, ала мегий ас хӀинца? Ала мега, олуш дерг бух балош ала деза, хьадийца. Хьажал хӀинца на данный момент аса хьо бусалба вуй, Абузайд бусалба вуй аьлла хаттар динчу хенахь, ас хьо бусалба ву боху. Хьо бусалба хилар ас тоьшалла до, ахь Далла хьалха, айхьа мел лелочух ахь жоп лур хилар ас тоьшалла до, ас хьуна цхьа а бусалба вац ма ца боху. Тхан тахана хаттар ду, хьажа, Абузайд. Вай цхьа кегий ма дац и вай, вай, нона, цхьа хӀуманна тӀекхача, вовшех къийса ца луш, вай гӀазкхий а дац, вай американцаш а дац. Цхьа ла а дугӀуш, вовшех маслахьат, хьикмат, цхьа машар, цхьа иштта къамел жима вай дӀаӀаьмча, вай цхьана бух тӀекхочур ду вай. Со вахлур вац хьуна, ас хӀинца объяснить до хьуна. Абузайд, оха цӀа болуш болу сотрудникаш бусалба бац, муртадаш бу аьллий ахьа хьоьца болчу дешначу наха? Дукха баьккхина-кх просто, дукха. Абузайд, тӀаккха и хӀума, и къамел хьа а лаьцна, теша а теш, ненан цхьаъ бен воцуш волу тӀера да тӀамехь ду хьуна, гӀазот дан, хьуьлла ду хьуна, Ельцинца ду хьуна, хӀара къам хӀаллакдан, хӀара къам дохо ду хьуна, хӀара нохчийн къам дӀадаккха мохь тоьхначу хенахь, ара а ваьлла, шен са дӀаделла волу да вуй, ахь цуьнан кӀант ду хьуна, кху цӀахь болу сотрудникаш бусалба бац аьлла, шен нана лелош Ӏаш волу саг ду хьуна, и шен шича вен а вийна, кху гӀала сотрудникаш бай хьавеача, хьан бехк ца хуьлу, шу бехк ца хуьлу, аша тхо бусалба дац, со-м ду хьуна, дӀавитахь ду хьуна, боьха хӀума хилийтахь со, но кхузахь ду хьуна, законный кӀентий ма бу, хӀара мохк, хӀара къам лардан арабевлла даже, хьо цӀа веача, хьо а ларвийр волуш. ТӀаккха и нийса хуьлий, тӀаккха аша деш ца хуьлу иза? АллахӀ аьтто бойла, и Путин, и пехотинцаш бац, уьш а верг ден, дӀаваккха ден, араваьлларг. Муьлхханиг велахь, цуьнан цӀе хӀуъа елахь, и ненан цхьаъ бен вацахь, и ненан кхоъ бен вацахь. ТӀаккха тӀелоций ахь и бехк шайн, шу бахьана долуш оцу нахана зулам хуьлуш хилар тӀелоций ахь тӀаккха? Тхо бахьана долуш цо Путин и пехотинцаш дац, миллион вийнехь, ас тӀелоцу хьуна, АллахӀ аьтто бойла цуьнан. КхидӀа? ТӀаккха вообще дона, хьайн бехк бац хӀун боху ахь только что, айхьа лично ала, аьлла хӀума ца хилла, хӀинца айхьа эли ма боху ахь дона, Путин и ХӀинца пехотинцаш. Боху, хӀара последний ас аьлларг дац, и нийса дона, цо Путин и пехотинцаш буй, цо уьш миллион байинехь, АллахӀ аьтто бойла цунна боху. Дела. Ас тӀелоцу хьуна и миллион. Дела, Абу Зайд, ас цхьа хӀума эр дона хьоьга, валлахӀи дона, хӀора ша лелош волу стаг вац, хӀума лелош волу стаг вац, цуьнан дона ша лелийнарг Делехь карор ду цунна, дуьненахь а, эхартахь а жоп дала дезаш хилар тӀехь цхьа а шеко яц, чаккхе муха хуьлу хьовсур ду-кх вай, массеран а. Цо тхуна кхачош ду, ахь деш дерг, аша деш дерг чӀогӀа доккха зулам ду шуна, шаьш хьа а дуьйлий, и миска бераш дона, и хӀума ца деш, и хьайца болуш болу дона, кху цӀахь долу болу шайн къам, шайн мохк, шайн дин лардеш болу кӀентий. Абу Зайд, бусал. Это дукха лоькху и зурма. Собар де, собар де, собар де. Тхо чекхвале, тхо чекхвале, собар де, собар де. Тхо чекхвале, собар де. Собар де. Шаьш хьа а дуьйлий, шаьш байийша и пехотинцаш тӀаккха, нехан бераш ца хьехадеш. Собар де, собар де, зулам дуьйцу хьуна, ас аша деш долу зулам дуй. Хьул ненан цхьаъ бен воцу доьзалхо вуй, хьул нана дон машен капот тӀе а яьлла, тӀехьа а кхийсалуш дон, шен кӀант Украине ца вигийта гӀерташ. Цунна ялхаш дон видео тӀехь. И ненан цхьаъ бен воцу кӀант аша Украине дӀа а воуьйтий, цигахь и вейтар дон доккха зулам. Кхетий хьо, меженаш йоцуш цигара аша гӀуда тоьхна бохуш дон, ца вода уголовный дело дийр ду бохуш аша нах байийтар дон доккха зулам дуй. ТӀаккха и ша долу дон, и мел долу, и боьха мел долу хӀума дац, оцу вай къоман тӀехь бин болу и гӀазкхий буй, уьш мера а боьхкина хӀинца. Даже оцу Путин пехотинец аьлча, инкарло ца йоккху ахь, со ма вац Путин пехотинец аьлла. А Ельцина я Путина юкъахь цхьа а дон башха яц хьуна, Путин Ельцин преемник хилла хьуна, цо хьан беана болу некъ кхин а къиза а бохьуш, хьан беана а бу хьуна цо. Ахь тӀелоций хьуьлла Украинехь байъучу болу кӀентий, хьо дӀа а вахана, ахь реклама а йоккхуш хьуна, кхузахь вай къаьхьа де дийр ду бохуш дац, ткъа цхьана агӀор ваьлла шок лоькхуш, юха вукху агӀор ваьлла шок лоькхуш. Хьо ваьлча, валита, валита. Цхьана агӀор ваьлла шок лоькхуш, маршо я Ӏожалла бохуш, юха вукху агӀор ваьлла шок лоькхуш, маршо я Ӏожалла бохуш. Юха хьан цӀа а вогӀий, цигара дон аэропортера цхьа партий кегийрхой дӀа а бахийтий, суна соьца дукха наной, дукха дай, валлахӀи, и шайша и кӀентий зӀене ма биллина. Цара дон инзаре хьал ма ду хьадалхошца. Делахь машен чу наьдинарг кхоьссина дон, дӀавахийтира ша, дӀавахийтуш ву ша, хӀокху дон, хӀокхахь дина хӀума а доцуш, дӀавахийтуш ву ша, вийна цӀа веа-кх сан кӀант, ког бахкалуш цхьа наьдина Ростов юй, хӀун юй, царна больницехь Ӏуьллуш ву-кх шайн кӀант, хӀара ду-кх, важа ду-кх бохуш дон. И ша болу байъуьтуш болу, и кегийрхой буй, хьуьлла 20 шо хьалха дуьйна дӀа шайн зарплата а оьцуш, шайн баьхна болу сотрудникаш, уьш ца бахийтуш цу Украине, и хӀинца хьалакхиъна болу шин кӀирнах, кхаа кӀирнах учебка а йой, и кегийрхой дӀа а бахийтий, аша байъуьтуш болу. Уьш тӀелоций ахь тӀаккха, ала? И тӀелоций ахь хьайна дон? Хьо ма ву и реклама. ТӀелоций ахь иза дон? Хьо хьоьгара жоп оьцуш, я хьан къамел, я хьан шок ладогӀа дог догӀуш дуьйцуш дац хьуна ас хӀара дуй. Хьо чӀогӀа йоккха лицемер ю. Хьо лицемерить деш ву, дехьа волуш, сехьа волуш, дехьа волуш, сехьа волуш. Оха чохь вообще вист хилитур вацара ас хӀара. Шен дииг, дуург диъна ваьлла стаг ву хӀара, кхетий? Чекхе боху ахь дон, чекхе хьаьнгахь хир ю. Хьан чекхе, хӀокху дуьненахь йолу хьан чекхе юй, цу тӀехь хьо вахана уже. Хьан чекхе тӀе вахана хьо. Ахь вон яккха-кх цхьана а гӀор ваьлла, цига нах дӀа а йида, дӀакхайкхо гӀерташ. Ваш командир бохуш, мохь хьоькхуш дон. Юха вукху агӀор эккхаш, нах Ӏехош лела хьо ву-кх. Цхьана агӀор нах Ӏехийна. Хьо Ӏеттина ваьлча хаийталахь. Ӏеттош верг хьо ву, массо а Ӏуьргахь дуй, Ӏеттош верг хьо ву. Ӏеттош верг хьо ву, массо а Ӏуьргахь дуй. Массара, Ӏуьрг кен дуьйцу ахь юха? Хьо волу дела, ас массо а Ӏуьргахь дуьйцу-кх, хьо гуш волу дела. Вообще терпеть волуш вац со. Со хаьа, со ца валой терпеть, ас Деле доӀа ду деш. Мунафикъ стаганца аз хезанчу хенахь, аз дегадайта ахь бохуш, Деле доӀа деш ву со. ЦӀехь волу бакъ волу кадыровц вуй, валлахӀи, хьол гӀолехь ма хета суна. Бакъ волу кадыровц вуй, хьол гӀолехь ма хета суна. Хетий, хьо цхьаьрел дӀаяьлла хӀума ма хета суна. Вали, гена ма вала, нормально къамел до вай. Буху дам, цу дина хаттаран, кхин а тӀе хаттар дан мега хьоьга. Гайон, хьажал, цхьа а низам дац шу. Со догӀун деш стаге бусалба динехь долу хӀума хатта чу ваьлла, шу шайн боьхалла хьаэттеш ду. Цхьа а дин дац аша лелош дерг. Цхьа а хӀума дац. Со догӀун бусалба динах долу хӀума хатта чу ваьлла. Хьо мила ву хууш ваьллий хьо? Хьо мила ву хууш ваьллий хьо? Хьо чу ваьлла бусалба стаг нормально ду хьуна, чу ваьлла шеца цхьа Ӏалашо йолу стаг дукха дика гуш хуьлу хьуна. Хьо тайпа чу а ваьлла, хӀун яра иза, разведка веана хӀума хатта чу ваьлла вац, со вообще хьо вовза ца вевза, со Абу Къудамиг сайна динах долу хӀума сайн Ӏилма хьаэца чу ваьлла цуьнан хатта. Ца оьшу, муьлла муфтияте хетта, хьан Ӏилма нах болуш бу, хьайга аьлча ду хьуна, хьаоьцур долуш вацара хьо. Ца девш дац вай, дерг Далла, суна юккъахь ду, суна Далла юккъахь ду. Хьо Ӏад эхь, ас валлахи, хилийтур вацара си. Сайкара хӀума делла рохчу, а вист хилийтур ма вацара си. До того ду хьуна, уже заезженный тема ю и новость. Так, хьажал, хӀинца ас жоп лур ду аша хаьттина долчунна, Дала мукъалахь. Кхийча дуй шу? Аша дуй хьуна, оха чу кхуьйсуш болуш болу, муртадаш бу бохуш болу кӀентий бу шуна, хӀинца аша бехк боцуш, дӀабохуьйту бохучу хенахь, меженаш йогӀу бохучу хенахь, цхьа къинхетаме къамел до аша, юха цигахь дуй хьуна цхьа Ӏожалла хила, и кӀант валар нисделча, аша цунна муртад велла олу, цунна разъяснение еш? Разъяснение ю хьуна, хьагучун царна да, тӀаккха кхин вала деза цунах дац. Путине пехотинец мила ву тӀаккха? Муртад ца ву. ХӀинца бехк боцуш дӀабахийтина бу бара шуьш, тӀаккха бехк боцуш дӀавахана стаг муртад хила шух ма вац шуьш. Бехк боцуш дӀавагина аьлла тхайна билгалваьлларг вац, цхьаъ гайтахьа оха чу кхоьссина, цхьаъ. ЦӀе яккха, фамилия яккха. Бузай дала. ДӀавала, дӀавала, цхьанний цӀе фамилия яккха, Хьусайн, вот цхьанний фамилия яккхалур ма ю. Хьай, оцу чохь чу кхуьйсуш болу и кӀентий дона, цхьана ненан кӀант вогӀу чу кхуьйсуш верг, Абу Зайд. О, нен, тхо ваша вогӀу чу кхуьйсуш верг. А, нен хилча муртад хуьлуш вац. Абу Зайд, хьо вуй муртад? Вац, со, иншалла, бусалба стаг ву. Доказать дийр дарий ахь хьо муртад ца хилар, мунапикъ ца хилар? Хьуна-м дийр дац. Суна ма де, нахана доказать де, чтоб хазийтар эфир записать де. А нахана иштта хууш ду, доказывать ца дичи. ХӀунда аьлча хьоьгара даьлларг соьгара ца даьлла хета, со Путине пехотинец вац. Абу Зайд, со Дела воккхачу пехотинец вац. Путине пехотинец, пехотинец, пехотинец ву. Хадийца хеда. Хьажал, со дона пӀелг санна цхьаъ. Со дона Закаевна юххьа волчу хенахь, шуна тӀе а веана, кхечунна тӀе а веана. ПӀелг санна цхьаъ, пӀелг санна цхьаъ, со кхуза цӀа а веана, со Дела дӀалелуш, со Делан лай ву, со миска стаг ву. Кхетий хьо, со дона кийрахь дерг. Со сайн кийрахь дерг дуй, со сайн кийрахь дерг дона, сайн ойланца дерг сайн матта тӀехь долуш. Со нийсо а, бакъо а, цӀано а лоьхуш араваьлла, лелла а лелаш. Хьайн рекламаш ма е, сайн рекламаш еш, со вац кхуза. Хьайн рекламаш ца еш, хьайн цхьа хаттар дара, хаттар. Хьо муртад вац ма баха, тӀаккха нах муртадаш бу бохуш. Дика ду тӀаккха, хьуна иштта хета, хьайна хета аьлла, Ӏатте, и всё, короче. Дика ду, цхьа хаттар дайта тӀаккха, Ӏелам дихь деш стаге хаттар дайтийша, шу юкъа ца гислуш. Бусалба динехь дерг хатта чу ваьлла. Хатта дерг ца дуьйцу дела, бакъ дерг дуьйцу дела хаттар, давай, давай. Дика ду, дика ду, бакъ дерг дуьйцур ду-кх ас. Абу Къудам, со хезий хьуна? Хьусайн, хьо хӀун лууш ву, кхеташ вац со. Бусалба динехь долу хӀума сайн Ӏама лууш ву, хаа лууш ву, хьо сайн бусалба ваша волу дела. Хьусайн, хьажалахь, хьох ас хьуна ца хаахь, хьуна неӀалташца хӀара хьан къамел дӀахазахь, Нохчийчохь дукха дай-наной бу хьуна, хьуна неӀалташ кхайкхадеш, цхьа а шеко йоцуш. ХӀунда бу хьуна? НеӀалташа, хьажалахь, неӀалт кхайкхадаре бусалба динехь шен цхьа барам бу. Иза хьуна суна чул дика бевза. Суна кхайкхина долу неӀалт, суна иза Дала луьстар ду. И неӀалт Ӏа дан дити, ас хӀинца хьоьга бусалба динехь сайна ца хууш дерг хатта волу со, суна жоп ло, Абу Къудам. Дин долуш де ас. Хаам ду, дика хаьара хьуна, Хьусайн, оцу Украине ахь хӀинца оха цхьа нах бойуьйтуш, кегий нах оха бойуьйтуш бу бохуш, я кегий нах цхьа чу кхуьйсуш бу, хӀара ду, важа ду, валлахӀи, биллахӀи бац оха бойуьйтуш. Тахана Масане хӀинца оцу Украинехь, гӀазкхашийн тӀом бу иза, оцу Украинехь маса кегий нах белла вай Нохчийчуьра? Количество хьо церан? Делахь, 700 с чем-то ву моьтту суна, со гал ца ваьлла. 700 с чем-то вуй хууш хир ву, хийра дакъа кара ца деш, мичахь ву ца хууш. Мел дукха бу уьш, хьуна хаа ма хаьа уьш, хӀинца ас ца дийцча а шуна дика хаьа иза буй. Тахана оцу тӀаме ца баха, хьажалахь, оцу и тӀом болабеллачу хенахь, цхьа а балхахь, цхьанна а меттехь боцуш болчу дай-наноша, дан хӀума доццушехь, таронаш йоццушехь, оцу цӀера арабаьхна мел дукха кегий нах бара хаьий хьуна, оцу тӀаме ца бахийта. Абу-Къудам, хьоьга ас бусалба динехь долу цхьа хаттар дан мега я ца мега? ХӀа, ца мега, Хьусайн. Ахь соьга бусалба динехь долу хаттар дац деш верг. Хьо со обвинить веш ма вуй хьо цхьа хӀуманца, кегий нах байа со. Ву дера хьо, муха вац? Ва, хорошо, делахь цхьа хӀума ала. Тахана оцу Украине дӀабахана болуш болу кегийчу нахана юккъахь ДуьйцӀал вахийтиний, ша ваханий, кхин ваханий бохуш, и къаьстамаш муха бохуш, аша общий массарна муртадаш бохуш, Ӏаш ма ду шу, тӀера сагӀа даккха ца мега бохуш. ХӀинццехь дона сагӀа даккха мега бохуш, хӀинца цхьа ах сахьт хьалха. Цунах дона муха кхета веза, ткъа дона сагӀа даккха ца мега олуш, бусалба бац, муртадаш бу, юха даккха мега олуш, веллачу дагана, сагӀа цунах хӀун олу? ТӀаккха хьо хьалош хӀинца, ахь хьан логика царна хьо противоречи ю-кх, ахь хьо деш стаге хаттар хьаэца, ну, боху тӀаккха. Хьо просто хӀун олу хьо, тӀелоцуш ма вац хьо тӀаккха дуьйцуш дерг. ТӀелаца вац, хьо хаьттина аса жоп. Ца вал де, ца лаьцна хьо, принцип, хьан дагахь, дуьйцург цхьа гӀурт бу аьлла, хьан дуьйцуш ма ду аса, сагӀа даккха. Сан даг олу, да, дац иза. Ас гӀурт бу аьлла аша буьйцург. Ну, хьан сан олу, дан ма ду, даг чохь, цхьа жима. АстагӀфируллахӀ, даг чохь дерг Дала ша бен хууш вац ца боху. Ну, адамийн даг чохь дерг муха лаьа, цхьадолу хӀума адамийн леларца, адам довзарца гучудолуш хуьлу. Хьусайн, хьо, Дала шена моьттучух, шайн моьттучух ларло аьлла, Къуръан чохь аят дуй, шуна моьттуш дерг харц хила ма тарло аьлла. Хьажал, Хьусайн, хьуна дӀахаийта боху ас, нахчийн къомах, нахчийн чоьнах а со хьол а чӀогӀа сагатдеш, нахчийн къомах дог лозуш ву аьлла, АллахӀана хьалха чӀагӀо ян ваьккха со. Дала хуьлуьйтийла хьо иштта, везан Дела, ас хьо вац ма ца боху. Вай, хьажа тӀаккха а, со хьоьца къовсалуш вац, ас хьо вац эларий. Хьусайн, проблема вуй, вай хьуна. Проблема хӀинца, масалан, болх бан мегаш дац, я гӀазкхашна хьалхара вала ваха мегаш дац, кхидерг аьлча, гӀазкхашна хьалхара ма ле, и гӀазкхий боьха хӀумаш ю, цара вай хӀаллакдина, цара вай къам хӀаллакдина, тахана хьан чуьра цхьа а вийний гӀазкхаш, Хьусайн? Сан чуьра-м вийна, сан чуьра дукха нах байина гӀазкхаша, сан гергара нах байина. Тахана гӀазкхашийн интерес кхочушъеш, ма иха циге, ма гӀо циге, гӀазкхашца ма хила аьлча, тхо ду и нахчийн къамах сагатта ца деш, и нахчийн къам, и наоборот, и нахчийн къам хӀаллакьхила лууш хилча, и нахчийн къам дала лууш хилча, гӀо, ле, хӀаллакьхила баха ца дезара. Шу кхета хӀунда ца кхета, шайн пайдехь дерг дӀааьллачу хенахь, и шуна мостагӀа хета, тахана дог лозуш, сагатдеш хилчий бен дуьйцур дуй адамо, мегаш доцу хӀуманиг адамиг ма делахь бохуш. Абу Къудам, цундела маслахьатаца, хьикматаца, машарца дов ца доккхуш, цхьана хӀуманна тӀекхочур дацара те аьлла, хьоьца лерам беш, хьо дешна стаг хилар, къобал деш, чу а ваьлла, хьоьга хаттар дан ма волавелла со, цхьа дуьхьал Дала хӀора дийнахь жима бен ца дешахь, и Къуръан дӀа а доьшуш, цу тӀера дон бухахь дина долу тафсир, перевод эша а оьшуш, делахь, Дала боху дон, шина бусалба тобанна юккъахь нах санна, цхьа цакхетам баьллехь, кхозлагӀнаш хуьлийла, цхьа маслахьат лоьхуш бохуш. Сайна аяташ хеза дела, делахь, цхьа агӀо хир яцара техьа, цхьа дуьхьал, цхьа кхетам хир бацара техьа, цхьа хаттар дан воллу аша со дуьхьал, сразу, хьо вообще дешна нах боцуш болу дуьхьал, Абу Зайд дешна стаг ма ваций, цо а дуьхьал, кхечо а дуьхьал, кхин хӀума жуккхуьйсу, со хьоьга бусалба динехь цхьа хӀума хатта гӀерта, ахь суна жоп ца луш, кхин хӀумаш дуьйцу, хьо хьан бакъо яц иза. Кхин хӀумаш, со чисто динах лаьцна хӀумаш дуьйцу, со цхьа ваххаавина, маьждиг чу хаавина долу дош, пхи ламаз лардан ваххаавина молла санна ма вац со. Хьо дуьнен тӀе дӀадодуш долчу хӀуманна са а гатдеш, Абу Зайдина, вукхарна, хьуна хуур а хууш, хьо дуьнен тӀе дӀадодуш долу нехан лазаме дерг, нахана юккъехь лелаш дерг хууш ма дуй суна. Со обязан ма вац, каждый мел долу ма хьуна динаца хьуна ответаш луш, кхидӀа хӀума дийца а ца дуьйцуш. Ахь тахана, Хьусайн, хьажалахь, ахь боху кегий нах, цхьа хӀуьнах динарг ду, цхьаъ вен гӀерташ, вара арда гӀерташ, иза ма даима хилла ду. ХӀинца тахана тхо шаверг хьалоцу вай. Нохчийчохь болу Ӏедал белхалой шаберш тахана вай бусулба пачхьалкх хир ю, Дала а, пайхамара а ма боххара. Вай гӀазкхашна муьтӀахь хир дац, я гӀазкхашийн законаш хир дац, шариӀат хир ду. ШариӀатаца вай дехар ду нохчийн къам аьлча, хир вара и кегийнах цхьаннах вала гӀерташ, цхьа а вегӀо. ХӀинца кхул хьалха вай дуьйцуш ладуьйгӀуш ма ву. И хӀуманаш вай Къуръан, суннат вай Нохчийчохь хилча, хӀора а стаг шен дин леладойтуш, шен чохь велла волуш волу стаг шена ма-хеттара дӀаверзойтуш, зуда ялочохь шен ерзо ма-еззара таро йолчу агӀор дӀаерзош, кхидерг и динаца и хӀуманаш хилча, хир дарий вайна юкъахь и хӀуманаш? Ткъа мила ву оцу хӀуманна бехке верг? Тхо ду оцу хӀуманна бехке верг? Жоп лой ас? Жоп лой ас? Ло жоп. Ӏабдул-Малик бохуш цхьа амир вара-кх Масхадов волчу хенахь, шариатский гварди командир вара моьтту суна, со гал ца ваьллехь. Цуьнан цхьа видео хила еза интернет чохь. Хьусайн, хьан даш юккъехь дала, ас хьуна оцу Ичкери тӀехь дӀавоьдуш волу де боху. Ичкери йолчу хенахь цхьа вовшийн байина, и суна цхьа а кепара, ас ца боху идеальный Ичкери хилла, Ичкери йолчу шариат. Со хьуна цхьа интересно вац, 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 ладугӀу хьан цкъа. Абу Къудам, жимма собаре хила дон, хьо муха вала дон, могӀа беш хууш, мутаӀалим хуьлийла хьо, дешна стаг хуьлийла хьо, схьахьоьзу лерам бар, валлахӀи, ас цӀенчу дагара ма боху. Ас нагахь санна цӀенчу дагара ца багӀахь, ас лелош ерг мунафикъал хир ю, Дала соьгара жоп доьхуш. Ахь и ца боху, Хьусайн, ахь хӀунда ца боху? Ас и видео хьалахур ю, иншаллахӀ, ахь цхьана къамел дина волу, и вицвелла со хьалха. До Абу Зайди пийсарш цхьаьна динарш бохуш, хьо тхо кхаьрдира, тхо вахьа хин къамел дина, дӀа а ван, тхуна хьалха хиъначу хенахь, ошу, ас шуна 98-й год дагадайтира, ас шуна кӀентий. Ас хӀинца боху, хӀинца боху. Хаттаб бай я цунна уллехь болу кӀентий дагабахкайтира ас шуна бохуш. Хьала а лелхина, дӀа а вахана, хьо тхо хӀина дина, Абу Зайди пийсарш дуй, цхьаьна динарш дуй бохуш, хьо тхо кхаьрдаш ву. Ну, хьо кхардар, ца кхардар проблема яц. Абу Зайди пийсар цхьаьна динчун молланаш со валахьара тахана хӀокху чохь муха дара хьуна, Абу Зайдс вистхила меги со, ас ала меги бохуша, хеттарш деш Ӏаш хир вара со. Со царна подчиненехьа, цхьана наха дезарг дуьйцуш валаре. Вообще. Мел возраст мел ю? Сан 36 шо кхочуш ду хӀинца. Жима вац, жима вац. Абу Къудам, со хьоьга хӀун ала гӀерташ вара аьлча, оцу Ӏабдул-Маликса цу хенахьа Масхадовний, царна юккъе дон цхьа цакхетам болу, цара а догӀуна, къаьркъа мел волу таг хьавалучу хенахь, цо дуьхьал вайча приклад ду, кхин а ду, тӀаккха оцу Ӏабдул-Маликс Арсанов ваха а ву цигахь, цхьа маслахьатан вахана. Цо олу, уьш бахкам ца боху дон, приклад тухуш ца хилча, лазуш ца хилча, човхуш ва ма ца вогӀу вехана таг хьан дон, или наркотик ду, хьан ша хӀун дан деза? ХӀинца видео хьакарор ю хьуна, хьо хьажанчу хенахь. Цигахь го ду хьуна, цуьнгахьа, цуьнан вроде бы цуьнан лозуш долу дог а кхин а догӀун гуш ду оцу видео тӀехь. ТӀаккха таханлерчу дийнахь, хӀинца со хӀинца окху Черноречьехьа, цхьа жимма седарчашка хьала а хьожуш, цхьа далар кхоьллам, булар кхоллам, оцун ойла а еш, цхьа вижен Ӏуьллучера включить йинера аса шу канал дац иза. ТӀаккха тахана кху Нохчийчохьа галваьлла волу саг Ӏедало догӀун, дӀавуьгуш ца хилча, наркотик юхкуш верг сацуш ца хилча, машенаш чехка лелош берш совцуш ца хилча, кху чохь хаос хир яй, кху чохь и Ӏедал ца хилча, тахана со кху метте вахьа а вижина, юха герз диллина, розыскехь а волуш, сайн нохчийн къоман юккъахь со волу дела, сайн нохчийн къоман къонахий со ларвеш волу дела, Ӏуьллуш ма ву со, вуьшта со догӀун Ӏа а веана, цхьана догӀун гӀазкхичо а, муьлхха а догӀун, хьан ваьлла метта, со лохуш волу дуккха дӀаваьхьна хир ма вара, окху махка хьан догӀуна, шайн къам, шайн мохк лардан арабевлла, Делан дуьхьа нийят долуш, кӀентий ма бу, аша муртадаш бу бохуш болу сотрудникаш. Иза догӀун Дала шуьгара жоп доьхур долуш хӀума ма ду, и кӀентий-м догӀун хӀара низам латтош бай, Абу Къудам, нийса ма дац шу? Дала сиха дӀаоьцийла шу. Хьусайн, ахь буьйцуш болу наркоманаш цхьа а шеко яц, уьш совцо безаш бу, кхидерг ду, хьажалахь, дин агӀор берш буй, дин бахьана долуш. Иза хьалоцу вай, Шелара дӀавигина хӀинца чувоьллина латтош волу масийтта стаг. Уьш а ма барий аша догӀун телевизор чохь Абу Зайди, царна цхьа связанна хилла, хӀара хилла бохуш, цхьанне кепара доцуш долу хӀумнаш. Хьал муха ду хьуна, наркотик тоьхнарг дӀахоьцу, дин бахьана долуш, маж лелош, суннатехь нисвала гӀерташ верг, иза дӀа а виге, цунна цхьа дела а дой, статья а юьллий, иза чу вуллу, масала, вахой. Иштта еш хуьлу нийсо. Дин агӀор, мелно, и дин агӀор берш кӀелхьара а бохуш, ахь буьйцуш болу наркоманаш, и бозбунчалла лелош берш, нохчийн къам юккъехь хӀинца баьржина болу, гиний хьуна блогерш, стаг ю, я борш ю, я хӀун ю а ца хууш, зударий цхьаьна кхарда а кхаьрча, нохчийн къам сийсаздеш лелаш болу нах, уьш дӀа а гулбой, цаьрга а хаза къамел до, уьш дӀахоьцу. Ткъа дин дуьйцуш верг цхьа, я цхьа дин лело гӀерташ верг, иза дӀа ца хоьцу, дӀа а виге, иза цхьана подвал чу вуллу, Хьусайн. И мичахь ю и нийсо тӀаккха? Массаьрца хӀунда яц и нийсо? Абу Къудам, ас цхьа хӀума ала вега, хьажа юха тӀаккха бахана ас. Со шуна цхьа хӀуьттаренна лелаш ма вац со. Хьажа хӀинца вай цхьа выход из положения лаха хӀун дийр дара техьа вай, делахь вай мостагӀий а ма дацара, вай цхьа, вай шадерш ши дика хьовсанчу хенахь, я дехой агӀор, ненахой агӀор, я тунсхой агӀор, гергара а хуьлура вай, вай цхьана Далла Ӏибадат деш дара, делахь цкъа вай дон 25 шо хан дӀаяьлла хьалха, 25 шо хьалха, ай хечик ваг жим хьалкарчийча дон, хьо ваххабист ву бохуш йолу зама а дӀаяьлла, жим хьа маж хьалаяьлча дон, нехан ца кхетам, Советский Союзо кхиъна болуш болу дон, кхиъна долуш долу куфр дуй, иза дӀадаьккхина, аша а даьккхина, кху цӀахь болу дешна наха даьккхина, кхечара даьккхина, тахана иблис цхьа жим эккха а дина юккъера, собар дайша, вежарий, вежарий, собар дайша, вай дон Нохчийчохьа, хьо бехачу новкъа дӀаваха волавеллачу хенахь, цхьа гӀазкхи а вац постехь лаьтташ, шаберш нохчий бу, вай дон шавегги, вай дон шавег Ӏедал шадерг нохчий карахь ду, собар дайша дон, цхьа жиммалц хьикмат хили, цхьа вариант е вай, хӀара-м лартӀахь хӀумма дац олуш, цхьа агӀо яла ца еза, Европехь яьлла, я дон Турцехь яьлла, я Россехь яьлла, со ас тӀекхача гӀерташ ву хьуна. Кхетий хьо, суна тахана чӀогӀа дош ца хета. Ас цундела бах, хьалха со цига веана волчу хенахьа, аса шуьга дина долу къамел дуй, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, юха тӀаккха ма бах ас. Маша АллахӀ, хьажахьа делахь, такфир деш боцуш, цхьа нормально дуй хьуна, цхьа гӀиллакх долуш, оьзда а болуш, вежарий бу кхуьш аьлла, оцу хенахь сайн хилла йолу ойланна тӀехь ву со, но аша дуьйцуш долу хӀуманаш со кху цӀахь волу дела суна ца тов, Абу Къудам, суна кхоъ саг гина, хьалаьцна хьавалийна, цхьаъ 18 шо кхаьчна ву, шиъ 19 шо кхаьчна ву, шайн аршашца машенахь бохуш нийсана бу, и нах дӀабахийтина хьуна. Ас, валлахӀи, велха, мара, и сайн кӀант хеннара ма вуй и, и мара ваьлча, кхин Ӏа а ца велла, велха ма вилхина со. СатугӀа а ца дала, я АллахӀ, бакъволу хьажа, ма кӀезиг хӀума дац хӀара, хьо хӀун дан хьан аьллера хьоьга аьлча, опять дона, хьан цӀе ца йоккху цо, но шу агӀонехь пӀелгаш еш ду-кх оцу кегийчу наха. ТӀаккха аша хӀунда ца олу Тумсога, хӀунда ца олу аша, хьан верзал Тумсо, ахь лелош дерг дона, тахана дона, боьхалла ю ахь лелош дерг, ахь лелош дерг бусалба динца дац, Тумсо, хьо сацал, хьо дин бехдеш ву, хьо блогер ву аьлла, дӀа хӀунда ца олу аша? Таханлерчу дийнахь вай вовшех тӀедаха а, примерно боху ас хьажалахь, вай вовшех герш, тӀе куьйгаш кхийдуш, тӀеэха дезаш ма дац вай, собар дайша, кӀентий. Нана ма дала делахь а дона, кхин вовшех вай тешам дӀабаьллехь. Оха дуьнен чохь ваьхна а хӀун до? Собар дел, вай вовшах а кхетар ду, вай хӀума къаста а дийр ду, вирдехь верг шен вирдехь а ву, кхин верг кхин верг а ву, но вай цхьа къам ду аьлла, цхьа некъ хила ца беза, хьо муртад вуй, хьо кафир вуй, хьо шайтӀа дуй, хьо ваххабист вуй, когда конец вообще оцу хӀуманна? Кхетий хьо тахана? Абу Къудам, со паргӀат вистхир ву хьуна, Абу Къудам, вистхилийта сан. Абу Къудам, хьажалахь, хьалахь. Абу Къудам. Кийрара оьгӀазло яц, и оьгӀазло сов яьлла вай, Абу Къудам. Массеран а хьалахь, Турцехь волу Фарукъ реза боцуш Турцехь нах бу, Фарукъ реза воцуш Турцехь нах бу хьалахь. Европехь нах бу шуна реза боцуш, шу ду Европерчарна реза доцуш. ЦӀахь нах бу шуна реза боцуш, шу ду цӀерачарна реза боцуш. Иза смута яц иза тӀаккха. И дӀаяккха хӀун до вай? Тахана Ӏилма а ю. Хьусайн, ю дера смута. Хьажалахь, дукха дуьйцу, Хьусайн. Смута ю. ХӀинца ахь бо Европехь берш, хӀунда динчун реза бац, хӀокхахь берш вукхунна реза бац. Ас хӀинца цӀахь буьйцу хьуна. Хьажий-муьридаш бу Ӏавди-Юьртахь болчарна реза боцуш, Ӏавди-Юьртахь берш бу КӀайкхойнаш долчарна реза боцуш, вовшийн лета а леташ, девнаш дуьйш, годами хьаяхьаш хьуна, и тобанаш йолуш ю. ХӀинца ахьа, хӀинца юьйцуш йолу хӀара, хӀинца тӀаьхьа хилла берш ца бийча, годами хьадахьаш ду иза. ХӀинца ахь бо нахчий къам дола а деш, нахчий порядок латтоша, нахчий чохь долу Ӏедал, нахчишна са а гатдеша, Ӏедал ду. ТӀаккха и Ӏедал хӀинца хилча хьажалахь, оцу Украине уьхуш болу кегий нах, дукхахберш кегий нах бу-кх уьш муха дийчи. И кегий нах цига ца бахийта йиш юй масе нахчий Ӏедале? Шайн лаамехь бохуьйтуш бу уьш, нахчий къам а и кегий нах цига бахийта а лууш, цигахь уьш байайта лууш, цигахь уьш инвалидаш байта лууш, дӀабохуьйтуш бу уьш цига. Жоп лой ас? ХӀаъ. Вай Российский Федераци царний бина. ХӀа, хӀинца хӀума дац, Российский Федераци. ХӀинца Ӏедал ду боху вай керахь шадерг долуш. Абу Къудам, хьай АллахӀи дуьхьа дӀаалийта хьара хьо валлалц собар динера ас. Со массарел воккхавар, тхан 2 минот лойша суна. Собар де, ваша, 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 хьо воккхуй хаьа хьуна, лерам бу хьуна хьоьца, хьайн Деллахь, цкъа бу Къудами царний, ас цуьнан дуккха хьехамаш ла а духуш. Ӏаш ма вуй со, со цӀаллиг цкъа сай йоцуш йолу цӀарций, сай доцуш долу суртаца чу а ваьлла, шу къайлаха ладегӀна а вац хьуна со, суна. Цхьа хӀума ала вал со, цхьа хӀума ала вал со. Собар де, кхидӀа шорта къамел дийр ду ахь. Юкъадохуш ду хӀара къамел. Ваша, ма ала, хьайн АллахӀ дуьхьа чекхвалийта. Хьусайн Жамбетов аьлла, хьуна лаахь эфир йийр ю вай, собар де. Хьажа, и сацийна кегийрхой бац, 18-19 шо долуш. Уьш мер а боьхкина, хьо вилхина бара, юха кху агӀор хьан пӀелгаш хьежина бара, къаьхьа цара дон, хӀун дан гӀерташ ду шу аьлла. Оцу Украинера зайне буьйлуш болу нохчий кӀентий буй, деллахь, окху хатталахь ду тхо, окху дон дайуш ду тхо, хӀаллакдеш ду тхо дон, олий шу агӀор иштта. Тхайн цӀа Ӏийр долуш дара, тхо-м дӀадерзор дац, шу агӀор пӀелгаш хьежадо-кх цара, масала. Хетий, шу агӀор пӀелгаш хьежадо, тӀаккха шу агӀор и пӀелгаш хьежайчи, вай и шу бехке хилар, уьш цига бахар. Вахьбил бух бу, хӀара интернет юьззина ду хьуна, шу документаш тӀехь, МВД. Аша еш йолу отчет дуй, оккхул, окху баттахь оккхул дӀавайтина, вукху баттахь оккхул дӀавайтина бохуш. Ахь дуьйцучу хӀуманна цхьа а бух бац ду хьуна, масала. Хетий, ахь дуьйцучунна, эцу 19, 18, дера и интернет юьззина бух бу-кх аша уьш Украине. Интернет бух лоруш бац, ай, хьажа, айра, собар де. Меттехь ду хьуна, Даудовс, Даудовс цара, масала, аэропортехь вовшахтухуш дӀахьежош бац уьш Украине? Видеош йохуш. Буй я бац ала, буй я бац. Собар де, хьан верза а ду, хӀинца дӀадолийна долу къамелан цкъа жоп дали, тӀаккха юккъе догӀуш ду хӀара. Буй я бац. Хьан верза, хӀинца ас вукху хаттарна жоп ма делла, хьан хаттарна жоп ло, хьо низам ду, жукъ. Со чӀогӀа низаме юкъавеана ву со, со буй я бац уьш, иштта дӀавихуьйтуш буй я бац, хьо дуккха хьайга делла хеттарш, дукха дӀасауьду хьо, цундела жоп мо. Ас хӀинца хьуна там берг ала деза ас харц дерг ала деза, дерг ала деза, и кӀентий. Бац, бац, видео бац. ХӀунда йогӀу тӀаккха аша дӀахьежош бу бохуш? ДӀахьежош бац и нах дона, низамца дӀабохуьйтуш бу. Шайн лаам бохуш. ХӀун бен ду и? ХӀун бен ду и? Шен лаам, ца лаам, Делан дуьхьа бац шен лаам боцуш. Харц дерг хӀунда дуьйцу ахь? Цхьаъ, шиъ, кхоъ велахь, пхи-ялх дона, шен лаам хьо харц вуй, со харц вуй аьлла. Бац цигахь шен лаамца дӀабохуьйтуш бац, Хьусайн. Юха тӀаккха вай къоман сагатдеш ду, къомаца бала болуш ду, вай цхьа юккъехь дона, смута а ю вайна юккъехь дона, чалхе зама а ю, вай хӀун пайда бийр бара те, мичахь дона, цхьана хӀуманна догӀур дара те бохуш, къамел деш ма вай хьо. Вай цкъаллиг цкъа дона, Ермолов заманахь дуьйна оцу гӀазкхаш тӀехӀоттийна волу сардал вуй, вай къоман тӀехӀоттийна сардал шен наместник вуй. Оцу куьйга кӀелара, оцу кога кӀелара вай хьаладовллалц вайна юкъахь барт хир бац хьуна, хӀунда хир бац? Цхьа пачхьалкх хӀотто вай ма гӀоьттинехь, ГРУ спецназ юй, цара я еана, западный журналисташ байур бу хьалха санна ду Нохчийчохь. ГРУ-с байина болу журналисташ буй, БараевгӀан тӀе а кхуьйсуш. Иштта цхьа журналисташ байур бу цхьанхьа, вукханхьа цхьаъ эккхийтур ву, жамаӀат ца байина хьуна, ГРУ-с байина хьуна, хьуна шалшераш хӀун дика а хаьа, уьш цара байина. Масхадов карахь Ӏедал ца хилла, ГРУ кху чу а яйтина. Юха Масхадов, юха Масхадов аша эккхар ду. Диверсион, шу карахь Ӏедал ду, Москва дрон яьча тӀаккха шуьгахь дац Ӏедал. Курский область хьаяьккхина, шуьгахь дац Ӏедал ду. Хьо юха конфронтаци еш ву, конфронтаци еш вац, питана деш вац, маслахьат дуьйцуш ву со хьоьга, маслахьат тӀебогӀу некъаш дуьйцуш ву со хьоьга. Ахь хьайна луъург дийцчи, о меттахь шорта вахьдилла хӀума а долуш, хьайна луъург дуьйцуш, иштта хила ма ца волу, Хьусайн. Хетий, о меттахь ала, дийца, шорта хӀума ду. Кхузахь йийца истори чу хьаьжча, дин чу хьаьжча, современный дӀайоьдуш долу хьолан анализе хьаьжча дуй, анализе чу гуш дерг хӀун ду хаьий? Хьо анализе мила ву? Гуш дерг хӀун ду хаьий? Гуш дерг. Ӏелам стаг ву хьо. Хьо кандидат наук ву-кх со. ХӀун кандидат наук ву хьо? Телеграм чохь бан? Любых наук ву со. Собар де цкъа, Хьусайн. Дийцатан, къамел дайтан, соьга дукха дийций. Дукха дуьйцу аса, пайда боцуш хӀумаш ца дуьйцу, конкретно по теме къамел дайтан вай. Нахе дуьйцуш ву со, по теме дуьйцуш ву со. Хьажал, ахьа хьа а вена, Абу Къудама, Абу Зайд хьо совцо гӀертарх, кхузара дӀадоло дезаш дац и хьан. маслаӀат дарий, нах совцарий. О, меттехь дона, хьажа, ахь хӀун дан дезаш ду хаьий, хьо волчохь, хьо волчохь дуй? Питнаш ма де, нах ма хьийзабе, ахь хӀун дан дезаш ду хаьий? Ахь хӀун дан дезаш ду хаьий, хьо волчохь, о, меттехь хӀара низам дона, хӀоттийна, меттехь дона, гӀазкхийн кога кӀелара хьадолуш ду вай. Меттехь дона, нах байинарг, нах лечкъийнарг, хьуьлла ресторан чохь болх беш хилла волу Умаров без вести вайна волу, иза вийнарг, тӀаккха хьуьлла доьзалхочух йолу зуда йийнарг, и ша берш наказать бина, чу а баьхкина, ша дерг дан дезарг дина, хӀинца дӀадуьйллой вай маслаӀате, кхузара зулам дӀадаьккхина хьуна аьлла, дӀаволавала езаш ву. Хьо цӀенкъа юккъе вахьа а хайна. Ӏовдал хьо ву, Ӏовдал хьо ву. Ӏовдал хьо ву. Ӏовдал хьо ву. Хьоьга гойтар бац нах, хьоьга нах чу бухкийтар бац. Хьо Турце хиъна дона, ахь зуламаш леладарх нисдала хӀума дац. Оха Нохчийчохь, ма бохкийтахьа, шу ахь шарӀ ду ма. Цундела хьажал хӀинца ахь дешнарг дуй хьуна. Хьуна хӀинца къовсам хуьлуш бу. Хьо дона цхьа а къамел дан хууш стаг вац хьо даже. Кандидат наук, хӀун эхь ца хетий хьуна, и баха а Делан дуьхьа ала. Абу Къудам, со вистхилийтахьа хьайга? ХӀан, собар де, со вистхуьлуш ву, со къамел деш ву, хьоьга массара ладоьгӀна. Эхь хьо мила кху чохь главный босс ма вац, кху чохь къамел де. Дехар дина сайна хан лохьа аьлла, иштта вистхуьлуш ву-кх со, босс вац со. Делахь, суна хӀинца хьагуш дерг, просто эрна деса къамел деш ву, цхьа а дуй хьуна, вай йистера йолуш къамел дац, вай цхьа йистера йолуш къамел хӀунда дац хаьий? Йистера йолуш къамел хӀунда дац хаьий? Хьан керахь цхьа а хӀума а дац, хьан цхьанний хӀуманна жоп дала маьрша а вац, я хӀума жоп дала хууш вац хьо. Хьо дехьа вода дуй хьуна, хьо сехьа вода, хьан конкретно тахана къомехь долу лазар дуй, тахана вот здесь и сейчас, сегодня долу хӀума хьайн затронуть дичи, так, соккхахь сан методичка тӀехь догӀуш дац хӀара вопрос. Меттахь дуй хьуна, дӀаэккха веза, а, методичка яц. Хьажа, хӀинца ахь камера хьаллатича хенахь, камера хьаллатича, со юххехь сайн герз долуш, сайн даймахкахь дуй хьуна, сайн даймахкахь. Оцу хӀуманна хан ма яа, оцу хӀуманна и хӀуманаш дуьйцу хан ма яа, хьалха камера хьаллатиячи ца латайра дуй хьуна. ХӀинца латайо аьлла, къехь де аьлла. Камера латича хьо хьой хила а мега, проблема яц. Ши вац ца боху аса. Хьажа, хӀинца давай, и хӀума дӀа а даьккхина, цхьа хӀуманна тӀекхача. И хӀума дӀа ма даккха, и хӀума дӀа ма даккха. Тахана насущный проблема юй. Насущный проблема юй. Собар де, собар де. Насущный. Со оха Деле сайн собар де, чу вала со ладогӀа вистхила дуй. Насущный проблема юй тахана, вот тахана лаьтташ йолу. Иш ю ас хьоьга юьйцуш. Тахана къам деградировать деш ду, вуьшта физически хӀаллак деш ду. Цунна дуьхьало еш деградировать ца хьадийр ду, шу тӀаьхьенаш цигахь, о, Турцехь цигахь йисахь. Хьан тӀаьхье ю-кх кхузахь, цу тӀе даьлча. ХӀун хир ду царна? Сан тӀаьхье ах цӀа а кхаьчча, цӀахь сецца хьуна, кхин ах цӀа ялича, нормально ду. ТӀаккха дуьйцур ду. Иза дитахь, иза дитахь, хӀинца нормально дистхила дагий вай? Тахана хьайга дӀакховдийна долу хӀума дуй, хӀу меттехь хӀара а ду тхуна важный, хӀара а ду тхуна важный, хӀара а ду тхуна важный аьлла. Царах решить дан хӀун ду, хьалха ша хьой ваха а вахана, оцу подвал чохь цхьа хьалаьцна болу нах, цига ваха а вахана, хьажа а хьаьжна, ша дагадийр ду ахь аьлла, къамел дина, тӀаккха аьлла, дӀавойла. Валлахь, биллахь, со хьажа-м хьаьжа. Валлахь, биллахь, хьаьжа-кх. Вистхила, Абу Зайд, хьокхунна цхьа а хӀуманна жоп луш вац хӀара. Кхо жоп лур дац. Хьусен, цхьа хӀума ала, и Кадыров Рамзан хьан накъост вуй? Кадыров Рамзан, вай Кадыров Рамзанний, Даудов Мухьаммадий, уьш буьйцуш дац вай. Вай хӀинца дан хьуна лог бен ца дуьйцуш ма дац. Ахь соьга, масала, Ансар хьан накъост вуй, ас вуса накъост ву, сан бусалба ваша ву олу хала ма дац, иза хьуманна хоьттуш ду. Рамзан нохчийн къомо къаста а вина паччахь ву, нохчийн къоман ваша а ву, накъост ву, мехкан да а ву, омар да а ву-кх. Всё, кхетта. Хьо реза ма ву цунна, вуй, Рамзан, реза ма ву, вуй? Абу Зайд, валлахӀи, боху, боккха дуй. Доцца ала, реза ву я вац? Абу Зайд, хьо ма жахӀил хӀумаш леладо. ДӀа мукъане аьлла, дӀа юкъа ца кхийсалуш. Ахь хӀун до дӀа мукъане? Дика ду, дика ду, деш ма била. ДӀа мукъане аьлла, дӀа волу, хьажал, цунах санна, хӀара телефон суна юххехь Ӏуьллуш ю, оха Нохчийчохь мел долуш долу эскар Рамзанас хьалагулло цхьана метте аьлча, цхьа сахьт хан еза и эскар хьалагулдала, цо дӀагӀо аьллачу метте, и дина эскар дӀадаха а кхин хан ца еза, омар да хуьлий и тӀаккха. Всё, тӀаккха дика ду. Омар да, иза со хьагулло аьлча, типа, дика дӀабаха йиш елахь, тӀаккха цаьрга цхьа хӀума дайта, дац, дехар дий ахь Рамзаниг, ас аьлча, всё равно гӀуллакх ца хуьлу цунах, ахь аьлча гӀуллакх хир дарий те цунах, дац, хьо цунна реза а ма вуй. И аэропортера ФСБ яц? Аэропорте дӀакхаьчча, именно первый типа допрашивать веш верг, хьо встречать веш верг, хьан документаш хьоьжуш верг ФСБ ю. ТӀаккха Калиновский база кертахь берш гӀазкхий бу. И метта в центре города, короче, ФСБ здани чохь берш уьш бу. Ханкала кертахь берш уьш бу. И арми хьа а гуллина, и гӀазкхий арабахалур барий цуьнга, Рамзаниг далур долуш хӀума дуй иза? Жоп лой ас хьуна? А, лол. Ас хьо валлалц собар, Абузайд, хьан Деле собар дегӀи. Ас дӀаволу хьажа. 2 минот, ну, собаре даьхна, ну, 10 минотехь ма дийца, максимум 2 минотехь дийца. Максимум. Хорошо. Таханлерчу дийнахьа аша оцу арахьа агӀорнехьа аша туьйсуш долу питанаш наг санна дӀадогӀий, оха Нохчийчохьа вообще дуй хьуна, цхьаллиг цхьа дуй хьуна, шу бахьана долуш стаг дӀавуьгур вац, и цхьа питана дӀадолу, шу бахьана долуш. ШолгӀанага ФСБ кху чохь хилар бахьана, вай Россияцани бина барт бу, оцу барт низамцани ю и ФСБ, нохчийн къоман Ӏедал дуй, Рамзанна карахь долуш долу, оцу Ӏедал лаамцани. Хьуна хаийта боху ас. А вуьшта контроль хӀара йой, важа йой, церан дуй хьуна, нохчийн Ӏедална ца хууш, церан цхьа хӀума дан йиш яц Нохчийчохь. Ас жоп дала хьуна. Дика ду тӀаккха, 99.7%, типа, да, цара Рамзанин кхаж тесна, хӀун фитан дуьйцу, фитан хила вариант йиъ ма яц, хӀун дуьйцу, ноль целых, мел хуьлу иза, 3% хуьлу иза, дац. Уьш ши бен ма бац Рамзанан реза боцуш берш Нохчийчохь, хӀун фитан дуьйцу, ма ца хета цо. Нохчийчохь тхойга муха далур ду фитан, 99.7%, типа, дац, кхаж тесна хилча цуьнан. И тӀаккха бакъ дац ахь дуьйцург? Фитан хӀун ду хаьий хьуна, ахь бен бехк боцуш волу, кхиъна вохуш волу саг вуй ахь, цуьнан мозгаш промыть йина, оцу саг дона кара урс а эцна, и саг дона хьуьллуш ламаз карахь багахь марха долуш лаьтташ волу сотрудник вен вогӀуьйту ахь. Кхетий хьо, ма вогӀийта ахь, Абу Зайд, ма. И цхьа саг бахьанехь ФСБ ю вай цӀа латтош, и ши саг бахьанехь, гӀазкхий эскарш ду вай цӀа, и цхьа урс. Ду, ду, и 50 тысячная армия, и ши саг бахьанехь латтош, шу ларош дац, дац, и кадыровш ларош дац, дац. Аш вот арми бохуш ду ахь, дуй? Ас боху, и гӀазкхий, допустим, да, хӀунда бу ФСБ, хӀунда яхи, хӀунда, хьо бахволвели, и урс детташ берш ма буй, цундела ма дуй, и бохуш ма вуй хьо. А получается, шу 15 тысяч арми, шина-кхаа саг типа ларош йоцура, ФСБ юкъа шуна оьшуш ю, 99.7% шуна реза верг ву, 0,3% шуна реза воцург ву. И 99.7% ларош яц, эс 0,3% царна. И ФСБшник ца хилча цу цӀахь. Абу Зайд, вай Российский Федераци царни, дуьнен тӀехь долуш долу низама царни хьайн Делан дӀа юкъа ца кхоссуш, дӀа алитлахь. Бина барт бу. Оха Нохчийчу наг санна, оха Нохчийчу цхьа бохам тӀебохуш балахь, оцу гӀазкхий шайн синош дӀа а луш, хӀара нохчийн къам лардийр ду, оцу Россин наг санна цхьа бохам тӀебохуш балахь, нохчийн къомо и Россия ларур ю аьлла. И барт бусалба динехь ларбан безаш буй? Короче, шина пачхьалкхан юкъахь барт бу-кх буй, как независимая Чечня и независимая Россия. И союзнические соглашения юкъа юй? Анса, сабар дела, шимма мо къамел деш ло, са жим дика ца хуьлу са, цхьана дӀакхочур ду вайн, иншалла, да, диалог. Абу Зайд, Нохчийчоь субъект боху ду хаьа хьуна, хаьий, субобъект яц Нохчийчоь. Хьалха Советский Союз йолчу хенахь, Нохчийчоь объект яц. Къамел дика ду, хӀинца деш долу къамел, иза ислам динан тӀе а тевжина деш къамел ду ахь, или просто хьайна хетарг дуьйцуш ву? Аса ислам дин чохь шен бух а болуш, дуьнен тӀехь долу низамаш царни лерам болуш деш къамел ду-кх. А, дуй, делахь тӀаккха хӀинца и барт бац, иштта динехь и муха бина, и барт бийца а дац, и муха иштта и последовательно дац, иштта Путиница Рамзанца барт бина, ислам динан тӀе а тевжина, бина цо аьлла, хьан бийца и бух? Рамзанца бина бац, нохчийн къомо референдум йина, шозза нохчийн къомо в составе России, как субъект Российской Федерации хир ду аьлла, вай тӀелаьцна Конституция ю. И Конституция. Дика ду, муьлхха аятан, муьлхха хьадисан тӀе а тевжина хилла ю и референдум дийца, хӀинца и дийца. Иза хатта деза, Нохчийчохь болу Ӏеламнаха хатта деза иза. А вот хӀинца и вот как раз таки и Салахь вац, Межиев. Цуьнга дийцийта иза иштта дац, хӀара ислам дин ду, хӀара аяташ ду, хӀара хьадисаш ду, иштта референдум йира, тӀаккха иштта конституци тӀе а лецара вай, короче, аьлла, тӀаккха дийцийта дац. А дуьйцург просто динан тӀе тевжаш ца хилча, это просто воздух сотрясать олу гӀазкхаша, дай. На данный дуьйцуш долу къамел, и дийцан хӀун до цунах дац? На данный момент Нохчийчохь вай историяхь ца хиллачу тайпана, Абу Зайд, дин Ӏамадан, дин леладан, полностью на весь мир Рамзанас дӀааьлла ду Нохчийчохь шариӀат, тӀарикъат бен кхин сов хӀума хир дац аьлла. ТӀаккха тахана хьайн шариӀате хьайн доьзал кхиа бан лаьий хьуна? Пожалуйста, хьалакхиабе. ТӀарикъате хьайн доьзал кхиа бан лаьий хьуна? ШариӀат чохь болуш. Хьалакхиабе хьайн доьзал. Только зуламаш. Я дасташка леладойтур дац, я цхьаьнгге леладойтур дац аьлла. Низам ма ду кху чу дӀахӀоттийна. И ю конституци. Всё, хӀинца ас олун дац. ШариӀат, тӀарикъат хир ду аьлла бахарий, Рамзанас? Иза бен хир дац. БахарӀ, бахарӀ, хӀаъ. Дика ду тӀаккха. Тахана наркоман хьалоцу, и по шариату, и иштта судить ву еш? Рамзан, са по шариату судить веш ву иза? Или 228-й по Уголовному кодексу Российской Федерации чу вулуш ву иза? Наркоман хьалаьцначу хенахь, суна вевзаш цхьа наркоман дуьйгӀна хьалаьцна, хӀинца и саг дуьйгӀна, ворхӀазза, бархӀазза дӀавахийтина, и саг хӀинца цхьа Украине вахийтина вац иза, иза метта шен цӀа Ӏаш ву. Боху ас, и судить веча, дика ду тӀаккха. Суна хьажал, статья шина Нохчийчохь, допустим, ас преступление шина боху. 208-й йина, 205-й йина, цхьа один 317-й, 18-й йина, 222-й йина, Уголовный кодекс Российской Федерации. На этой основе со Интерпол чу а велла, Нохчийчуьра хьадогӀу иза, как бы, хуьлий? Шайн орам цигахь богӀу. ТӀаккха и хӀу, иштта по шариату дуй, дуй? Суна со каравеача, 25 шо тоьхна или пожизненно тоьхна чу валвеш ву цара йина статьяш царна. И тӀаккха по шариату дуй, и Нохчийчохь шариат ду боху Рамзанас. Суна и статьяш йина, со Интерполе велла. Иза по шариату дуй? Хьусен, цуьнан жоп ло. Хьо хӀинца ахь дӀахьош болу некъ залим ма ву хьо, хьайн ву вац. Ву, дика ду боху, по шариату дуй тӀаккха, эш по шариату къаста дийш ма дуй, тӀарикъат ду, шариат ду. Ас хьуна шариат суд йоккху сайн каравагӀа, тоьа хьуна. Вай тӀаккха, мичахь дика ду тӀаккха, хьажалахь тӀаккха. Йой ахь, и хьайн тӀелаца вега Нохчийчохь йийр ю аьлла. Нохчийчохь муьлхха валлахи, полностью. Валлахи, ас дош ло хьуна, ас дош ло хьуна, кху Нохчийчохь болуш болу дешнахе дуьйгӀна сацам байтана, хьуна шариатский суд йоккху ас, хьо сайн каравагӀахь, хьо хӀинца айхьа лелочун тӀе юха ца валахь. Тоьа хьуна. Со-м юха волуш хилча, хьалхе вер ма вара, дац, хьоьх кхийрлуш хилча, кхечарех кхийрвелла хилча. Кхийрлуш ца бац, шарӀ суд ю аьлча. Лично суна ма е, со цхьаъ ма вац, со тысячами нах ма бу цу Нохчийчохь Ӏаш шайн, допустим. Хьо ма вара масале валийна, хьо вара масале валийна. Со масале валийна, ас дика ду тӀаккха. Тахана СИЗО чохь бохкуш бу масала, хӀинца вахча мел кӀезга 100 саг ву цу СИЗО чохь волуш ву, Чернокоза вахча, цигахь хир ву 100, иштта по России дӀасабахийтина хир бу Нохчийчохь дац, и суд йиш еш. Уьш шаберш по шариату решать деш дӀабахийтина бу. Зарем, и хаттар, Абузар, шариат. Хьо по шариату вехаш ву хӀинца, хьо вехачохь вуй? Шариат долу пачхьалкхехь вехаш вуй? Хьусен, аса кхузахь дӀахӀоттийна шариат ду ца боху со волчохь, кхетий хьо? Ахь боху, Рамзанас боху цигахь дӀахӀоьттина шариат, тӀарикъат ду, со волу меттиге со ма вийца, вай вуьйцу дерг Нохчийчоь ю, вай вуьйцург Рамзанас дӀахӀоттийна шариат, тӀарикъат ду. Иза Рамзан воздух сотрясает аьлла дезаш ву, как бы, кхетий хьо? Конституция ю, ца сперва хьо СИЗО чу кхочулахь. А цу чу кхаччалц конституция яц даже. Кхетий хьо, цу чу кхаччалц беспредел ю даже по Конституции Российской Федерации. Кхетий хьо, ток еттийтар, масала, по Конституции Российской Федерации мегаш дац. Пластмассовая труба еттар мегаш дац. Кхетий хьо? Сий тӀе хийдар мегаш дац, кхетий хьо? И лелош ду дов, как бы, дег дац. О, по шариату а ду бохуш хилча дац. О, цунах терха де. Абу Зайд, Абу Зайд. На данный момент оха Нохчийчохь цӀа веана, цхьа шо, ах шо хан ю со. Оха Нохчийчохь хьуна хьайн доьзал шариатехь кхиа бан лаьий, хьуна полный вахьийла условия ю кхузахь, хьуна цхьанна Ӏедал беллачуьнга, цхьаьнгге хьуна новкъарло йойтар йоцуш, ахь айхьа боьхалла ца яхь. Дика ду, дика ду, давай, тӀаккха сиццунах лаьцна олу. Ас олу-кх, масала, дац, шариатехь боху, суна дойуш долу шариат хӀун ду, Путине пехотинец хилар, муртад хилар ду. Ас сайн берашка дӀадуьйцу, хьадерзал бераш. КӀентаршка а, йоӀаршка а, кӀентаршка дӀаолу. Шайн дахарехь цӀаллигора цӀа пехотинчу ма хилалаш цу Путине. Кхеттий, кхетта. Зудаберашка дӀаолу. Шайн дахарехь цӀаллигора цӀа цу пехотинчуьнга маре ма волаш олу. ТӀаккха цара бакъ а боьлху, и школе дуьйцу-кх тхан дадас иштта боху олий. ТӀаккха хӀун хуьлу? Ваьлла йо? Ваьлла. И ду хьан дин дуй, шадерриге а хьан шариӀат а, хьан дин а, хьан дахар, хьан стратеги а, хьан мышлени. Это одно из тысячи вопросов. Одно из тысячи вопросов, да? И цхьа вопрос хотя бы къобал далуш дуй цигахь? Абу Зайд, хьайн АллахӀ дуьхьа ма де зулам. Ма-дахьара аша оцу блогерша аша деш долу зулам бахьана долуша, окху Нохчийчохьа неосведомлённый йолуш йолу молодёжь юй, церан дайшна а, наношна а, оцу берашна а аша хаза нехан санна чӀогӀа зулам деш ду, шаьш кхайкхадахь, бусалба нах дине кхайкхийша, хӀара зина, оцу зинана тӀедоьлхуш долу некъаш валелаш. Дерг ду, Хьусайн. А муьлханиг ду оха, типа, шариатица догӀуш доцуш оха кхайкхам бинарг муьлханиг ду билгалдаккха цхьаъ? Тхо нагахь санна галдевллехь, и нисвар дара оха, иншаллах. Билгалдаккха цхьа вопрос. Нохчийчохь мел болуш болу Ӏедал белхалой буй, карахь герз долуш болу низам лардан арабевлла, аша царна деш долу такфир, уьш бусалба бац, муртад бу аьлла. ХӀара дӀаалийта, Абузайд, ала валийта, собар де, Абузайд, со чекх ца волийта. Аха, хьажа, Абузайд, доьхнарг хӀун ду? Ахь стагана дуьйхьуна, ийман гӀийла ду аьлчи, жахӀил ву аьлчи, это понятие хьан агӀорнехь цхьа оправдание хилар, ахь муртад стагана ву аьлча, ахь оцу стеган кхо хӀума хьайна хьанал деш ма дай, цуьнан цӀий, цуьнан даьхни, цуьнан сий, хӀунда аьлча муртад да, иза муртад адамах маца хуьлуш ду, когда оцу стага бусалба нехан цӀий, даьхни, сий цо шена хьакъ доцуш хьанал дича, ма вай и дин чуьра араволуш, муртад хуьлуш ву цунах. Ахь дӀа а даьхьна цунах, бусалба и, ладогӀа, со волун, со волун, дукха ца хьелахь хьажал. Хьуна муртад ца олуш волу. Хьуна муртад ца олуш волу, хьан цӀий, хьан даьхни, хьан сий шена хьанал ца деш волу саг вац, ахь цунна муртад аьлла, и муртадалла хьайна юха ма догӀу хьуна такфир дича, ахь хьанал деш ма хуьлу, оха Нохчийчохь болуш болу, эзаршкахь болу кӀентий, берий, дай, церан сий, даьхни, цӀий хьайна хьанал ма до ахь, тӀаккха хьо залим ца хуьлу. Дика ду, аса цӀа олу. Масала, цхьа таг ву, хьажал. Сталин зама ю, Сталинца дӀахӀоттийна закон ду. ТӀаккха цхьа нохчи ву. Цо боху, иштта ша, и Сталин закон дац, и лардош ша, шен са а кхоор дац ша, шен, хӀу иза, шен могушалла кхоор яц ша, и Сталин закон лара а дийр ду ша, Сталин приказашна подчиниться а дийр ду ша, ша цуьнан пехотинец ву олу. ТӀаккха и мила хуьлу иза? Бусалба саг хуьлу иза? Ислам дин дуьхьал тӀом беш ву иза. Бусалба нах дуьхьал а тӀом беш ву иза, керстанна гӀо деш ву иза, бусалба нах байа а, хьийза а, по конституции Сталина нах чубохка. И мила ву ала, Хьусайн, хьуна гергахь и мила ву и саг? Абузайд, ваьллий хьо? Ваьлла хьуна. И мила ву ала, хьуна и мила ву? Бусалба саг ву, я керста саг ву, я муртад ву? Мила ву ала хьайна? Рамзанца ша Путина пехотинец ву аьлла, если, если. Рамзан витахь вай, Рамзан витахь. ДӀаали, собар, Абузайд, собар де, дӀаали там, Делан дуьхьа вац, хьан жим жахӀлал дӀаяккхийтийша вай, вежарий. Давай, давай. Цхьа минот. Хьажа, хьажа, тахана пехотинец ву аьлла, если вай лаам тӀеболуш балахь, шариӀат тхоьга тхайн махкахь шариӀат яхь, тхайн доьзалш кхиа бойтуш балахь, тӀарикъат яхь. ШариӀат кхиош бойтуш боцуш уже билгал ма даьлла вайшинна. Абузайд, собар де, ай, Делан дуьхьа собар де. Хьажа, нагахь и далахь, тхо тхайн мехкан дай далахь, тхо тхайн къоман дуьхьа дола дан и къам кхиамашкахь садаккха ахь тхуна гӀо деш далахь, ахь нагахь санна тхуна тӀебогӀуш болу боьхалле бала оха юхатухучу хенахь ахь тхуна накъосталла деш далахь, ислам дин лардеш, Делан дош дӀахӀотто оха тхайн махкахь, тхо ахь дуьхьа тхуна накъосталла дахь, пехотинец ву аьлла-кх цо ша. Ца аьлла хьуна цо, боьхалла яржуй, харцо яй, вай къам дохкий, вай къам хӀаллакдан пехотинец ву ма ца аьлла цо ша. ТӀаккха, получается, ахь хьадийцарехь тахана муьлхха а волу саг маьждиг чу хьа а веана, и гӀуллакх долу зиярташ дуй, цу чуьра хи мелча, короче, ширк ду шуна, масала, и мегаш дац шуна, короче, цу чуьра хи мелча, короче, шуна дарба хир ду, шу рак дӀаер ю, хӀунда аьлча гепатит С дӀаер ю баьхча, тӀаккха вон, цу чу, короче, цу чуьра и зиярт чу лелча, цу чуьра и дӀабоьхкина болу нах буй, цу чуьра дӀабоьхкинарш, иншаллах, и дика нах бу аьлла тешна ду вай, дац. Церан бехк бац тахана цу тӀехула и комнат чина, цу чу хиш хӀиттош, уьш мийлар. И хӀума хьарам ду, и ширк ду, короче, и мегаш дац аьлча, ахь хьадийцарехь, иза приветствовать ца деш ду, дуй? Абузайд, ваьллий хьо, вистхила мегий со? Ваьлла, иза дӀа ца до, иза яьлча уьш, типа, цу чуьра хиш хӀунда муьйлуш ду нахе? Шуьга ала дайна цхьа жима. Алло, Абузайд. Дадалчу дела, дадалчу дела. Баха, хӀинца хьажал, хӀинца хьажалашни, аш бехк ма биллашни, юкъа яьккхина. ЦӀий хьанал дой, даьхни хьанал дой, сий хьанал дой бохуш. Элира-кх ахь, сий боху хьо цуьнга хӀун лаьа шура ца гӀа, цуьнан цигахь дерг дика ду. Ткъа оцу наха дуьхьал хӀинцалц эзаршкахь Собар де, собар де, вати, вати, собар де. Сихьанал ду боху. Эзаршка Ӏенин долу цӀиш, масалана, бехк боцу нах буй, са билгал хьадало хьуна, далил царна са чур нах цхьаьна бу хьуна. Са дешича, масалан, са дешича цуьнан йоӀ, цуьнан кӀант, масалан, хӀинца кхиаза валаза волу. Царна, масалан, церан цӀий хӀун дина, хӀун дина Ӏанийнера цара? И Ӏанийнарг мила ву хаьа хьуна, цӀера царна дӀавийца а, ша де кхууш хьуна. Иштта мел дукха бу и нах дуй хьуна. Церан цӀий хӀун дина Ӏанийна цара тӀаккха? Муьлхха царна хӀун дина, хӀун бахьанца Ӏанийнера церан цӀий? Я кхин а хӀокху чохь хӀума дукха наха дуьйцур ма ду хьуна, эзаршкахь ма бу уьш дуй хьуна, хӀора шай-шай чохь дуй хьуна, шайн цӀий ца Ӏанийна стаг ма вац дуй хьуна, оцу наха. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Куда ты делся, бохуш дерг ду? Короче, вацара список. Собар де, вайга бохуш дара те цо, я ша дӀатекхочун бохуш дара. Немедленно вернись, куда ты делся, мой? Ас дӀавайинера иза, хьаллато аьлла, Абу Зайд вист хилийтина аьлла. Ну, список юкъа, короче, вац цо. Дела, дог дати аш сан. ГӀо да вай, само долуш ладугӀуш ву ас. Цхьа коротко, цхьа хаттар дан гӀерташ вара со, и шарӀаца, динаца, сийна цӀе бохуш, и хотя бы, и сан цӀера берш мичахь бу, оха шина-кхаа баттана чохь, и мо эр дарий те аьлла. Цу Ахьмад-Хьаьжа некъан реза а болуш, со цӀахь Ӏаш бара уьш, суна лелуш там. А хӀинца мичахь бу хууш дац, доций хьан? Дац, вообще, цхьа а дала а хӀуьнан. Субханаллах. Байиний, хӀара хилний бохуш, хабарш хьакхоьхьуьйтуш Ӏаш иза дарши. Декъе хьалур дуй, хьо дӀасацахьий, хьайн связехь берш хьабуьйцахьий бохуш дац. И оцунна жоп лур дацара те, окхуш неру аьлла, Спикер ссылка чукъоьссина, мило, Хусайн. Жоп ло Хасан зерда хаттарна. И по шариату дуй иза как раз таки. Дела, цхьанне хӀуманна жоп дала де долуш вацара, цхьа жимма жоп дала де долуш верг ваийтуш хилар цара. Цуьнга жоп хӀунда дала деза, ницкъ цхьа минот ду жоп дала деза, цуьнга тӀаккха дика хуьлу цо луш долу жоп. Короче, ца, хьан ца веийда. ЖӀал делхий. Валлахи, шариат дин. Валлахи, биллахи, ца хета абсолютно. Хьайна эхь ца хета, хьайна луург дийца, хьайна луург де баьхна-кх. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цул эхь ца хетар дац, масалан, тахана шайла дӀадигина берш, 27 саг, масалан. Уьш по шариату чу буьшкина бу кхеран, я царна тӀедиркина долу дилаш по шариату тӀедиркина ду церан. ДогӀу хьалха, 2017 дӀавигина 27 саг, масалан, вайина. Мичахь бу, хӀун ду, цхьа а хӀума доцуш, доьдуш дай байина. Я дӀабуьгуш болу гергара нах. И цхьацца шен дагахь умна къамел ду бохуш. И хӀуманаш Ӏемина царна до цхьа. Мадхалийчи, я эркел мурджиийчи цара яржош йолу хӀуманаш яц, уьш подхватить дина хӀинца. Керста пачхьалкхе царна барт, то есть барт ларо ма беза шай, барт лар ца бича довли шаьш бохуш, цхьа хӀун ю ца ховш, детский, шайн дагахь, типа, далил ду цара далош, иза акхунна замис цара Ӏамийна хир ву иза, наверное. И иза ерш, хьо шо лайла а бахана, лайла а бахана, керста пачхьалкхо йийсар бина, церан герб, церан байракх, церан эскар юкъе бахана, царна хьалха а лелхаш, бала а леш, кхара бинарг барт хуьлуш бу. Хетий хьо? Ерш йийсар бина, шайн куьг кӀела а бахийтина, шайн байракх тӀе а йоьгӀна, шайн закон тӀе а дожийна, цхьа просто цхьа Ӏелим саг шуна шайн дахарехь карор ма вац, иштта болуш болу барт, барт болуш. Шу лай лаьцна, шу лай лаьцначул тӀаьхьа шу цхьа шайн дагахь цхьа Ӏехо гӀерташ бу шу дӀо шу, шу дешна болу магистрш, хӀун олу цунах ала, поддельный дипломаш дохуш Египтехь. Цара шайн дагахьа цхьа хӀуъа агӀо ала ма еза хотя бы дӀабоьлхуш болу, на пушечное мясо дӀабоьлхуш болу кадыровчиг мони цхьа ала ма дезий, масала, хӀуъа аьлла цхьа барт ю, цхьа хӀуй цхьа ца аьлча, ма ца бовле аьлла, цхьа придумать йина хӀума ю иза, дац? Цхьа абсолютно шен кӀелахь бух болуш, я цхьанна Ӏелим саг, я цхьанна жайни чохь царна кара дийр доцуш, къамел ду иза, дац, керста пачхьалкхе царна барт, масалан, барт ларо ма беза. ХӀун барт бу шу? Барт, шу лай хуьлуш ма бац барт. Барт цхьатерра йолу ши пачхьалкх юй, цхьатерра ницкъ болуш, вовшах цхьа хьашт долуш. ТӀаккха шайн хӀоранний шен пачхьалкх йолуш, шен паччахь волуш, шен закон долуш, шен байракх йолуш. Цу шиммо беш болу барт цхьана маслахьатан, цхьа какое-то определённое время, цхьа кхечу пачхьалкхан дуьхьал хуьлийла иза, масалан. Хуьлуш дерг бу барт. Кхузахьа тахана шаьш республика ю яц, я шаьш карти тӀехь мичахь бу ца хууш болу нах барт бу шайн баьхча, кад ма ца бузу цунах. Дела ду шу къа. Тахана тхох муртад хӀунда олий, тахана муртад хӀунда олу ца хууш валлай вац, оцу юкъахь цхьа а саг, шаьш муртад, шайх муртад хӀунда олу. Ин чӀан чӀогӀа новкъа долчохь тера ду царна иза кхуза хьа а вайтина, хӀинца и кху чохь и дийццал, масалан. И новкъа дацахь, сан дуьйцур дацара, муртад керст арми юкъе вахана, хьо керстан хьалхар лелхаш, хьайн бусулба вежарий байа а бойуш, хьайн къоман таӀзар деш, хьайн бусулба йижарий хьийза а беш. Хьо лелаш волу ден ву-кх муртад. Кхин цунах ца хилча, маца хир ву и муртад? Цунах иза дукха дика хаьа царна. Шун аса Мансур милара зе хӀун яра цуьнан цӀе чу веанчун? Хьусейн. Хьусайнин совгӀатан дуй, вай совгӀатан, иншалла, леррина йоккха передача йоккхур ю-кх вай, хьо муртад хӀунда ву, хьо санна берш муртадаш хӀунда бу, леррина дуй, хьо дага а вайча, йоккха передача йоккхур ю-кх вай, иншалла, ахьа оццул къахьегарна дуй. Хьавеара. Хьавеана, дуккха дера аш ваха веана, отключить ца веш. Хьажал, собади, ас ладоьгӀнаш, ладоьгӀнаш, соьга алийта. Тахана юха тӀаккха боху ас. Вайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьдиллан Къуръан ду, Дала доссийна оцу Къуръан, суннат тӀехьа цхьа маслахьат лаха деза вай аьлча, суна муртад ву боху аша, бохий? Ца боху дера, валлахӀи, биллахӀи, ца боху, цо ма тӀуло. Ца боху, Хьусен. Муртад, керист эскар юкъа, керист эскар юкъа вахча хуьлуш ву муртад. Керист законна защищать деш, керист закон отстаивать деш, керист нахана хьалхар а ваьлла, бусулба нах байа а бойуш, бусулба нехан цӀий, сий хьанал деш, бусулба нахана тӀе цӀераш туьркуш, шайтӀанаш дуй, ваххабисташ дуй бохуш. О, ма ца теркна и бусулба нахана и цӀераш, Абу Халид, шайтӀанаш, ваххабисташ. Абу Халид, вай догӀна, мацца а хилла цкъа хьекъал хилла, АллахӀ Дала Къуръан чохь ца боху, шайн юкъе бусалба нах бохург, ашхаду ан ла илаха иллаллаху ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах олуш болу нахана юкъе цхьа цакхетам боьжжехь, Къуръанций, суннатций шайн юкъахь маслахьат дойла ца боху Дала? Боху, ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах олуш болу бусулба нах буй, бусулба нахана юкъахь цхьа фитан доьжча, бусулба нахана юкъахь цакхетам баьлча, алхьамдулиллах, иза къасталуш ду, иза дерзалуш ду, иза маслахьате далуш ду. Но ла илаха иллаллах алар ма ца тоьа, ва Хьусен, хьо и ла илаха иллаллах хьакъ хьо ларош ца хилча. Тахана оцунна шен хьакъ ма ду, шен бехкамаш ма бу. ХӀора догӀан шен цергаш ма хилларе, оцу ла илаха иллаллахи шен цергаш ма ю. И ахь дозанаш ларош ца хилча, хьо оцу ла илаха иллаллах хьуна цхьа а пайда бийр ма бац. Кхетий хьо? Цунах и ла илаха иллаллах хьакъ ларош волу саг вуй, иза цу юкъахь маслахьат дала, массо а хӀума а дала, хӀуъа далар ду. Амма хьо тахана, хьо керист агӀор ваьлла, хьо керист агӀор ваьлла, бусулба нахе маслахьат лахийта вай бохуш волча, иза нийса ма ца хуьлу, кхетий хьо? Абу Халид, валлахӀи, юха тӀаккха боху ас, вай мел хӀинца мел дуьйцуш долу, хӀара тахана долу хӀара къамел дуй, окху къамелана мутаӀалимнаг санна хьайн цӀе ю аьлла, хьо валахь, хьо дешна стаг валахь, валлахӀи, жоьпаллехь ма ву хьо, юха тӀаккха боху ас. Вай Советский Союз йолчу хенахь дуьйна дӀа цхьа а Ӏилма а доцуш, ересь юй, ересь дон, вайн чу а йолуш, хьуьлла пенах дӀатоьхна, цхьа тӀе диллина, цхьа куьг долуш, тӀехь биллина бӀаьрг болуш, иза дон, цхьа маьхьдина бӀаьрг буй бохуш, ваххаийна цхьа хьалха тур диллина, и Ӏела ву бохуш, сарчаш дӀа а тоьхна, вай дон, хаза нехан санна чӀогӀа, оцу жахӀлалли чу а дигана, хьадалийна къам ду вай. Вай дон, хӀинца дешна дон, вай шорта хьалакхиъна кегий нах бу, кху цӀахь бу, шу а ду. Тахана цхьа вовшех и шайга эккха а дина, собар де, вежарий. Вай дон, цхьа агӀо хила еза, хӀуманца чаккхе хила еза, мацца а хилла а. Вай дон, 20 шо хьалхачул а вай Ӏилманца са а девлла, шу а девлла, тхо а девлла. Тахана вай цхьа хьикмат хила деза вай лелош долу хӀуманна ала, цхьа тоба хила ца еза, шу муртадаш дуй, шу ваххабисташ дуй, шу шайтӀанаш дуй ца бохуш. Ва Хьусен. Бехк ма била, Абу Халид, цхьа хаттар, цхьа хаттар, собарне, ас хоттун хьан меттан, собарне, Хьасан. Хьусен, хӀун олу цунах ала? Вайн тӀехь хӀинцалц болх бина болу керист нах буй, хӀинцалц вайн тӀехь болх бина, вай хӀаллакбина болу керист нах хӀинца цу чохь болуш бу. И церан вайн хьуна ма хаъара, вай тарихе, хьо муьлххачу тарихе хьо хьажахьа, хьуна карор дерг хӀун ду, шайн прямой бусулба нахана тӀехь шайн керста наха деш долу таӀзар чекх ца даьлча, цара вай вовшах тӀеттош бу. Вовшах тӀеттосий, масалан, муьлхха хьукумато или муьлхха пачхьалкхо шен гӀуллакх чекх ма ца даьллехьа, оцу къоман юкъера нах шайна вовшах тӀеттосий, уьш дӀабоьлху цигара. Масалан, Америка Афганистанехь ма дарри, Россис Афганистанехь ма дарри. Ткъа иштта вайна, нохчашна, иштта деш ду иза. Тахана хьо керста агӀо, хьо гӀазкхи ши агӀор ваьлла, хьо Сталиний, хьо Лениний, хьо мила вара хьо, башхалла яц, хьо муьлххачу церан агӀор ваьлла, хьо Ельциний, Путиний, башхалла яц, цӀераш хийцаларх, тарих хийцалаш дац хьо, Хьусен. Хьо муьлххачу окоп чохь ву, хьо муьлххачу магӀарехь ву, хьо хьаьжчхьана хуур ду. Тахана, масалан, просто элементарный вопрос ду хьуна, хьажал, элементарный вопрос ду хьуна. Тахана, масалан, Джамбетов Алим, масалан, Зарема Мусаева, окху Хьасанни, масалан, дай-ваши, окху ма бахари, хӀу цунах, пехотинци некъ къобал мукъарло еш болуш болу. ТӀаккха дӀабигина волу Шелара, масалан, 27 кӀант, дӀавигина волу 2017 шарахь вайина волу 27 саг. Вай хӀинца дуьйцуш долу къамелаш дуй, и цунах чекхъян хир яц, Абу Халид. Мичахь ду иза? Масалан, цунах жоп дала лай хьо? Хьо тахана оцу маьршачу пачхьалкхахь вехаш ма вуй, оцу маьршачу пачхьалкхахь вехаш ву хьо. Хьо бакъо отстаивать гӀерташ ву. Абу Халид, хьажа, хьо дӀадевлла долу хӀуманаш хьо дийца ваьлча, дӀадевлла дац хьуна, хӀинца лаьцна хьуна, Зарема дӀахеца яц хьуна, Зарема дӀахеца яц хьуна, Хьасани гергара нах дӀахеца бац хьуна. Тахана, масалан, муьлхха да чохь берш вай буьйцур бац, Хьусен, цхьа саг нохчи чохьа шена элементарно хотя бы шена хетарг ала йиш йолуш вац хьуна, хьайна хаза хьо а вац цу чохь хьайна хетарг ала йиш йолуш. Хьайна а валлахи, билла, со хетарг ала йиш ца хилча шуьга, вежарий, бусалба вежарий, ва, ас шу бусалба дац ца боху, Делан некъа тӀехь, Къуръан, суннат тӀехь вежарий хили вайх бохуш, къамел дийр дарий ас, со сайн ала луург йиш йолуш ца хилча? Дийр ду дера хьайга, алитича, ала ца аьлча, волий хьо иза? Хьайн цхьа Ӏалашо хьавеана ма вуй хьо? Бусалба пачхьалкхе, керста пачхьалкхе царна вай барт бина Ӏаш ду бохуш, хьайн цхьа Ӏалашо еш хьавеана ма вуй хьо, муха дийча? Ва эр ду де, хӀунда ца бохуш? Таханлерчу дийнахь, вай дуьйхьна дӀайоьлла долу зуламаш дуй, и зуламаш вайга совцалур да, уьш чекхдевлла девлла, кхин и зулам ца хилийта, вежарий хили вай, Къуръан, суннат юкъе вахьадилли, вежарий, собар дайша, и Ӏакъидат бохуш долу вопросаш тӀехь, и Ӏададити, ислам дин вай массеран а цхьаъ ду, оцу ислам дин тӀехь, диъ мазхӀаб тӀехь барт хили вай, Къуръан, суннат, диъ мазхӀаб тӀехь барт бой вай аьлла, цхьа агӀо хила ца еза, шу шорта деш нах ду, дехьа бу, цӀахь бу, кхечанхьа бу, вай дуьйхьна оццул Ӏовдал ма дацара вай, и вай селханлера къиношший, селхана вайгара лелла долу гӀалатонаш ца дуьйцуш, кхин нах чу ца бохкийта а, чу боьхкинарш, къинхетамца, маслахьатаца, ларамца вай къамел дан дуьйлалча, вай дегнаш кӀеда ду нохчий, делахь иштта дара, делахь вай тахана мукъаний цхьа агӀо ялур яцара те аьлла, маслахьат лаха ца деза вай, Абу Халид, тахана дош ма дац вай лелош дерг. Валлахь, тхо-м дац цхьанне хӀума деш. Оцу Хьасани, масалан, 40 шо кхаьччул дас хӀу дина, масалан. Оцу Заримо, 60 шо кхаьччул Заримо, масалан, кхо-диъ шо ду иза ментах лата а летта чуйиллина ю аьлла. Иза эхь ма ду, иза дуьйцучу хенахь а даже нохчашна юкъахь, ахь динна-м дуьйцуш дац, нохчашна юкъахь даже. Арабахий вай уьш тӀаккха, цхьаьний арабахий вай уьш? Арабаха, арабаха, хьайга бахалахь. Хьо бакъо ю бохуш, хьо нийсо ю бохуш, валлахь, ахь доккха гӀуллакх до-кх уьш арабохахь. Тахана цара, масалан, Хьасанни къан тӀехь лоцун 40 шо кхаьччул да дӀавигар муьлха динехь ду, муьлха шариӀатехь, Путини шариӀатехь ду иза, я вай динехь ду иза, масалан. Да ма дац иза, вай динехь дац, я Путини шариӀатехь дац иза, я цхьанни шариӀатехь дац иза. Масалан, Хьасанно шена хетарг аьллера аьлла интернет чохь, цунна 40 шо кхаьччул саг дӀа а вигина, масалан, иза хьийзавайта, мичахь ву ца хууш, или вийна, вехкана, мичахь ву хууш доцуш, къайлаваккхар. Иза ма дац цхьанна динехь, валлахи дац иза, я Европа, я Америка, я Россия, цхьанна оха дуьнен тӀехь, я тарихангахь хезна хӀума ма дац иза, масалан. Я ФирӀавно деш хилла а ма дац иза, масалан, боху вай. Тахана хьайн цхьа проблема елахь, къастаде иза, Абу Халид. Хьасаница къастаде, вай дӀаваккха, Хьасан масахь Абу Халид. Хьасан дуьйхьна нехан доьзале сий тӀекхедар муьлхачу шариӀатехь ду? ТӀаккха цо дӀадолийна зулам, цо дӀадолийна питана, цо тесна цӀе ца хуьлу иза? Хьасаница жоп деха, Хьасанигара жоп деха. Цхьа а проблема яц. Хьасано хьан сий тӀекхевдиний, Хьасанигара жоп деха, Хьасани дӀа а дуьту, 40 шо кхаьчча. Хьо дешна стаг ма ву, хьо дешна стаг ма ву, Хьасан дешна стаг ма вац, ахьа ала, Хьасан сий тӀекхийдар, нехан доьзал сий тӀекхийдар, 15 баьлла боцуш болу доьзал сий тӀекхийдар муьлхачу шариӀатехь ду? Хьоьга, цуьнгара жоп эца аьлла, хьуна жоп ма делла ас, жоп эца Хьасанигара. Ас бусалба динехь, оцу Хьасани хьокъехь хӀун олу ахь, цо лелош долу, цо сий тӀекхуьйцуш, цо Рамзане доьзал сий тӀекхуьйцуш, цо деш долу къамелехь, суннатехь, ШариӀатехь хӀун бух бу цо лелочунна жоп лоху Абу Гъалиб. КӀантан дола дан дезаш хиллера, кӀантан дола дан дезаш хиллера, тӀаккха кхийдар вацара. Абу Халид, вай цхьа хӀуманна тӀекхача гӀерташ делахь, вай вежарий хила деза, вай бакъле деза. Хьасан, вай Хьасан, Хьусен, цхьа хӀума аьлла, ас жоп лун, цуьнга жоп далийтахьа хьайна. Жоп лун ас. Хьасанна, масалан, и оцу хьоле ваккха, и, масалан, вен гӀиртинарг мила ву, масалан. Тумсо, масалан, махкара ваьккхинарг, и цу хьоле ваьккхинарг мила ву. Со махкара ваьккхинарг. Абу Зайд. Хьоле ваьккхича, хьуна къоман хьарам ду. Бусалба стагана хьо муьлххача хьоле ваьккхича, цӀий даьхни сий хьарам ду. Вай бакъо яц. Соьга жоп далийтахьа. Масалан, яра Абу Зайд, яра, масалан, цу хьоле ваьккхинарг мила ву, масалан, и цу хьоле ваьккхина, и цу махкара ваьккхинарг мила ву шен болх беш, масалан, Ӏаш хилла волу. Я яра иза, Хьасан, Тумсо, со, милла а хьалаца тахана, махкара бовла а лууш, цу махкахь, короче, цхьаьна кхочу гӀур бу а ца хууш, цхьа зуламаш дина махкара девлла ду тхо, масалан. Хьуна хьайна ма хаьа дукха дика, и доций. Жоп лой ас хьуна, жоп лой. Лол хьайна лаьа. Мало, мало, айхьало. Собадеш, собадеш, вежарий, юкъе ца къийсалаш, къамел дайташ, цунна къамел дан лууш. А. Жоп лой ас хьуна. Лол. Просто конкретно вопрос. Вай цхьа пайда тӀедогӀур дара, Хьусен. Хьусен, вай цхьа пайдан тӀедогӀур дара, масалан, хорошо, ас хьоьга боху, Дела, Хьусен. Хьан керахь хӀумма а ду, я дац, хӀумма а дац, хьан, в принципе, ас хьоьга хӀумма а эр дац. Масалан, и Зареми, там, Хьасани дай, ваши, там, не знаю, явно, то есть явно массо а дуьненна хууш а долуш, иза концерт юй, иза бакъ доций, иза харцо юй, иза зулам дуй. Ай, Дела, Къуръан дар дац, Хьусайни карай ши хӀу а цхьа дӀаяьккхий ши дац. Собар де, собар де, ваша, собар де, юкъе ма кхиссале, хьан хала дац. ТӀаккха иза дуй хууш, хьан, масалан, хьайга цунах цхьа пайда балар балахь, пайда бе, алхьамдулиллах, доккха пайда бу-кх, беш. Ас пайда боху, Абу Халид. Абу Халид, Дела, ас пайда боху, ас Хьасанин, Тумсонин сийна цӀе оха дуьненах хьалаелла латтарх, бусалба динехь сий тӀе, даьхни тӀе, цӀий тӀе кховдийш яц бакъо йоцуш, хьакъ доцуш, хьан бакъо яц аьлла, суна хьехар де, тӀаккха оцу и питана дуй, и питана дӀадер ду. Цхьа проблема яц, Хьасанин дийр ду, сайн, со Хьасанца, масалан, цуьнгара гӀалат деш, цо ша кху чохь, масалан, кху чохь ву и суна хьан хетара. Цо, масалан, цуьнга гӀалат даьлча, цо аьлла долу къамел мегаш дац хьуна, яра хьарам ду хьуна, яра мегаш дац хьуна, иштта ма ал, вуьшта ал, бохуш, цунна хьехар деш, со Тумсой царна связь яц, Хьасанин царна связь ю, аса аьлла хьуна цунна, цунна тешнаш бу хьуна, иза Абу Зайд ву хьуна, иза Хьасан ву хьуна, масалан. Олуш ду хьуна, башхалла яц, Рамзанца иза дахь, Хьусенца иза дахь, Миллерца, Хьасанца иза дахь, башхалла яц, суна, алхьамдулиллах, башхалла яц, со цхьанний куьг кӀелахь вац, цхьанний лайлахь вац, со Делан къинхетамца. ТӀаккха са и дӀаала таро ю тахана. Сайн луъург, сайн хетарг, дино бохург дӀаала сан бакъо ю тахана, алхьамдулиллах, Делан къинхетам бу. Абу Халид, ас кхин цхьа хӀума эр ду хьоьга. Валлахи, догӀана, суна массо а тобанаш гина суна, массо а тобанаш. ХӀара къамел дича шу кхетар дацара техьа, делахь, хӀорш деш нах бара аьлла, цу хьокъехь ас бетташ мохь бора, Аллах ву хьуна кху хӀуманна теш, вай таханлерчу дийнахьа, селхана вайгара девлла долу гӀалатонаш дуй, кху агӀор, цӀера агӀор, шу агӀор, дехьа агӀор, уьш дийца а ца дуьйцуш, кхин и хӀума ца далийта, хӀун до вай вежарий бохуш болу моттий бен вайна юккъахь товш бац шуна, валлахи, вай леладай. Шуш ма дац, и фитнаш, и зуламаш, и сий тӀекхийдар, и иблисо вайна, вай догӀун вай страстеш, вай уьш хьалхе йогӀуш. И массарна вохуш ву те, суна вохуш ву? Суна вохуш ву. ХӀорш чисто вай иман чу дахкалуш. Оцуьнга сан хаттар дара сайн, со кху по теме, и хезаш валахь. Хьусайн, связь дӀаяьлла те шу цигахь? Цхьамма ракета туьйхира ма Хьусайн. Кадыров телефон тоьхна. Делахь, хӀинца уггар важный дерг дац кхузахь, хӀинца цӀий тӀе кховдар, там сий тӀе кховдар бохуш дийцахь цо. Хьажа, ша долу адам Ӏаддита, ша дерг цара дӀа мел вигна, къанвелла воккха стаг а, йоккха ду хьуна, хенара йоккха йолу зуда а, масала, уьш хьалаца. И обратную сторону действовать деш дац кхеран и закон, шариат. ХӀара ду хьуна чисто вайн метта даьхкичи, вай иман чу даьхка деза, тӀаккха ша дерг дӀанислур ду боху ду. Вай цкъа хьо волу меттиг вуй, хьо хатталар меттаза дерг ца олу ас. Хатталар хьала а вале, хьайн иштта куьйгаш тохий дац, метта а волий, тӀаккха йийца хьайн цӀано ду. Хьой дон лаггалоц хаттала а вахана ма йийца хьайн цӀеган цӀано ду. СубхьаналлахӀ. Хьалха до, там, примерно, олу вай 2012, 11 года, кхеран карахь телевидение йолуш, вай карахь яцара-кх, но карахь егга а дон, нахе дӀакхачалуш дацара-кх иза, дагадогӀий шуна, WhatsApp яцара, я Telegram яцара, кхеран сий тӀекхойчий дац, хьо волу-волча тӀекхочу дӀатӀавеш хуьлура, нахе дӀакхочуш дацара иза. Цу хенахь, хьосаш, кхаьнна сий тӀе кховда вай гӀиртчий, вай кховдалуш дац, юьхь-дуьхьал вогӀун ша ца кховдахь, масала, хӀунда аьлча WhatsApp, Telegram ца хилар бахьана долуш, интернет иштта яцара, телефонаш иштта яцара. Цу хенахь шуна дагадагӀа, нагахь санна телевизор чохь Рамзан вуй кхеран хӀара главный пехотинец, даиман сий тӀе кхуьйцуш, тас къотӀаллин хӀумнаш ю, ой, гӀуллакх, мила вара, АллахӀ декъала войла иза, Абдухалим Садулаев. Оцуьнан цо дийцинарг дагадогӀий шуна? ХӀара ду, важа ду, и охьа а виллина, охьа а кхоьссина, иштта видео яккха езара, иштта сурт даккха дезара бохуш. КхидӀа мел ду уьш? Ва даиман ша верг къотӀалвина хуьлуш вара-кх Рамзаниг хаьттича. КъотӀалвина воцург вообще дуьйна, кхаьнна дуьхьал тӀом беш цхьа а воуьйтуш санна дац. Вай сий тӀекхийдар дуьйцучу хенахь, кхин гена вала ца веза, хӀинца Джамбет воккхачохь къамел деш. Кхин гена довла а ца деза, хӀокху нийсо чохь а хьовса иштта лента долу хьала а гӀой, мел сий тӀекхийдина хьовса. Масала, любойчун Тумсой лента, Хьасани лента, иштта листать дай, мел сий тӀекхийдина хьовса. ХӀокху Джамбета вац, кхуьнан лента листать дай а хьовса, короче, кхуьнан канал чохь сий тӀе мел кхийдина. ХӀара дуьйна шен цхьа низамехь санна, хӀора кӀирнах по-любому цхьаьна и сий тӀе кхойчуш ву. Иштта чу а кхуьйсуш, хӀара хӀун яа динг ю, хӀара мина яа динг ю бохуш, да? Цхьа олу цхьа нахаца лелаш йолу зуда яц. Цо цхьа кхечарна цхьа хьехар деш хилча, муха хир ду типа, нахаца ма лелалаш бохуш, да? И хӀума ду хӀокху дуьйна Джамбетовс дуьйцуш дерг. ХӀокхаьрга хӀокху хьан мел дуьйцург, да, шадерг кхаьрга ду, кхара долийна а ду, кхара дола ца дича, вообще кхаьрга ду, цхьаммо дас хӀума аьлла а дац. Рамзан ву даиман дуьйна, да, муджа яьлча йижарши сий тӀе и кхийда дуьйна, церан нанойши сий тӀе и кхийда дуьйна, церан хӀусамнанойши сий тӀе, даиман иштта хьан веана ву иза. ХӀунда аьлча хьо цига дӀавахча, хьан зуда стенга хуьлу лелаш ю, хьо цига дӀавахча, типа, хьан йиша стенга хуьлу лелаш ю. ТӀаккха къотӀалвина боху, хӀун ду ца хууш ду вай примерно. Цуьнан нана цхьанна шу лелла боху ду иза. ТӀаккха хьаьжча хьайна юха эр дуй, и тохунга ала а ца аьлла иза дац. ХӀокхуьнга и иштта хӀокхо хьан ма аьлла, дӀаолуш верг единственный Анзор вара дац, кхин цуьнга иштта дуьйна дӀааьлла кхин саг ваъ ма вац. И цхьаъ Ӏийбе дац, кхеран сопротивление. Кхайга и олучу хенахь а, допустим, цхьа более дац, тем, собаре хуьлуш, типа, олуш дуй, даже олучу, хӀокхо хьан аьлларг цхьа 100% аьлла, хӀунда дуьхьал аьлларг 1% ду. ТӀаккха хӀара мила Ӏамо гӀерташ ву, хӀара дуьйна хӀун понятиш юьйцуш ву, допустим, хӀара хӀун гӀиллакх-гӀуллакх дуьйна, хӀара хӀун сий дуьйцуш ву, дай. Со вери. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массаьрга. АллахӀ Дала вай чубоьхкина йижарий, вежарий могуш-маьрша арабохийла, Хьасанаш. И нах кхета бохуш бац, вежарий. Уьш цӀена цара шаьш дуьйцуш долу шайтӀанаш ду и нах. Цара дукха хенахь дуьйна дӀа Хасавюртахь даже, цу чохь баьхкинчарна а хаьа. Меттан кӀел бисина, къанбелла нах балийна хилла бу цара, бӀаьргаш баьхна цаьрца баккхийчу нехан. Байина меттигаш ю даже, кӀант хьан вийца бохуш, кӀен кӀант хьан вийца бохуш, Хасавюрт чохь латта а беш, шен хьерг де бохуш, шен дуьхьал хӀума аьллачунна а тӀехь таӀзарш деш, бага а беш, яй чохь хьан бохуш бу и нах тахана. ХӀара чувоьлла вахара Жамбетов, цхьа а дийцина, юха дехьаваьлла вахара, ловтӀахь вац, могуш вац хӀара. ХӀара санна болу нах ладегӀийта а ца деза, вай чубоьллу вежаршка, вай ладегӀа а ца деза, цаьрга кӀен вай. Цаьрга дийцарх кхета болуш нах бац, аша тӀе гӀум ца хьаькхча дуй. АллахӀ Дала сихо йойла царна и гӀум тӀехьакха дуй. Дара аса дуй. Уьш адамаш дац, уьш нохчий бац. Адамаш хилча, уьш нохчий хилча, бусалба хилча, шайн къам халкъдеш, шайн къам тӀехь къизаллаш латтош тахана, цхьамма элира бохуш дац, лела а бац, цӀенаш хьийза а беш, цига гергара нах хьийза а беш. ХӀара ша ма ву тахана, Закаев Ахьмад шаьш дола ваьккхина, массара дола ваьккхина, шай вац бохуш лаьттачара дӀа а вахана, Ахьмад Закаев улле ву. Ара а ваьлла, дӀа а вахана, дехьа а ваьлла, вохка а ваьлла, церан керта а вахана, шайн кӀант саца хӀунда ца во бохуш, къамел динарг ма ву. Цуьнан вашас элира кхуьнга, Жамбетовга: «Хьо ма вара цунна улле, ахь хӀунда ца сацийра?» аьлла, ответ ма делира цо цунна. И ахь ца хета цунна нахана, тахана ахча доьху, леладо цунна ахь дуй. Цаьрга ладийгӀа а ца оьшу, цаьрга ма дийцийта а ца оьшу. Аллах да аьтто бойла шу массеран а, со ваьлла шу. Волк, хьажалахь, вист хилийтар, во-первых, кху чохь, вист хуьлуьйтучу хенахь, вист муха хуьлуьйтуш ву, билгалдоккху ас. И мненеш чӀогӀа разный ю. Хьуна вист хилийта ца веза аьлла хета, допустим, суна вист хилийта аьлла хета. А вист хуьлуьйтучу хенахь, сайн ойла юьйцур ю ас. Яра церан представитель ву. Церан рупор ю хӀара, один из рупоров, хӀара Дудаев Ахьмад, Чингиз Ахмадов, ну, кхидӀа берш, да, уьш сниматься деш берш, уьш къамел мел деш берш. ТӀаккха къамелехь оха диалог пайда хӀун хуьлу? Масала, хьо а, со а кхета, обычно вай цхьа жима дуьйна, вай кхеташ долчу ойла муха хуьлу, хьо а, со а кхетта хилча, хьуна а, суна а дац хьуна, оха Жамбетовс деш долу къамел дац и оьшуш. Амма цхьа 20 шо кхаьчча, хӀинца хьалакхиъна церан система юккъехь бен воцуш хьалакхиъна чохь дас-нанас тӀе цхьа хьехар а ца деш хьалакхиъна волу цхьа жима къонах вуй, цуьнан оьшуш иза, цуьнан коьрта чохь цхьа жима дуьйна шаьргаш меттах йо хӀокху къамело. Цо ойла хьажа, Жамбетовс дуьйцуш дерг хӀун ду те, цунна дуьхьал дуьйцуш дерг хӀун ду те, дац. Наоборот, церан пропаганда и разбивать дело кхуьнга дац, более наглядно а хуьлу в диалоге. Цхьа монологал гӀоле хуьлуш ю диалог. Диалог интересно хуьлуш а ю нахана дац. Ас кху чохь гоьгӀна 1300 сов саг ву кху чохь дац. И нахана иштта дӀакхочуш ма дуй иза дац, раз ойла дела. Хийла иштта нах бойза вайн дуй, тӀаккха цхьа аналитик ю вайн, шорта нах зӀенехь хилча, что на людей влияет, как бы, го хьуна. Масала, хьо опыт яц оха балхан, и болх бечеран опыт ю. ХӀунда аьлча кху юккъехь волуш вуй хӀора дийнахь дац, типа, обратная связь хеза цунна, нах реагировать на что до хаьа цунна, масала. Цундела цунах пайда буй аьлча, суна цунах пайда гуш бу, хийла долу эчтхумне ла а дохий, и церан пропаганда цо разбивать ца деш ю. ХӀинца масала кху ван цхьа монолог йича, кху цхьа дуьйцу иза нормально хӀумма ду, олу гӀазкхашца барт бу, и барт ларо беза аьлча, эцу хӀуманна тӀе хьалакхийна а ма буй кхаьраш. ТӀаккха таханара новкъа ду кхаьрнара, яра интернет хилар, таханара телеграмаш, ватсапаш, ютубаш, шан юкъа а йоьлла, и массеран нехан киснахь хилар дуй, иза окхе пропаганда чӀогӀа галъяьккхина. Иза цундела бегош бохуш, тахана ютуб а дан заблокировать уже новкъа бойла бу. ТӀаккха тахана просто нийсо подписаться дича дац. И саг дӀа а вуьгу, хьийзош ву, масала. КхидӀа волчунна а там нийсо йоцург. ТӀаккха иштта цхьа пайда а карабо кху хӀуманах дуй. Цхьа массеран хьекъал цхьатера дац аьлла гӀерта со. Цхьаволчунна обязательно хьадисаш, аяташ дуьйцуш мутӀелам хилча, масала, 500 саг вовшах кхета. Аса, Ансаси къамел деш хилча, 700, 800 саг ден вовшах кхета. Джамбетов хьавеача ган 1400 саг хьалакхочуш лаьтта. Иштта нехан хьекъалш разный хилар, разный агӀо наха ладугӀуш хилар, тӀаккха юкъа меттехь, хӀинца ган Джамбетов къамел деш ву, кху юкъа мутӀелам вистхуьлу. Цо, допустим, и дин чуьра аравалар хӀунда ду? Объяснить до. Тахана ган хӀинца кху чохь 400 саг вара, Абу Къудам жоьпаш лучу хенахь. Джамбетов чу ваьлча 1400 ву. ТӀаккха кху чохь далийна долу и хьадис, аят 1400 сагана дӀакхаьчча. Вот иштта цхьа хуьлуш бу кхара, пайда хуьлучу хенахь а дуй. Абузай. Да. Чисто поддержка еш ву, шу кхеташ дац шу. Со мила ву хенахь, вообще дон, диясия чу хьа а вогӀуш, адам кӀеззиг долуш, алсам далийта, нахана пайдехь долу дӀакхачийта, тактика ю иза. Нийса ца девзаш шуна просто, нехан. Ас боху, вежарий, со боху аьлча, вай ма байца кегий хьалкхе молодёжь. Цхьа личка ву вуьйш, и шайтӀа йолуш ма байца уьш, дӀабахаш дац. Вайчарах цхьаъ левий вуй те аьлла бахара аса. ХӀокху чохь цхьаболчеран номераш дӀакъевлина яц, гуш номераш ю. И хуучу вайчаьрга хеха деза, номер хӀума къайлаяьккхина шу, вежарий, аьлла дац. Ас иштта цхьа кегийниг левий вац те аьлла бахара аса. Волк, и хӀора эфир дӀайолучу хенахь, и муха чувала веза безопасность, оха чохь тидам бинехь чукхуссуш ю хьуна. ХӀора эфир дӀайолалуш, безопасно стаг чувалар ду, и леррина яздина текст йина, леррина видео йина дац чувалар муха гӀолехь хир бу. И бахьанаш вай дина ду хьуна, алхьамдулиллахӀ, ахь сагатдар кхеташ ду. Аллах реза хила шуна, Аллах реза хила. Просто и хӀун ду хаьа суна, нах хезаш мегаш вац со, нах буй. Валлахь вац. Цара уьш мегаш шуна, уьш хезаш мегаш шуна, хьайн ло гамгар ду хьуна. Цхьа мел хийзина до, мел халкъдина до, къам дуй. Валлахи, ма страшно бекъам хир бу иза. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Цхьа хӀума хатта мегар дарий? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хатта. Вежарий, хӀинца примерно иштта цхьа дин чуьра араваьлла, иштта Ӏаш цхьа группаш хуьлу-кх. Иштта цаьрца царна чу а ваьлла, Аллахьана, вай пайхамарана, саллаллаху алейхи ва саллам, хьежа, боьха мел дерг дуьйцуш, гӀо мел дерг олуш, шайна а хеза хир ду иза, шуна йовзуш а хир ю уьш. Цаьрца охьа а хиъна, хаза къамел деш, хӀан-хӀа, шу дукха а деза суна, вай цхьаьна Ӏайта лаьа суна. Просто аша и ца аьлчахьана, да, цара-м иштта, аша иштта хӀума алахьа, шуна оьгӀаз гӀур бу, шу дайа а луур ду кхечарна. Но вай иштта меттехь, вай Нохчийчоь паргӀат яьлча, кхин хилча, вай цхьаьна Ӏа деза, вай хаза Ӏа деза бохучун, иштта цунна хӀун дан деза, и цунна хӀун ала йиш ю цунна бусалба динехь? Вай иштта хӀокхуза чу а болуш, лий а луьйш, и санна болчаьрца чу а бовлий, хаза къамел деш, цхьа моьттар ду хьуна, и цо охьахаийна хӀума дац, иштта къамел дечуьнга хӀун олу динехь? Абу Адам, хьо ву тахана за рулём? Шун хаттар кхеччо жоп лойша суна, со дика кхетам ца кхетий вала гӀерташ. Юха олун коротко, хӀинца примерно иштта пайхамарана, саллаллаху алейхи ва саллам, Аллахьана боьха мел дерг дуьйцуш цхьацца бу-кх вайн нохчий бу бохуш. Цаьрца царна группа чу а волий, цхьаммо олу-кх примерно хӀинца, хӀан-хӀа, аша иштта боьха ма ала, но шу шайн мнение ю иза, да, шу иштта далахь а, вай цхьаьна Ӏа а мегар ду, вай цхьана Нохчийчохь Ӏа а деза, вай вовшах, короче, дика хила а деза. Но шу иштта мнение ю иза, олу-кх цо. ХӀинца цхьа доккха хӀума доцуш санна къамел до-кх цо цаьрца. ТӀаккха хӀинца цо цара дуьйцург инзар хӀумаш ду, боьха а, цӀена а дуьйцуш. Адамо просто шен ден-ненан аьлча, иштта санна долу хӀума адам дий а дуьйцуш ду-кх вай. А пайхамарана, Аллахьана аьлча, вообще цунна хӀун дан деза а ца хаа суна. А ишттачаьрца дика а волуш, царна, хӀан-хӀа, хӀума дац, аша иштта къамел динехь а бохуш Ӏаш волу саг вуй, а цунна бусалба динехь и хӀинца муха дин чуьра араволуш ву иза, я вац иза, муха хӀун ду цигахь хаьий шуна? Ахьа хьа ма дуьйцу цунна хьал далахь, иза бусулба вац, иза уьш бег ву. Бусулба стаг уьш тӀе леладойла дац. Укх чу а веана, вообще динехь иштта, шариӀат деза, ваза деза бохуш, баха деза саг вац иза, цхьа дика веза. АллахӀ Дала Къуръан чохь шуна нагахь санна АллахӀ аяташах кхаьрдаш, оцу АллахӀ аяташца керстанал деш нах хазахь, цаьрца ваха ма ховша боху. Нагахь санна шу цаьрца ваха ховшахь, уьш дерг бу шуна шу. Керстанал деш волу стаг царний, АллахӀан луьйш, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, луьйш стаг волуш, цуьнга вахийна ла а дуьйгӀуш, цуьнах вела а воьлуш. Цхьаъ дара вай-м, хӀоранна шен-шен ойла хила йиш ю-кх бохуш, Ӏаш валахь, и воллу керста ву, цхьа башхалла яц цаьршинна юкъахь. Чохь волуш хенахь хатта лууш вара со иза, аравелира иза. О, Хьусен ву цаьрца царна цига чат чохь вехаш. Вар, вар, суна иштта мельком, сан YouTube чохь тӀенисвелла жим и Хьусен вац, вац, иштта любезничать деш, кхин баш галдолу нах дац, шун бохуш, иштта къамел дина цо цаьрца. Ну, церан вахана вайна веача вообще цецвала луьйш хӀума дац. Ну, иштта вай массанхьа как бы, кхетий, вайца, иштта чӀун вайца переговорщик йиссина. Короче, шен нормально. Вай зуламхой, вай зуламхой ке Нохчийчохь долуш долу хьал ти, дохийнарш, и кегий нах хьерабоьхуш, меттах боьхуш, карзах боьхуш берш, мел берш, вай берш бу. Вай бу, получается. АллахӀана а, цуьнан элчанна а лийча, динанна а лийча, уьш, цаьрца царна можно сожиться. Да. Дика логика ма ю, бодигаш. Вежарий, суна хезна цу чохь, и цхьа нийсо аьлла, кху чохь динах лаьцна хӀума дуьйцун де, бакъдерг дуьйцун де, шу вежарий, шу ца дезаш, боьхамаш дукха ю дац, хьан чу юьйш цхьа итташ еш, ну, уьш буй демократи юьйцуш берш, цхьа гӀурт буьйцуш берш, цаьрца къийсало уьш дац. Цхьа кхин йикша шу буй, шу бакъ ду бохуш, дукха замечание йина царна. Иза масса каналчу лазийта дина, муьлш бу хьеш дац. Уьш чӀогӀа дукха беза царна, и нах дуй. Именно хӀара сайт чӀогӀа новкъа ю-кх царна оттаелла. Динах лаьцна хӀума дуьйцу дела дац. Иза Абу ГӀариб, вайгара справка еш веана вара, шаьш бусалба ду аьлла, справка ло аьлла. Дела, и справка кху чохь карахь тамаш боху цунна. Адрес нийсаниг. Кху чохь цӀе карта бен карор дац, иза санна болчу Дела мостагӀашна. Муфтиятехь санна ло мац царна кхузахь справка. Доккха хӀума ду и, субханаллахӀ. Шайн дагахь. Цунна цхьана кху чуьра шен нах кхето веана хиларг ву-кх. Цунна цо сагатдеш уьш, мутаӀеллимаш бара хьан гуш долу сурта, тхуна сагатдеш веана вара, походу. Шуьшинийн дог диллина волчу тера дара, Хьасанний шуьшинийн. МутаӀеллимашна сагатдеш ву-кх иза, короче, Абу Къудамига тоба дайта араваьлла вара-кх иза, походу. И хӀун ду, прямой хьаьжча, тхо ца сецна Хьасан, со, Абу Зайд, Тумсо, кхин верг, кхин верг, шуьга бах хьехар дай, соцбе. А, да, иза а хила мега. Иза а хила мега. Хьасан волчу ву аьлла дийца, эфир хьайиллинчу Хьасан хаттарна жоп дала. А тӀаьнаш дика дара шу, дийна, машархула ца буьту аш вайн юкъахь. ЦӀа маьрша дахьий вай бахьа. Да, хьовсий вай. Мусафир, хьо вистхуьлий? Маршалла. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Маршалла. Шу ма хаза вовшах кхетта, машалла. Да, акъар вижен ич ма вац. Хусейнс вовшах тоьхна побои. Хусейнс вежарал чӀагӀдина побои. Понял, понял. А, ладугӀуш ву, джазакумуллаху хайран. Аллах Дала хаза дика иман яхьийта вай шадерш. Хусейн, пожелание ца йо? Да, да, да. Сон бой, чу ваьлла цу къамел деш хезна, сон цецваьлла, вообще цуьнан микрофон кера муха кхаьчна чу. Микрофон нахуьйчу ма вац иза кху чохь. Шуьга микрофон ца кхочуш, къамел деш, хьехарш деш вара. Абу Къудаман тӀаьхьаваьлла лелаш ву-кх яра ваьлла-ваьлча. Абу Къудам иман чу вала вац. Шен цӀарна дӀавола бохуш дера иза вира со цу Бельги. Бельги? Кхуза веанчарна шеца дӀаваийтар бохуш Бельги. Ай, ва, царна Ӏаш хир ма вара, дӀаваьлла. Да. Хилла. Абу Къудамаца надежда йолчух тера долу цуьнан, да? Да. Майгуш сол сурта. Абу Къудам ша деш долу, хӀо цунна, заьӀамаш дийцина цунна. ХӀинца вообще ши бусулба. Цхьа надежда ю цунна по-любому. И цунна цхьа задание лоруш вара со чуваьллехьара, как раз по теме, оцу Шелахь дӀабигинчеран хьокъехь а дара иза тӀаккха. Вай цхьа барт хилийта шариӀат тӀехь бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш волу дела, цунна как раз догӀуш хӀума дара иза. Кху чохь хир ву нах, хац мегар дон цо, юкъ эфирехь жоп лур дон цо шен дӀаязйина. А, иштта. Интересно хир дац, цо олу цхьа. Валла, уггар эхь ца хетар, бусулбанех цӀий цо дийцар дац, бусулбанех цӀий, сий. Бусулбанех цӀий Ӏамийнарг муртад ву бах цо дац, хьакъ доцуш. Валла, вообще эхь ца хетар дац, и ала, и багах и дош даккха эхь ца хетар ду. О, керстанал такфир ца дохучохь, такфир до цара, масалан, бусулба саг даже цӀий Ӏанича просто хӀинца вийх цо, 100 саг, 1000 саг вийх цо, масалан, просто шен шахӀват хьала а даьлла, масалан. Шен къизал хьала а яьлла. Иза керстанал хуьлуш ма дац, масалан. Иза керстанал хуьлуш дац. Ойла еш, цо 1000 саг вийча, иза керстанал ца хуьлу, хьо керист арми юкъе вахча, цхьа а ца вийнехь, хьо шлагбаум хьала еш лаьтташ валахь, иза керстанал хуьлу. Делан дин ду иза. Дала хӀоттийна дозанаш ду уьш. Хьо керист нехан, магӀар юкъахь валахь, хьо керист ву боху Дала. Хьо церан дуьхьа тӀом беш валахь, хьо керист ву боху Дала. Амма ахь саг вийнера аьлла вай, царна моьтту цхьаболчарна, бусулба нах байина, гергара нах хьийзабина, цунна тӀе гӀо царна цхьа иштта, вайна уьш керста хеташ бу аьлла моьтту царна. Иза бакъ ма дац. Делан дин ду иза. Делан динехь керист верг керист ву, зуламхо верг зуламхо ву. Ткъа вайна цара, масалан, шайтӀа ду олу, иблис ду олу, ваххабист ву олу, цхьа а тӀетовжал йоцуш. А шайтӀа ду боху, хӀун ду, масалан, такфир ма дай иза, шайтӀа ду боху. ТӀаккха, масалан, хьо бусулбане цӀий, я ахь цхьа саг вийна, я цхьа, масалан, гаишник вийна, я хи цхьаъ хилла, масалан. Я цхьаьний цхьаъ вийна, всё, хьо керист хуьлуш ву, ахь бусулб саг цӀий хьанал дина. Мел долу терза тӀигал иккхана церан дуй. Украине ван, хьо вала лууш вац, хьо бусулба вац баккха церан. Баха. Хьо хӀо цунах маж дӀа а ехкина, мекх дӀахоьцуш вац, бусулба вац бара. Хетий. Салам алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Дела, боху ша волу локаци хьаийцира цо цхьана аьллинчу хенахь шу ша. Сан вуй, сан дроннам ца яхатий цунна. Сагатдеш ву кхо цунна, вуй? Новкъа ву ша боху цо, Урус-Мартане дӀавоьдуш связник яцчи. Цхьана седарш хьоьжуш Ӏуьллуш ву ша ма элира со цхьана озер тӀе. Цул тӀе Ӏали цхьана дӀавоьдуш хетар дара. КӀорда а дина стигала еза. Да, субханалла, ма дуьне хир ду цуьнгахь дерг дуй. Ши тӀигал ваьлла, да, озер алди, озер тӀехь, да, ши йистехь герз долуш. Ма дуьне кера деана моьтту цунна шен. Ва, цунна ша хӀун дуьйцу хаа хьайти, хьажалахь, цкъа боху цо. ГӀаскхашца вай барт бу бан, договор ю бах цо. Юха а хьуьлла интервью лучу хенахь, христианство хьуьлла, ISF-е дон, маьждиг христианашка дӀадала деза гӀаскхашка дон къаьсттина. Бохуш хестабо цо, хӀара диц цо, важа диц цо дац. Юха вай, гӀаскхаш договор ду, царна тӀе цхьаъ тӀелетташ вай хьала а гӀеттина лийр долуш, вайна тӀе цхьаъ летташ уьш лийр болуш. Хотя на протяжении всей истории гӀазкхий боцург вайн леттаг вац дац атта. Одним словом, юха боху цо, ша Россия розыскехь ву, ша шена цхьаъ хир долуш ду, ша нохчийн кӀенташ ларвеш ву ша боху цо, короче. А, кстати, Россия розыскехь ма ву, вуй суна хьайтара? Оха, бан, бах цо. А, ву моьтту со Россия розыскехь ву. Ну, как раз цунна дуьхьа шен са дадала мегар ду-кх цо. Абузар, и Юсуф бохучун ца хууш дӀавайина ву шуна, боху цо, кхиниг вай аьлла. Иза юхане дӀаяьккхича. Юсуф боху? Юсуф, сан иштта вазина ву, кхечиг ма ву ца аса. Иза хӀун сан? Аса цхьаъ вина заблокировать. Сан боьхамаш дуьйцург и ву аьлла цхьаъ вина, сан зегам. И ву аьлла ца рахьуна, цо цкъа а ца дийцина боьхамаш. Итт хьожа. Юсуф гӀаскхи буккуш дуй? ХӀаъ, дарон, дарон. Сан Юсуф кувалда дӀавазина ву, кхече Рома мугӀум. Хаза боху. ХӀинца дӀаяйа мегар ду моьтту суна хетарехь, вторникехь. Хьемаш чохь вовшах кхетар ду вай баций. Продолжить дийр ду вай долайниг. Вала ца хан яй санна дӀадахана вторникехь иштта чохь. Цхьа ах сахьт сов хан яй, хаттар-жоп юкъе даьккхина. ХӀара товсале эфирам дӀаяйла вай. Шайна дӀаяйла. Отдельно передача есть он. Ай, ас йийр ю цунна передача отдельно. Цунна лерина. Точки опоры вместе с Бетховеном. Истамбул хьо хьан дӀаяла гӀерташ вара аьлла. Точки запора есть. Истамбул гӀаскхиша хила еза бохуш вацара иза. Бер вара Константинополь, гӀаскхиша христианашка дӀаяла еза бохуш вара. Дела, иштта кху чу хьа а кхойкуш, цхьа къамелаш деш, цуьнца цхьа хетта а хоьттуш, цхьа серьёзный статус придать йо иза накъостана. Ца хуучарна моьттур ду, и бакъ цхьаъ ву. Шайна а хуушехь, цо хӀун пал буьйцу, или шу цхьа приход тухуш ду цунах, или самукъадоккхуш. И вийца а ца вуьйчу, Ӏад витачу дац нийса, цхьана шина-кхаа баттахь вицлур волуш стаг ву иза, нахана дац. Иза цунна ца лаьа, и шен и хайп яц, цхьа жимма на плаву держаться дан хӀуъу дуьйцу, оха чохь чу а волу и дац. Цунна деззарг дукха ма дара дерг дийцича, аша деш дерг. Сан ваша, хӀинца кхул хьалха а цхьаммо элира, типа, вообще къамел дайта йиш яц и Хьусен, и санна берш а аьлла, тахана хӀинца ахьа. ХӀинца заранее боху и тӀаьхьа иштта элар, вуьшта элар ца бахийта шу мнение, алхьамдулиллахӀ, хила йиш йолу шу хӀоранна ши мнение ю. Ткъа иштта сайн мнение эр ду ас, оцу хӀуманна лаьцна. ХӀунда аьлча ас эфираш еш цу чохь а нисло иштта къамел. ХӀинца, масалан, хуьлу цхьа цхьа шнир чу яьлча, Хьасан дӀаяха, короче, вообще нах, несерьёзный нах йист ма хилийта бохуш дан. Ойла, сайн ойла цу хӀуманна лаьцна, не узит. Тахана серьёзности вай диллача, Кадыров вуьйцу вай, цара йийчул преступлениш юьйцу вай, кхидӀа берш буьйцу вай. Серьёзным цхьа а ма яц, уьш Делан мостагӀий ю уьш тахана. Примерно оцу Кадыров кху дуьнен тӀехь а шут ю аьлла, иштта цхьа чисто приход тохар доцург, цхьа клоун ю бохуш цхьа юьйцу, вайна хаьа просто Путино тӀехьа шайн эскар хӀоттина, Кремль хӀоттина, просто вай хуьттарийн, вай нохчашна хуьттарийн дуй, дуьненна хьовсийша, хӀара нохчий муха бу аьлла цхьа иштта. И Кадыров санна вай нохчий бу моттийтар дуьхьа, вай хуьттарийн дӀахӀоттина хӀума ю-кх и уггар цхьа конченый. Хьа а лаьцна, так, мо эр ду цунах. Шайн ца лиъна аьлча, совнах къамелаш ер яц ахь, вообще дуй, хьайга аьлларг кехат тӀера еша а оьшу, Ӏийр ю хьо дуй, Хосюртара котам аьлча, масалан, и дийр долуш вара-кх иза, дац. Тахана хьа а вогӀуш Путин шега хьаделла долу кехат дӀа а доьшуш, дӀа а воьдуш тахана. Но это они ему дали, это добро. ХӀара границаш дехьа ма ваьлла, кхидӀа хьайн ма хуьлла, короче, къамел де аьлча, всё, уже дукхачарна дела, нохчий иштта бу те олий. ДагадогӀу, тахана, и алчу йолуш дина ду аьлла хета, цундела насчёт серьёзности, серьёзный цхьа а яц уьш, начиная со всех, Делан мостагӀий ю. ШолгӀа дерг, тахана вайна хьовсалаш хӀинца, масалан, всю жизнь хьо цхьа Жигули тӀе а хиъна хьо лелча, хьан лулахочун и Жигули хилча, хьан и Жигули хилча, ну, хьан а вогӀий, цхьаммо Мерседес юьйцу, и Мерседес мел чӀогӀа машен ю, хьай шун кондиционер ю, хӀара а ду, важа а ду. Цу мел чӀогӀа йийцарх хӀара Жигули хӀоьттичун хуур дац-кх, хӀун башхалла хуьлу и Мерседеси, Жигули цу шина юкъахь дийцар тӀехь. Иза хьал ду тахана, вай тахана примерно и нах хьан чу бовлахь бист хуьлуьйтуш а тахана, вообще милаш бу ца хууш болу кадыровцаш бист а хуьлуьйтуш, къамел деш, и нахана и разница юй дӀагайта, мел вай тахана сема ду, мел чӀогӀа вайгахь берг нийса кхетам бу, мел чӀогӀа Дала вай дегнаш, вай ойланаш хьайиллина, и нийсо муха ю, и къонахалла муха ду, цӀендерг муха дуй, а хӀара бичеш а, короче, муха ю, и кхета, и разница дӀагайтар дуьхьа. Кхин кхара дуьйцург ца хууш, я йорш, короче, цхьа кхетар баритехь аьлла хеташ ма дац, я просто вот, кхета, вот, посмотрите, олий, дуй, вживую и нахана, субханаллах, олий, кхин масал ца оьшу адаман. Вай ишнир еш вай, цаьрца просто дуй, цаьрца къамел вай дича. Всё, кхин цхьа а масал оьшуш ца хуьлу нахана. Цундела цхьа иштта и Ӏалашо ю шуна дуй, иштта цхьа серьёзно хеташ я нах хеташ, я цара дуьйцург ца хууш, я цара дуьйцучунна цхьа цецбуьйлуш, хӀума а дац шуна аьлла гӀерташ вара со, дуй, со вела шуна. Алло, аьлларг, хьажал дӀа, хьоьга хаттар ду хӀинца. По итогу, хьажал дӀа, хӀинца къамел хили. Да, и санна ша перас дац кху чохь, хьалха хилла ду. Эцу къамел уьш дина баьллачул тӀаьхьа уьш цхьа йоьхча кӀай хуьттуш, по церан цхьа муха эр ду, Дела ма дика нах бу, Кадыровч, Джамбетов, Джамбетов цхьа отдельно саг ма вац иза. Иза именно церан пехотинцашна юккъара цхьа саг ву. Цаьрга къамел дича уьш цхьа йоьхка кӀай болуш, типа, кху чуьра арабевлла меттиг гина йолу цӀа. Уьш диалог яра. ЦӀа гина йолу вообще бац. Не то, что сегодня. Таханлерниг цу юккъахь ду. Дела, юьхь кӀайча болуш ма ца гина суна уьш, но цхьаъ а лардахь шайга дӀадина долу хаттарна жоп делла арабевлла а ма ца гина суна уьш. Просто и болтать дой, дой, дой. и тема избегать деш, дехьа-сехьа кхиссало, иштта ханне и часами дӀаарабовлуш. Иза опять-таки вай жима хьалха элира, Джамбетовца лично ас къамел дечу хенахь, со на самом деле Джамбетовга къамел деш ца хуьлу. На самом деле. Со тысячами, тысячами болу и хьуьлла цхьа молодёжи, хӀинца хьуна уьш, может быть, тӀе ца нисбелла, хӀинца, может, суна уьш нах тӀе нисбелла. ХӀинца и вообще дин дӀа хӀунда дуьйцуш ду? Динна и нийса болу кхетам дӀа хӀунда буьйцуш бу? Нах кхетийта буьйцуш бу иза? Бу. Суна, масала, милице бала ваха гӀерташ волу стагана тӀехӀоттаво со. Хьажа дӀа, уже ваха кехат чу дала ваха гӀерташ ву иза. Ас тӀаккха хӀун дан деза цуьнга? И кхето хьажа везий со? И цига воьдуш вуй, ша цига вахар, допустим, ша дин чуьра араволуш вуй ца хаьа цуьнан. Цуьнан, масала, жима хилла и цу хенахь, и истори там изучать ца йина цо. Я дас-нанас а ца аьлла цуьнга, да а, нана а иза ахчанах Ӏеха а делла цара тӀе, и ахча хилчахьана дӀавоьдуш ву иза, баттахь 50 тысяч рублей хир ду аьлла. Хьо, со тӀе нисвелча, эцу молодёжига вай дӀадийцича, цуьнан гӀуллакх хилла меттигаш буй, просто ца дахарехь буй цхьа пять случаев, масала, боху, лично сайн да, со иштта тӀе нисвалар, и цаьрца къамел дар. Ткъа балхахь верг дӀаваьлла меттиг буй, бу. И ма дуй иза дац, и галваьлла вара иза-м аьлла, хьо кхетарх, со кхетарх, и ца кхеташ болу нах бац, уьш коьрта чохь болуш деш ду и къамел. Масала, хӀокху меттан чохь тысячи с чем-то саг ву, хӀинца YouTube чу кхуссур ю, цу чохь 50 тысяч саг хьожур ву. ТӀаккха и обратная связь хӀокху чохь болу вежаршна хаьа хьуна, МутӀалибшна хаьа хьуна, шорта, допустим. Иза, масала, МутӀалибшига хаттарш дайтина, меттигаш чу шаьш связи буьллуш бу. Иштта хаттар до, и цхьана мельком цхьамма хеза-кх, милицехь балхахь ву иза, Путинан пехотинцашна юккъехь ву иза. Цуьнан иштта цхьа муртад ву, цхьа дин чуьра ара волу, эцу юккъехь хила ца мега олий. Ша цу юккъехь волуш хаттар доуьйту цо. Иштта, Абу Халид, Абу Къудам алийша, метта юкъа нисвелла, иштта хӀара хӀун ду олий. ХӀокхара цуьнан иштта объяснить до я жоп доуьйту. Ах шо даьлча, шо даьлча, зӀене а бовлий, иштта хьуна-м и дагадогӀур хир дацара, цхьана хенахь иштта хьоьга хаттар динера, ахь и объяснить дар бахьана долуш, тхо балар дӀа а девлла, оха тоба а дина, АллахӀ реза хуьлда бохуш, особенно МутӀалибшига дукха ду уьш. ТӀаккха хӀокху ботта тӀе хьакхавеача, шух бахьана даьлла, опять-таки, МутӀалибших бахьана даьлла, цига балха ца баханарш бу, цига балха деана хилларш дӀабевлларш бу. Цаьргахь марехь болу даже зударий бац, уьш марера дӀабахана меттигаш ю-кх вайна хаа хууш, уьш муьлш бу хууш. Масала. ТӀаккха хьо а, со а кхетар аьлла, тӀехула первоклассник ма вуй, кхета, вайшиъ пятый классехь хилар, тӀехула первый классехь верг ву ца кхеташ. Цуьнан и первый классечуьнца санна а объяснить дан дезаш ду. Цундела и моментта, опять-таки, хӀара болх бечаьрга го иза. Что есть разные слои населения, ша верг вац, масала, хьо хьайга цӀа дӀааьлча кхетта, вукхуьнга деана разжевывать деш деана, дац, дийца дезаш ду иза. Цундела и подход нахана разный хила езаш ю. Тахана Джамбетовс къамел деш дац вай. Кху чохь долу къамел а, Джамбетовс къамел маца хир ду, в личку типа связи а ваьлла, дина долу къамел хир ду Джамбетовс дина долу къамел. Кху чохь деш долу къамел а на 50 тысяч человек деш къамел ду. Цу юккъара нагахь санна вай тахана дина долу къамелах бахьана хилла, кхетта нисса цхьа саг хуьлий, вай дайинарг эрна сахьт дац, я эрна ши сахьт а дац. А уьш кхеташ бу аьлла вайн меттигаш гина аьлча, просто дукха гина. Со вери. Ас цхьа хӀума ала мегар дара, кӀентий. И окху Абу Зайдо дуьйцучунна тӀедогӀуш, примерно, ас хӀинца хеттарг, иштта цаьрца охьа а хиъна, цаьрца къамел деш волу саги, цунна хӀун ала дезаш ду, цуьнан бух, цуьнан меттиг мичахь бу аьлла хеттарг ас. Пайхамарана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, луьйш, Аллахьана а луьйш. Ас и хӀунда хоьттуш дара? Суна сайна-м хаьара суна цуьнан и хӀун ду. Просто окху Абу Зайдас ма-аллара, цхьа и церан нелепость яц, цара и дин дуьйцучу хенахь, церан цуьнца бала боций гайта аьлла иштта. Цхьа вопрос лой ас цуьнга аьлла, и олуш дала гӀерташ вара со, и цуьнга жоп далийта. Но и дӀавахара кху чуьра тӀаккха эцу моментехь хаьа хьуна, примерно, хӀинца охьа а хиъна, вай царний дин, шариӀат бохуш хӀумаш дуьйцуш ву иза. Ахьа хьол дехьа чу а води, охьа а хуий, Аллахьана, пайхамарана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, луьйш волу сагица вообще цу чуьра велха а волуш аравала везаш вара иза. Просто цуьнца къийсавалар-м дуьйцур дац, но, охьа а хиъна, цуьнца хьеста а луш, хӀан-хӀа, дӀавала хьо, суна дукха ма веза хьо а бохуш, къамелаш до цо цу чохь. Ткъа эццахь иштта хӀокху чу а волуш, акхарчу шайн метте охьахаош ца хилча, цхьа муха и хуур дац, и церан нелепость ю, хӀинца акхар ма-аллара, первоклассникана хуур дац иза. Примерно охьахиъна цо хьал цхьа Айя София дӀаяла езий, Стамбул дӀаяла езий баьхча, нахана бакъал цхьа хӀума моьттур ду, дӀаелча кочар бовр бу бохург хир ду-кх аьлла. Но акхар динехь шен да ма даххара охьадиллича, тӀаккха Делан ма чӀогӀа Ӏовдал стаг хилла ма аьлла хетар ду. Цхьа история юьйцу шуна просто для наглядности. Масала, да, вас, и санна, эца пропаганда, и гӀоьлла саг суна сайн дахаре вообще гина а вац. Но хӀинца бусалба ваша ву иза динах кхета а кхетта. Хьажалаш, цуьнан ваша вуй, родной, иза динах кхетам болуш бусалба ваша ву, вай санна кхетам болуш. Цуьнан да-нана дуй, эца кӀентан вукху. И шиъ а, цхьа кадыровш ца безаш болу цхьа нохчи муха хир бу, простой нохчи бусалба нах. Цхьа хӀора там тавхьидчий, там цхьа тонкаш ца йоьшу, цхьа простой бусалба нах бу, ва цхьа уьш бу. Представь, ду, да-нана кадыровш ца безаш бу, и кадыровш харц нах бу, уьш вон нах бу аьлла, да-нана иштта ду, ваша бусалба ваша а ву, динах кхетам болуш. Дас, нанас а дуьйцуш, да, цо родной вашас а дуьйцуш хилча, и саг ца кхеташ цхьа хан хилла-кх шерашкахь, ойла еш хӀумма. Цо ша и хӀума хьадуьйцуча, ас боху, со хьо санна саг вообще цӀа гина вац боху, оццул и пропаганда яц церан. ХӀинца вайна и цхьа дела, цхьа, и пропаганда мила Ӏехалур ву как бы олий хета. Ай хӀума юха-юха, юха-юха дац, годами шен жима волчу дуьйна и система юкъа, там, масала, хӀинца ас вуьйцучунна, там, арш Ӏедале бохучунна, там, 99 году примерно 5 шо хилла хир ду цунна. И всё, цуьнан ша мел дерг цуьнан дагадогӀуш дерг, и вот Кадыров, там, туда-сюда, цо вай къам, типа, кӀелхьардаьккхина, и дика саг ву, хӀара ду, важа ду бохуша. Иштта семья волуш ша эс пропаганду болх и мо это, пропитаться дина цо доццу дийча. Юха ша меттавеанчу хьадуьйцуш ву шуна и саг, иштта нах хилар боху, да, и цара пропаганда вайна и хетарха, вайна хета вай цхьа кхетта хилча, цхьа элементарно хӀума ду иза. Но нах разный бу, ша верг вац иштта цхьа глобально вахийна ойла еш. Цхьаволчун цкъа, шозза, кхузза, по-разному дийца деза иза, цуьнан хьекъале хьаьжжина дийца дезаш хуьлу иза. Цхьаверг а иштта аьлча кхета, важа а цхьа бахьанаш далийча кхета, масала. ХӀинца цхьаннега, допустим, дуьйцу ахь, цуьнан ахь, иштта аяташ, хьадисаш дийча, допустим, там, ца кхета-кх, цуьнан цхьа геннара хӀума хета. Ас боху цуьнга, хьажа боху ас, да. Ну, ша цхьа, ша вуьйш ма вац, ша цхьа а бах цо, балхахь ву иза. Ша цхьа а вуьйш вац, я вен вахана вац, я ша вуьйр а вац, я ша хьийза а вийр вац, шен дӀа а вахана, эцу там дежурить дина, и шлагбаум ларйина, короче, хьан вогӀур ву ша бах цо. Ас боху цуьнга, хьажалахь хӀинца, допустим, цуьнан масал далош ву со. ХӀинца масала хьо цхьана районехь ву, хьуна и пока ца нисделла боху ас. ХӀинца цхьа хӀума шу районехь, хӀинца ван а веана, ас хӀинца вен а вийна, со шу районе а веана, дӀалечкъа бан ас. Нисса хьо волчу районехь дӀалечкъа со, допустим, цхьана. Со цигахь гучуволу. Гучуваьлча, цига оцепление валор вуй, хьо вало вероятность юй бан ас. Ю бах цо. ТӀаккха хьажалахь, со цу цӀено чуьра ара а иккхина, дӀаведда доьдуш ву-кх со боху ас. Со дӀаведда доьдучу хенахь вуьйш санна форма а йоьхна ма вуй хьо. Масала, ас хьуна герз тухуш хилча, ахь дуьхьал герз тухур дуй боху ас. Со цхьа а бусалба хилар доцург, кхин хӀумма а дац, допустим, да, сайн сий лардан а, да, сайн дин лардан а, короче, дуьхьал ваьлла ву со. ТӀаккха или ас хьуна тухур ду боху ас, да, сайн кольцо пробить дина, со дӀаваха везаш ву. А ахь хӀун дийр ду аьлча, короче, да? Вот цуьнан самый гӀоле дерг цигахь ца тохар ду. Ша вейтина а дац, тӀаккха Аллахьан гергахь дац, цхьа къинхетаме сатийсам, цхьа меттиг хила там бу цуьнан, валлаху аӀлам. Ну, ахь туьйхи-кх бах ас, хьайна ца тохийта тухуш ма вуй хьо, цхьа бандит ма вуй, допустим, дац. А дика ду боху ас, допустим, велла хьо боху ас. Къематдийнахь жоп лур ду боху, иштта цхьа ситуация хиларе хила, хьо оцепление вигар, и вийри, типа, хӀунда вийр ву, и аьлча, типа, муха жоп лур ду боху ас. Со сайн семья кхаба ваханера, суна 50 тысяч дезара баттахь аьлча, валлахи, дац, просто цӀе а велла, сенна велла ву иза, как бы. Ас боху, тӀехӀоттучун иштта тӀехӀоттало боху ас хьуна, хӀинца хьуьлла, центрехь цхьа гӀалгӀай ши кӀант вийра-кх, масала. ТӀаккха эццехь и ши кӀант вийнарш шайн дахарехь, скорее всего, первый раз в жизни саг вийна нах бу цигахь берш. ХӀунда аьлча цига цхьа спецназ хьаьйна цара байина ма бац уьш. Цигахь лаьтташ болу ДПСникаш, ППСникаш тӀе герз тоьхна вийна ву иза. И ши кӀант, масала. Иштта нислуш ма ду иза. ТӀаккха хӀунда дира аьлча, хьо балха хӀунда вахара аьлча, къематдийнахь 50 тысяч, иштта ала ма деза цуьнга, хӀунда аьлча цигахь харцо йийцур яц цуьнга. Аллахь дуьхьа балха ваханера со, Путине дин лардан, короче, аьлла, хӀу иза, иштта, короче, аьллур ма дац цуьнга, ма-дарра дӀаала дезар ду цуьнга. 50 тысячна Ӏеха а ван, тӀаккха просто ойла ца йохьу бан ас, дац. И саг балар дӀаваьлла, цул тӀаьхьа дуккха а хан яьлла, и къамел хиллачул тӀаьхьа. Цуьнан хьекъал дуй, цу сеган хьекъале хьаьжжина хьайна вовзаш велахь, цуьнан хьекъал тӀекхоьру долчу агӀо, и кхералур волчу агӀо тӀедӀа дезаш ду ахь цуьнан, цхьа масал далош, допустим. ХӀинца масала ахь саге дӀаолахь: помощь кафирам против мусульман, иза дин чуьра аравалар ду олахь. ХӀинца дӀахаьттал муьлххачуьнга и аьлча, цхьаммо а ца боху цара, шаьш-м ца дахана, типа, хуьлу, гӀазкхий дукха а безаш, короче, бусалба нах дуьхьал дахана дац шаьш олу, хӀунда аьлча царна шаьш цу кӀел догӀуш ду аьлла ца хета. Ткъа ахь цуьнан разжевать дан дезаш ду иза, хьо царех ву. Хьо хьайн семья кхаба ваханехь, хьо церан могӀаре дӀахӀоьттина ву. Хьо церан конституци ларвеш ву. Аша хьалуьйцуш болу нах Уголовный кодекс Российской Федерацин судить деш бу. И церан конституци, и Уголовный кодекс нисса дуьхьал ислам динан дуьхьал догӀуш хӀума ду. Иза тӀагӀут ду. Иштта дӀа ца кхетича, хӀинца кхинаг, допустим, кхетар ву, царех цхьа кӀезиг да, там, процент. Амма ма-дарра дӀа ца аьлча, хьо шлагбаумехь велахь, хьо компьютер тӀехь велахь, хьо ДПС-ник велахь, хьо ППС-ник велахь, хьо церан дуьхьал закон лардеш ву. ХӀинца цхьаболчара олу ДПС-ник, ППС-ник хӀун бехк бу? Дика ду тӀаккха. Масала, допустим, со ФСБ-н тӀе герз тоьхна дӀавоьдуш ву-кх. ХӀинца ФСБшникийн бехк бу, ДПС-никийн бехк бац боху цхьаболчара. И чисто шайн хьекъалца, логикаца боху цара. Дика ду боху ас. ФСБшникан герз тоьхна дӀавоьдуш ву со, бехке верг вац, нах пытать беш волу, и цхьа опер хилийта, масала. Со цуьнан герз тоьхна дӀавоьдучу хенахь, суна дуьхьал лелхаш берш дац, и хьулгиний шуна, и машен дӀахьехкина вешан дац. Действительно, шайн могушалла, шайн синош ца кхиош, да, дукха чӀогӀа и система кхоьруш, эца машенаш бух кхиссало къинах. О, дика ду тӀаккха, хьо дуьхьал ваьлла вацахь, хьо ДПС-ник велахь, хьо ППС-ник велахь, машенаш кӀела ма кхиссало, со сацо гӀерташ тӀаккха. Со дӀавахийта а дац, некъ дика волу ала дац, типа, ЦПшникий, ФСБшникий вийна дӀавоьдуш ма ву, йо, дӀавахийта дац, некъ дика волу ала. ВохӀитий цара? Валлахи, биллахи, ца вохӀиту-кх. Масала, эцу гӀалахь, хьо цхьа 10-15 хьал хилла случай ю-кх. Цхьа кӀант хилла Ӏедал деана неӀаре. ТӀаккха кхаьрда второй этаж яра, вай цу тӀера тӀехьа балкон тӀе чу иккхина дӀавоьдуш хилла-кх. ТӀаккха кхуьнан лулара цхьа мент вац. Цунах, представь, тешаш цхьа нормально хеташ хилла-кх цунна иза. Ша дӀавоьдучу хенахь, и чу а иккхина дӀавоьдучу хенахь, и шен лулара ментига аьлла-кх цо шена дуьхьал кхаьчна, делахь Ӏедал деана, короче, дац, иштта царах кӀелхьарвелла, хьан вохуш ву аьлча, лулахочо дац, когах тапча а тоьхна саца а вина, дац юкъе. ТӀаккха гой шуна, муха ду? Бехк боцуш волу типа, да, цуьнан цӀа и цхьа результатчик ву, и нах бойуш ву аьлла, хьара цо цуьнга эр ма дацара, юххе тӀехваьлла просто дӀагӀур вара иза. ХӀинца лулахочун шена и тешнабехк бийр бу аьлла ожидать ца дина-кх цо. Вот и ву-кх царна юкъара диканиг. Но ша верг вац цига, дац, нах байа вахана вац, цунах ларлуш берш хир бу. Но эцу хӀумано кӀелхьарбоху уьш аьлча, ца боху. И шлагбаум ларвеш верг ца хилча, масала, и хьенан, допустим, РОВД чохь 200 саг хуьлуш ву примерно. Царех пыткаш еш верг иттий бен вац. А вукхара шайн бехк бац боху, шаьш пыткаш еш дац боху цара примерно. Дика ду, нах шу балар дӀадовлал, и РОВД чохь и 10 саг бен ца вуьсий, цаьрга и РОВД дӀа а кхехьалур яц, и системаца развалиться дийр долуш ю, и 190 саг балхара дӀаваьлча. И ша йолу система царна тӀехь лаьтташ ю. И вукху, и гӀолу кертахь волу нах хьийзочун тӀекхача, допустим, шлагбаумел тӀехвала везаш ву-кх. Цо тӀехволий те, некъ дика хуьлу, и гӀолу чохь ву пыткаш еш верг, оперчун цӀе хӀара а ю, вало, чу вай ве олий, тӀехволий те 190? Валлахи, ца волуьйту-кх. Цара вуьйу-кх хьо, и 190 вуй, цара вуьйу-кх хьо. Цига тӀе ца кхачийта. Я хьо тӀе а кхаьчна цига дӀавоьдуш велахь а, цара вуьйш ву хьо. Ткъа мел случайш ю цара байина, ДПС-никаш, ППС-никаш, и шлагбаум лаьттачара нах байина случайш мел ю, просто дукха ю-кх. Цундела бехк шу массеран ма бу иза дац. Цундела иштта разжевать деш, и дӀадийцича, кхетий, кхетта меттигаш-м бу, суна бойзу иштта меттигаш кхетта. Цундела цхьа, со кхетта, всё, хӀинца хӀара уже и тоба ден, неӀарш дӀакъовлаелла аьлла хета дезаш дац вай. Хьо тахана кхетта, важа ден шо даьлча кхетта, важа хьол 10 шо хьалха кхетта, цхьаверг хьо ден денах кхетам болуш, хьан вогӀуш волу 20 шо хан ю, а кхиверг тахана ден динах кхета а кхетий, бутт баьлча или ши бутт баьлча, АллахӀ дуьхьа шен са ца кхоош ден дӀабахана нах ма бойзу вайн. Вайл хьалха а бойла дӀабахана уьш. Вай Ӏашшехь ца хуьлу, вай кхеташ ду, вай динах, вай чӀогӀа нах ду бохушехь, шега хӀума хьакхаьччул тӀаьхьа, да, цара ден хӀума тӀедиллина ду, хӀара фарз Ӏаьржа ду аьллачул тӀаьхьа, кхаьччул тӀаьхьа, шо даьлла примерно, допустим, да, АллахӀ некъе ара а бойла, дӀакхелхина вежарий бойзу суна. Шайн дахарехь даиман почти наркоманаш хилла а болуш. Раз олий динах кхета а кхетий, наркотик шадерг Ӏадда а дуьтий, Аллахьан некъе ара а болу дӀакхелха. То же самое, допустим, цу милицехь балхахь хилла, цу балхара дӀа а бойла, дӀакхелхина вежарий буй аьлча, бан ма бу уьш. ТӀаккха цхьа наха и именно и даӀват дар бахьана долуш, и цаьрах цхьа нахах бахьана хилла хуьлуш ма ду иза. Цхьана сагана тӀе нисдой, цо и хьехар дой, хьажа хьенех дац, ахь лелош дерг лартӀахь дац. Или и гӀулч цхьа случай ярах дац. Второй полк кертарчарна дагадогӀур хир ду иза, примерно 2007-8 году. Цу кертахь болх беш, цу кертарчара шаьш вуьйцу иза. Просто хӀинца муха хуьлу, и зарплата хьаэцарий, сакъерарий бен кхин цуьнан дахар дан а дацара боху цара. Зарплата хьаоьцур боху цо, кхаа де а дина, и хьала а кхуссий, са а къоьрий, юха хьа а вогӀий, шайгара цхьацца копейкаш йохуш, и бисина баччой ролтанаш йохуш, и бутт дӀаболар боху цуьнан, я семья йоцуш, я денна а, я нанна а цхьанний пайдехь а воцуш, хӀорш а даже баша а ца беш, цхьа кӀант хилла-кх. ТӀаккха цу кертарчо хьадуьйцуш ду иза. ЦӀа тӀевеа шена баха дац. Бурятский хьехам бу баха цуьнан телефон чохь. Цо хӀинца телефонаш дагайогӀу шуна цхьа, хӀинца телефонаш яцара. Цхьа чисто цхьа файл чу яккхалуш, цхьа аудио я кхин цхьа хала ладогӀало, икпорти, Bluetooth чу передавать деш, цхьа дӀайскуш хилар цо хӀинца файлаш. Шен тӀе а веана, баха, хӀокхуьнга ладогӀа аьлла, бурятский ву боху цо латинаг. ТӀаккха ша дӀавала, ахь, типа, хӀун дийр ду бурятский ладоьгӀчий кара, ша ваша а ца вешара боху цунах. Ца вала хӀокхо бурятский ладоьгӀчий, хьаьнга ладоьгӀчий меттахӀор волу стаг ма вац, хьарам как бы аьлла хийтара шена боху. Иза дукха дац шуна, цо раз аьлла, цхьа эца баттахь, шина баттахьа бурятский хьехамашка ла а доьхна, вахана маршрутки тӀе хиъна, Петропавловке дӀайоьдуш йолу. Шен чоьтан стечкин а ваьллина, юха ПАП-1 дагайогӀу хир ю-кх шуна пост. Цхьа вообще самый цхьа боьха гӀазкхий, эца ПАП-1 яхьий, и хьуьлла эца минутке, эца круговой хьий дац, и цигахь йолу пост, эца шина постехьа цхьа цу гӀазкхишна юкъахь вообще боьха гӀазкхий бу аьлла, цхьа билгал болу гӀазкхий бара-кх уьш. Хийла доьгӀна, эца меттигашкахь нах тӀепаза байна. Цигахь сацийна чу вигна волу саг без вести пропавший дукха нах бу эца шина постехь. Юха эца маршрутки тӀехь дӀавоьдучу цу ПАП-1 кхаьчча уьш, кхаьчча, эца чохь, эца маршрутки чохь болу цхьа, ца вара, обычно зударий, иштта цхьа нах хуьлу эца маршрутки чохь. Цаьрга цхьа чӀогӀа хаза къамел деш, хуьйза иштта цхьа весёлый къамел эр ду иза, иштта къамел деш, да, юха эца ПАП-1 ша охьа а вастий, цу маршрутки тӀера массарах ахча дӀаделла цо. ДӀа а делла, юха маршрутка цхьа метров 100, 200, 300 дехьа а ялийтина, цу постехь и шен чоьтан стечкин хьала а яьккхина, суна цхьа а цо шиъ-кхоъ вен ларинчух тера ду и гӀазкхий. Юха цул тӀаьхьа цара герз диттина, короче, вийра и кӀант цигахь. Ойла еш дац, и хӀинца кхо бутт хьалха мила вара иза, а тахана мила ву иза. Иштта цхьана сагах бахьана хуьлий, цхьа аят, цхьа хьадис, цхьа хьехам дӀа а кхочуш, цуьнан дагах а кхетий, эцу хӀумано чӀагӀвеш ма ву. Хийла цхьа Делан мостагӀа хилларг дац, цхьа Делан лом хилла меттигаш буй вайн аьлча, бан ма бу. Цундела иштта цхьа дӀакхочур дацара те олу ю кхара ойла, цаьрца къамел дечарна. Джамбетов ма кхета вероятность чӀогӀа кӀезиг ю. ХӀунда аьлча цхьа кхета а кхеташ, цхьа инкарло еш стаг ву иза. Ну, хьагуш вайна и ву-кх иштта. Обычно и саннарг ца гина вайна дац, кхетта а. Со вели. Цхьаммо яздинера соьга, шен вистхила йиш яц аьлла, Ӏадлан Харачо лаьцна вистхила эр дара яхьа вежаршка боху. Цо Ӏеха а деш, иштта цӀеран муртадаш, уьш бусулба бу бохуш, меттах боьхуш бу баха нах, цунах лаьцна дистхир дара боху. Мила ву, хӀун ду ца хаьа суна. Кхузахь вай цхьа чукхоьссина цхьа и йоза ду, правилаш ю. Кху чохь болу, иштта чубехкина болу вежарий буй, цаьрга в личку и хеттарш, во-первых, дахкийта дезаш дац, во-вторых, и шена хьадаийтича, цо дӀадеша дезаш дац. Нагахь санна и хаттар дуй, специально бот обратной связи йина. И цу чу даийтича, и деша деза я деша ца дезахь а, тхуна тхайна хуур дуй, муьлханиг деша деза, муьлханиг деша ца деза. Цундела со первый раз чуваьлла цундела. Валлахь, ша и низам ду шуна. И низам хӀора эфир йолаелли, и низам ду аьлла, чу кхуьссуш аша, еш цу тӀехь долуш ду шуна иза. Абу Зайд, и истори нийса яц Абу Зайд юьйцург, шен да вийна гӀазкхи запомни, боху, запомнить йина цу кӀанта. Со дехьа ваьлла вара, аша соьга яздина хӀара цхьамма, хӀун истори яра-м ца суна. Муьлханиг ю те цо юьйцург, шен да вийна боху? ХӀинца тӀаьхьара хӀун дуьйцур, маскировка ойлар, мескер ойлар вара. Шен да вийна гӀазкхи запомнить вина цу кӀанта боху, мескер ойлар вара. И истори нийса яц боху, ца суна. Да вийна боху, ца дийцара ас, цунах ма ца кхета со. Папа ден йийцина поста истори ю моьтту суна цо юьйцург. Ну, соьга в любом случае хьайийцинарг иштта ю, цу кертахь болх бинчо, цу болх беш хиллачо йийцина ю соьга иза. Вот и ша цхьа полностью и нийса яц. Бакъдерг дича, да ас вообще хьахийна вац, я суна а цига да хьехавеш а хезна а дац. Шен хууш дерг цо мелла а подробно хьадийча. И цхьа важно хӀума делахь цига упустить динарг вай. Нисса ду-кх, иншаллах. Со ваша, и соьга язъеш верг оцу Абу Зайди ботта тӀехь язйина, хууш дерг. Цо язйина, хӀума язйина. Так. Так, я хочу Валлахь, хӀокхо соьга яздина, но и случай ца делца. Так. И хӀума ца яздина цо, кхидӀа цхьацца хӀумаш яздина, хӀокхо и хир ву кхара. Табук аьлларг вуй? Вац, Усман аьлла, хӀокху цхьацца СМС язъеш Ӏаш ву кхара. А, кхетта. ХӀокху цхьаммо яздина соьга, и шен гергара ву аьлла. ХӀокхо кхин совнах хӀума а ца боху, иштта Алла реза хуьлда шуна и дагаварна, и шен гергара вара боху цо. И кӀант. Кхо-м ца боху, цунах лаьцна хӀумма цхьа а кхин исправлять деш вацара. Так, вежарий, тӀаккха тахана дӀаерзае вай, уже 3 сахьат, ах сахьат ду вай кху чохь долу. Абу Адам, доӀа дой тӀаккха, завершающий, дӀайой вай, иншаллах. Мегар ду тӀаккха, дӀаерзо хӀинца. Алла Дала вай лелош дерг шен дуьхьа дойла. Алла нийса долуш дерг нийса долуш гайтина, цу тӀехь дазар лойла вайн. Алла харц долуш дерг харц долуш гайтина, цунах лардалар лойла вайн. Сийлахь волчу Алла Дала нийсонан тӀехь чӀагӀдойла вай, нийсонан тӀехь чекхдовла ийман, тавфикъ дойла вайн. Алла Дала ислам дин тӀехь нисбойла хӀора а галваьлларг, милла а валахь а, вай Ӏалашо, я бусалба стаг цхьанне а Ӏалашо хила езаш яц, нах дакъазбовла лаар, нах жоьжахате баха лаар, бусалба стаг Ӏалашо, пайхамарший Ӏалашо, иза и адам нисдала лаар, цхьаъ а, цхьаъ верг а динехь нисвала лаар, и Ӏалашо хилла, и Ӏалашо хила езаш бусалба стаг. ТӀаккха тахана шеко йоцуш хала хӀума ду иза. Чуьра стаг дӀавигина, мичахь ву ца хууш волу стагана, тӀепаза чуьра адам дӀадигина, къайладаьккхинчун, ша хьийзавинчун, кхечун, цхьа а шеко йоцуш хала хӀума ду-кх иза. Ла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла халонаш ю шен дин кхайкхадеш хенахь, Таиф олуш йолчу метте вахча цигахь а цара тӀе тӀулгаш детташ эккхавина. Массо а халонаш чекхваьлла-кх элча, Ӏалайхиссалату вассалам, метте а цунна Жабраил малик тӀедеана, цунга Алла Дала омра до хьуна и лам ахь омра дахьаш, и лам царна тӀетухуш аьлча, Аллахьига и ца дехна-кх цо, шаллакбар, церан тӀаьхьенах цхьаъ вала талло-кх Аллахьан Ӏибадат деш аьлла. Тамашийна хала хеташ дерг ву новкъа дерг. Ахь цхьа нахана, нах нисбан лууш, уьш кхета лууш, дика дерг царна довза лууш, ахь цхьа хӀума дийцича, иза хуьттаренна дуьйцуш ду аьлла хеташ, иза цхьана хӀуманна дуьйцуш ду аьлла хеташ, и тамашийна хӀума ду-кх вай дукха дерг. Иза ахь чуьрчаьрца, чуьра болчаьрца а хуьлу-кх цхьаволчун, да, нана, йиша-ваша, чуьра доьзалхочо, уьш динехь нисбан лууш, хьарам долчохь уьш ларбан лууш, цхьа хӀума дийцича и тӀе ца лоцуш, нехан наха дуьйцург иза хьаоьцу, шен чуьрчо дуьйцург а, тахана уггар хьалха шен чуьрчарна тӀера дуьйна вон болх лууш ма вац и стаг, шен доьзалхочунна, шен дай-нанна вон болх хила луур дац, дика хӀума доцург. ХӀетте а и нийсо, АллахӀа дог хьа ца диллича адамана иза тӀелоцуш яц, ахь мел чӀогӀа иза дийнахь, буса иза дийцарх а. АллахӀига деха деза-кх вай, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха деш хилла долу доӀа ду. Аьлла ду-кх: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». Ай дегнаш хуьйцуш верг, хьан сан дог хьан дин тӀехь сацадехьа аьлла. Тахана вай тӀех чӀогӀа хьакъ долуш, хьашт долуш доӀа ду иза вай дан. ХӀара фитне зама, нах, тилар чохь болу нах, тахана хьуна хьан улле хӀоьттина хилла волу бусулба ваша ву бохуш волу стаг кхана мостагӀашна улле хӀоьттина, церан могӀарехь карош оццул тамашийна хьолехь ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иман, тавфикъ лойла вайна ислам дин тӀехь латта, ислам дин тӀехь чекхдовла. ТӀаккха, иншаАллахӀ, дӀадерзор ду вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.